Bore da a chroeso ato ni ar fore llun yma ar S4C, ble mae Nia Roberts a'r tîm yn aros amdano ni yng nghalon bwrlwm y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Dyddiau stormus diweddar a'r llifogydd difrifol, mae'n braf deud bod pethau'n ymddangos yn well o ran y tywydd. Ond da chi cymwch ofal os da chi'n teithio heddiw yma i Lanelwedd. Bore da, chroeso cynnes iawn i chi i gyd ato ni yma ar S4C. Mae'n braf fod nôl yn Llanelwedd ar gyfer y digwyddiad sy'n cloi holl weithgaredda Sir Ceredigion wrth y lliw fel Sir Nawdd. A dyma'r digwyddiad sy'n deitha ni fod yn Nadolig yn agosau ynde. Ac ar ôl ryw ddeuddydd yn fan hyn, mi fydd ysbryd yr ŵyl wedi cydio yno ni i gyd. A dwi'n gwybod y bydd yn tîm ni yn barod i dynnu ambell i gracr. Wel, mae'r pinco a'r paratoi wedi dechrau'n gynnar iawn yma yn Llanelle'r Gwartheg, ac i ni'n edrych ymlaen at wledd o gystadlu. Ni'n dechrau bore yma gyda'r heffrod. A chymod beth, i ni'n mynd i weld Gwartheg gorau'r wlad. Bore cyntaf y ffair, ac ydy mae'n bleser pur cael bod yma. Dyma fy nghartref ysbrydoli ar gyfer y deuddydd yng nghanol y defed. Ac eleni, mae'r nifer uchaf erioed wedi cael ei cyfrestru i gystadlu. 550 par. Felly gyfeillion, fel chi'n gallu gweld, mae'r arddangoswyr yng nghanol prysurdeb y paratoi. Felly, steddwch yn ôl, ymlaciwch, a dewch i wylio peth o stoc gorau'r byd. Wel, yma yn ardal Hafod y Hendre fyddwn ni'n doi leni eto yn y cylch ceffylau a mor agos ac y gallwn ni fod i'r ceffylau ifenc fydd yn pasio y tu cefen i ni fan hyn ac i ni yn dechrau gweld yn dyn ni y bobl yn casglu a'i llyged craff yn dechrau dewis i fyfrynnau. Sôn am ffefryn. Helo, David. Helo, Helen, neis i weld ti. A ti, to? Dwi di addurno i ti. Ti'n gwella trwmser? Gwella. Mae heddiw yn ddiwrnod i'r ceffylau rhanfyd Cymreig, y ceffylau ar merlod lliw, y merlod mynydd Cymreig adran A a'r merlod Cymreig adran B. A bydden ni yn dilyn y cyfan. A braf, Helen, cael gweld bod ti wedi gwisgo'r un fath o llynedd. Ailgylchu. Wel, bore da iawn i chi. Mae yna rhai'n dweud bod Dolig yn dechrau pan ydych chi'n codi'r goeden, archebu twrci neu gwisgo jwmpa Nadolig. Ond i fi, mae ffair leni yn cychwyn yma yn y shed moch. A dwi'n edrych ymlaen i fod yma, dwi wedi cael sgarff binc i fatio'r moch a bob peth. A mae yna lwyth o gystadlu ar y ffordd. Dwi'n edrych ymlaen i weld o'i gyd. Hefyd, dwi'n mynd ar drywydd y cwn hela, sy'n mewn cartre newydd leni yn y shed ffwr a fflu. Dwi'n gobeithio fyna ddim ffwr yn fflio heddiw. Ond mae gen y ffair gymaint i gynnig, a dwi'n mynd i grwydro a trio gweld y cyfan cyn diwedd y dydd. Wel, ac hynny dy lle. A mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Bore da, good morning, welcome to the English language commentary position. I'll be here with our resident team of experts. And by the way, if you are experiencing any problems whatsoever, then please contact S4C's viewers hotline. They're there to help you. Ydyn, ma'n ffyddloniaid ni i gyd yn ei hola fel yn wir yr oedd y bugeiliad a'r angylion ynghylch y Gwartheg neithiwr yn morio canu carola.
o deiwch i'r ffair os fedrwch chi. Da ni yn deall wrth gwrs fod y tywydd wedi bod yn rhwystyr i'r air rhag cyrraedd, ond dewch i ni weld rwan beth ydy'r rhagolygon. Dewch i ni ddweud bore da wrth Branwen Gwyn. Bore da iawn i chi. Wel ie, storm Bert wedi creu cryn ddifrod dros y penwythnos fel da ni'n gwybod, a ma' 'na rei rhybuddion llifogydd yn parhau mewn grym ar hyn o bryd. Cadwch lygad ar wefan Cyfoeth Naturiol Cymru am y wybodaeth ddiweddara, oherwydd mae'r cyngor yn newid yn gyson, a mi fydd y wybodaeth ddiweddara ar gael yn y bwletin newyddion am hanner dydd. Y tywydd heddiw felly, wel, mi fydd 'na rei cawodydd gwasgaredig yn lledu ar draws y wlad o gyfeiriad y gorllewin wrth i'r diwrnod fynd yn ei flaen. Pethau chydig yn sychach ac yn brafiach yma yn y dwyrain, ambell daran hyd yn oed yn bosib draw yn y gorllewin. Tymheredd ar ei chan 1 gradd ar 10, diwrnod digon gwyntog i'r rhan fwyaf ohonon ni heddiw. Heno wedyn mi fydd y cawodydd na'n parhau i ledu ar draws y wlad yn cilio'r y cyfan erbyn i ddiwawrio gan adal awyr glir. Ac o dan yr awyr glir na, wel, noson ddigon rhewllyd i nifer ohonon ni 1 radd ar isa, y gwynt yn parhau i chwythu'n ysgafn yn hydroed yn ffres mewn rhai ardaloedd. Yna fori yn ddiwrnod ychydig yn fwy sefydlog yna heddiw, digonedd o awyr las, mi fydd hi'n cymylu ychydig erbyn y pnawn, y gwynt yn ysgafn, tymheredd ar ei uchan 10 gradd Celsius. Ac ar hyn o bryd, ym Llanelwedd, mae'n sych, digonedd o awyr las yma hefyd. Mae amaethwyr ar byd amaeth wedi bod yn y penawda yn ddyddiol yn dod. Sgwni be fydd yn creu'r penawda yn ystod y deudydd nesaf yma. Yn sicr mae'r Ffair Aeaf, mae'n llwyfan ardderchog ar gyfer trafodaetha. A mae o hefyd yn ffenast siop i'r byd amaeth yng Nghymru ac yn pwysleisio y gadwyn yna o'r hyn mae'r ffermwyr yn ei gynhyrchu a'r hyn da ni fel prynwyr yn ei brynu ac yn ei fwyta hefyd. Mae'r ddolen yna yn glir yn y Ffair Aeaf. Siwmai. A dyma hi, Meinir, yn barod am Ffair Aeaf arall. Ie, ni'n sôn am y gysylltiad, mae'r darlun yn glir yn y Ffair Aeaf, yn dydi, o'r giat i'r plat mewn ffordd. Ydy, yn llygrynol, chi'n gweld yr ŵyn fan hyn, yn dyma cystadlu, a wedyn os ewch chi nawr draw i'r Neuadd Gargas, chi'n gweld wedyn yr ŵyn hongian y fawr, eich chi'n blasu'r cynnyrch anhygoel yn y Neuadd Fwyd, yn dyma, mae'r cyfan yma. Ydy, o fwyd a diod Cymru, a fyddai'n mynd i'r Neuadd Fwyd yn nes ymlaen hefyd. O, joio re! Sut awyrgych sy'n y sied y defaid bore yma, sa ti'n deud? O, mae'n gyfnod anodd ar y diwydiant ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl fan hyn nawr yn y ffair, mae'n gyfle i ddathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau, fel chi wedi gweud yn barod. A fi'n credu mae'r hwyliau fan hyn nawr, pawb yn falch gweld ei gilydd, falch cael siarad, achos dyna gyd fydda i'n neud trwy dydd yw siarad o bore gwynta'r nos, ond chwm, gret, rwe. A be fydd y penawda fan hyn, tan ni'n sôn bod y byd amaeth yn y penawda yn ddyddiol, ond beth am y cylch arbennig yma? Wel, yn gyffredinol, mae'r bridiau cyfandirol fel y Texels a'r Beltecs a'r croesfridiau tebyg i hynny sydd yn ymal yn cyrraedd y brig, ond sgwni, falle Lenny, fyddwn ni'n torri tir newydd, gawn ni weld, yma. A beth am y prisiau, achos da ni'n mynd i chwarae gêm efo chi adra hefyd yn ystod y deudydd yma i bobl ddyfalu, achos fan hyn mae'n cychwyn y cystadlu yn fori, mi fyddwn ni'n sôn am bencampwyr a mi fyddwn ni'n sôn am auctiona hefyd yn byddwn ni. Ie, gweld pwy mor ddwfn yw pocedu'r prynwyr yn dweud. Mae'n i bod yn flwyddyn eitha dda o ran prisiau oen, prisiau stoc yn gyffredinol, felly gobeithio fydd yn dangos fan hyn hefyd. Rhoi anreg bach nadolig i'r ffermwyr sydd wedi bod wrthi yn prysur iawn yn gweithio'n galed. Yn hollol rwan ta. Dyma'r pôl piniwn cynta ar eich cyfer chi adra. Mae yna groeso i chi gymryd rhan yn y gêm yma. Am faith ych chi'n credu y bydd y pencampwr y defaid yn mynd yfori yn yr aucsiwn. Da ni'n sôn am rwla rhwng 3 a 600, ta fydd o'n nes at 6, rhwng 6 a 9, 9 a 12, ta dros 1200. 3, 6, 6 i 9, 9 i 12, dwi'n gyfwn, yn eitha hawdd yma. 3 times table yma, neu dros 1200. Lle ti'n meddwl? Di hwnna'n gwestiwn anhen? O, na'n gwestiwn caled. Ydy, mynd mewn i ar y par, wedi yna, efe? Ie. Sa'n ni'n siŵr beth yw'r par eto, i ni? Na. Wel, dyna fo, mae'n groeso i chi chwarae'r gêm efo ni. Da ni'n dechrau fo'r defaid mewn ni at y gwartheg a'r moch hefyd cyn y diwedd. Ond pob wylis i ar y gwaith, beth sy'n mynd y dyfryd i nesa rwan ta? Texel glas fan hyn at y pert, rhaid dion nhw gyda fflech o arian trwyddo nhw gyd. Hyfryd iawn yn dy las hefyd. A chi hefyd. Ni ar y ffordd draw i'r Neuadd Fwyd, wrth y modd yn y fan honno. Ac wrth gwrs cofiwch, mae'n sawl ffordd y medrwch chi gadw llygad ar y cyfan sy'n digwydd yma yn y Ffair Aeaf. Mae'r Ffair Aeaf ar gael drwy'r dydd ar lwyfanau amrywiol S4C. Rhwng 10 a 4 mi fedrwch chi wylio'r cystadlu a'r cyffro ar S4C, S4C Click, iPlayer, Facebook a YouTube. Y cyfan ar gael yn fyd-eang. And English language commentary and subtitles are available. Ac am 9 bob nos, gwyliwch holl i'ch apwyntiau'r dydd. Am fwy o wybodaeth, ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf. Steddwch yn ôl a mwynhewch yr arlwy i gyd ar S4C.
Wel, dyma ni felly nôl yn Llanelwedd ar gyfer Ffair Aeaf 2024 ac yn edrych ymlaen yn fawr iawn at gystadlu y gwartheg. Ac 'yn ni'n mynd i ddechrau'r bore yma gyda'r heffrod, a'r heffrod pedigree limousin. A dwi'n cael cwmni da ar gyfer y dosbarth cyntaf, sef Jessica Williams o Dywyn. Bore da I ti, Jess? Bore da. Am ddiwrnod. Mae'r haul yn cytwynu i ni'n edrych ymlaen at gystadlu Penigamp eleni eto, yn di ni? Ynda, mae'n braf yma heddiw. Mae'n braf. Ar ôl y glaw mawr. Wel, ie. Siwt wyt ti'n cadw? Ti'n cadw'n iawn? Ie, good diolch. Wy'n deall bod ti yn gymarol ddiweddar, di dechrau busnes gwerthu cig, bocsys cig ag ati, do? Do, da ni wedi bod yn gwerthu bocsys cig o'r gwartheg duon, da ni'n cadw atra. Faint o wartheg sydd â chi ar hyn o bryd, Jess? Gormod, da ni efo tua 100 ar y funud. Fase wir. Yn croesi hefyd? Na, da ni ddim yn croesi, da ni'n gadw nhw'n byr ac yn pedigree bob un. A Sonia am y fiches, enw'r fiches, achos fydd pobl yn gwylio ac yn gyfarwydd iawn â enw'r fiches? Wel, mae yna ddwy fiches. Mae yna fiches i gerddi bliog, wedyn mae yna fiches Rhydeg Arnedd hefyd, a mae gen i fiches sydd efo'n fam wan oedd yn had i gychwyn, sef gerddi. O, ware teg. Ac yn wynebau cyfarwydd yn cystadlu'n y sioe'r haf ac yn y Ffair Aeaf hefyd dros y blynyddoedd? Da ni wedi gwneud ambell un, ddim gymaint mwy yr ffair yr ha, ond da ni wedi gwneud ambell un yn fama hefyd. Ond ddim yn cystadlu eleni? Na, ddim yn cystadlu eleni. Mae'n anodd cael amser yn ei bopeth, Jess, yn dwi? Da ni'n cael bod yn spectators eleni. Yn union. Sydd yn braf yn ei hunan hefyd, yn dwi? Ynddi. Ac y dosbarth cyntaf, fel y wedes i, Jess, yw'r heffrod pedigree limousin. Dewch i ni sôn am y beirniad wrth gwrs i ni'n gweld efo hyn nawr, sef Dai Thomas, dôl coed Llanwnen, wedi dod i'r brig yn y Ffair Aeaf nôl yn 2015 wrth gwrs, a yn gefnogwr selog o'r Ffair Aeaf dros y blynyddoedd, Jess, yn dwi Ynddi. A fe sy'n cael y fraint o feirniadu'r heffrod yn y Ffair Aeaf eleni, ac ges i sgwrs ydy'n dyfen gynharach. Mae'n edrych yn smart iawn yn dwi. O, mae'n smart yn ei siwt. Di wir. A mae yna 4 heffer o'n blaenau ni. Beth am yr heffrod yma, Jess? Be wneud i ohonyn nhw? Beth yw dy farn di amdani nhw? Mae rhain gyd yn safon rili uchel. Dwi'n meddwl bod nhw'n rili agos at ei gilydd. Mae'n mynd i cael job beirniadu'r rhain. A mae'r niferoedd yn y Ffair Aeaf eleni, maen nhw'n barchus iawn a gweud y gwir o gofio'r helyntion sydd yn y diwydiant efo'r trefferthion diciau, y tafod glas wrth gwrs hefyd. Mae yna lot o bethau'n gallu amharu ar y niferoedd, ond maen nhw'n gryf ac yn dda iawn, yndyn nhw? Yndyn. A mae Dai nawr yn mynd nôl ymlaen. Mae wedi edrych ar heffer Ifan Phillips, sy'n ni'n gweld fan hyn nawr yn y canol, ond yn heffer neis. Ifan yn gefnogol iawn o'r ffair, yn dwi, Jess? Ynddi, mae hon yn heffer siapus fyd ydy. Mae rhain yn heffrod drwm fyd yn y dosbarth. Nhw gyd yn 600, a mae'n un 753 kg. Bwyso'n dda, dyn nhw. Mae nhw yn bwyso'n dda. A mi eith lot o'r rhain sy'n ni'n meddwl rhan fwy ohonyn nhw'n ymlaen i gael eu cadw fel gwartheg am o'n i'n gyda'n tyfod gwartheg magu. Gwna'n, mae yna potential iddyn nhw'n mynd fel pedigree freidio, swn i feddwl efo'r heffrod yma. O, maen nhw'n wartheg o'r safon uchas sy'n dwywaith amdani. Mae yna wartheg o wlad yr haf yma, teulu Perkins yma, Lyn Colcraft o ddyfnaint yma, Ifan Phillips o Sir Gyfyrddin, a wedyn y teulu Rowlands wedyn ni'n gweld ar y pen pellach o. O Epynt Taylor, mae hon yn heffer fawr. Hon yw'r un drwma fel wedi'ch di'n 750 kilo. Ynddi. Dycha'r part ôl na, wel. A to, fi'n gweld Dai wrth i waith nawr. Mae gymaint o brofiad ac wedi bod yn cystadlu gymaint ac yn magu ac yn cynhyrchu stoc i ddod i'r ffeiriau geia ac ati yn lleol ac yn Llanelwedd. Gei dim lot o bobl mwy addas ar gyfer y job na Dai gei di? Na, mae'n brofiadol iawn. Mae'n rhoi dwylo drostyn nhw'n drylwyr. Mae'n dod nôl at heffer Ifan. Ifan yn dod o ardal Castell Newydd Emlyn, a mae'n nôl gyda Lyn. Teulu Colcraft. Up Tonley Euphoria. Ond heffer fach neis, yn dwi? Ynddi. 683 kilo. Ond Dai jyst yn neud yn siŵr i fod e'n
wneud y penderfyniad cywir. Felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eitha hi yn nosbarth cynta y gwartheg yn y Ffair Aeaf eleni. Dowch nôl ato ni yn y man. I ni wedi aros ddigon hir, ond mae'r cystadlu ar ddechrau. I ni'n croesawu y dosbarth cynta, y Ffair Aeaf 2024 mewn i'r cylch cyfele, yr rhanfryd Cymreig. A mae yna rhywbeth, David, yn dros pan i ti'n gweld y bobl yn dechrau casglu o gwmpas y cylch a gweld y cyffyle, y stoc ifanc yn dod mewn, mae'r egni newid. Yndi, mae yna rhyw bwrlwm yma'n syth yn does. Ydy bod yma'n aros a rhyw hanner awr bore mae'r cystadleuwyr cyrraedd oherwydd y tywydd. Yeah. Ond unwaith mae'r cyffele'n dod i'r cylch ymgasglu, mae popeth yn newid. Felly mae Sarah Williams yn beirniadu y dosbarth cynta yma yn y Ffair Aeaf. I ni'n gweld hi yn y canol fyny o ochrau Caernarfon a brydfa parciau. Ie, wrth gwrs, parciau. Mae hi a'i mam hi wedi bod wrthi magu ceffylau ers 2000 erbyn hyn, 2004 yn gyda'n wrth clo cynta, ond mae Sarah wedi cael dipyn o lwyddiant yn y cyfnod yna. Yn wedig fan hyn yn y Ffair Aeaf. Wedi bod yn llwyddiannus, wedi bod yn pencampwr yn yr adran yma gyda parciau Mab William. A hefyd pencampwr yn adran y Cofiau Cymraeg cwpl o flynyddoedd yn ôl gyda parciau Hannah Mai ac
dwi'n siŵr bod ni'n edrych ymlaen i weld be fydd Sara yn neud o'r cystadleuwyr yma yn adran y Rhanfryd Cymreig. I atgoffa pawb sy'n gwylio nawr o ran beth sydd yn bwysig pan ni'n edrych ar y Rhanfryd Cymreig, isafswm o 12.5% o wad Cymreig. Ie, dyna'r lle afswm o waed Cymreig maen nhw'n gorau cael ynddyn nhw. Ac mae o'n adran poblogydd iawn, mae'n rhaid ddeud, ac oherwydd bod yna gymaint o amrywiaeth o waed yn rhain yn dylanwadu, ydych chi'n cael amrywiaeth o teipio gwahanol o geffylau, ond mae yna pwrpas i bob un ohonyn nhw. Dyn ni'n gweld y dosbarth yma i'r rhai na fydd yn aeddfedu dros uchder o 148 centimetr, a fydd rhain yn ceffylau falle fydd yn addas ar gyfer plant, a oedolion fach, neu ysgafn, a wedyn fyddwn ni'n gweld yn hwyrach mlaen y rhai mwyaf, fydd mwy o dylanwad y cobyn Cymreig yn rhain i falle, ac yn addas ar gyfer oedolion. Mae yna anwyldeb yn perthyn i'r stoc ifanc yn dysau, a y 12.5% o'r gwad Cymreig, wyt ti wedyn ni'n gallu teilwra beth wyt ti angen a beth wyt ti'n licio ac yn dymuno gael? Yn bendant, a dyna ydy, dwi'n meddwl, atyniad i'r Rhanfryd. Dych chi'n gweld, dyn ni'n gweld ceffylau lliw, mae yna dylanwad o gwaed gwahanol yn fan hyn. Mae lot yn defnyddio yr adran ar yn adran ba i groesi i gael ceffylau plant. Fatha'r show hunter ponies a'r children's riding ponies, ac mae'r rhain yn croesi'n dda iawn. A mae'r elfen Cymreig yn rhoi coletrwydd iddyn nhw, a rhyw tymer dda hefyd. Ac mae'n rhoi dosbarth amrywiol iawn iddyn ni sy'n gwylio hefyd. Yndi, dyn ni'n gweld fan hyn yr amrywiaeth yn y rhai sydd o'n blaen ni, ac mae'n braf cael gweld gymaint o amrywiaeth. A bob un o'r rhain wedi cael ei troi allan yn hynod dda hefyd, mae'n rhaid ddeud. Oedd na 24 wedi cofrestru, 11 wedi dod yma, o dan lygad craff, Miss Sarah Williams o Frydfa Parciau, sydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma. O Del Brown, y steward, yn rhoi help llaw. Mae croesi Del, cofio? Hwna? Na. O, gwydd mwydydd. Na, mae Del yn gymeriad a hanner. Di. O, mae angen bod fyd yn dysau? Oes, a mae rhaid chi cofio, babis yw rhain, so clywed sydd wedi cael ei eleni, ac mae hyn, mae'r sioe yma, mae lot o bobl yn trin y sioe'r cywiod fel rhan o'i addysg nhw ar gyfer blwyddyn nesaf neu'r dyfodol. Profiad o gael ei tywys, bod ar y lori neu'r trailer i fynd i sioe, a sefyll ar y trailer yn llonydd, dod allan, cael ei arddangos a nôl a teithio adre. A mae hynny yn paratoi nhw ar gyfer y dyfodol. Mae'n sicr yn ffenest siop ar y ferchog, ac yn ddechrau gwych i'r adran geffylau fan hyn yn y Ffair Aeaf. Croeso cynnes iawn at gylch y defed ac yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer Ffair Aeaf Cymru 2024. Mae adran y Brydau Cyfandirol Pur. Ac yma wrth fy ochr i, mae da fi gwmni 2 ffarmwr ifanc, talentog a brwdfrydig iawn. Aron Hughes, Godre Garreg, croeso ato ni. Helo, Meinir. A wedyn Elin Orels o croeso ato ni, ti o Bowys wrth gwrs, yn gwybod? Nawr te, fel ffarmwr ifanc ti wedi ennill llu o wobre yn barod, okay? A aelod iau y flwyddyn ar draws Cymru, a wedyn mynd mlaen a ennill dosgwr y flwyddyn gyda Lantrag ati. A nawr, ti'n gweithio i Fanc Amaethyddol Oxbury. Sut gyflwr sydd ar y diwydiant yn gyffredinol? Wel, dwi'n meddwl mae'n amser rili galed y diwydiant ar hyn o bryd. Mae lot o pethau ar y cyflwng a beth sy'n digwydd efo sort of tax y pethau sy'n mynd i effeithio ni fel banc. Ond dwi'n meddwl gyfan gwbl, mae yna lot o heriau y diwydiant. Os ydych chi'n gallu cymryd nhw a gweithio'n galed, a mae yna opportunities ar gael, ydych chi'n gallu cymryd nhw a just trio'ch gorau. Os ydych chi'n trio, mae'n mynd i gweithio. Well, mae yna ddim, ond ydych chi'n gallu trio, dwi'n meddwl. A dyna beth ni'n gweld fel banc. Mae yna rhai busnesau sy'n symud mlaen ac yn trio expandio, ac yn gwneud pethau lot gwell. A heina sy'n mynd i allu cael diwydiant fel future yn y diwydiant. A fel ffarmwr ifanc sydd wedi ennill lliw o breg greu beirniadu stoc dros y blynyddoedd, Aron,
Ni yn nosbarth Texel Iseldiroedd. Sut safon y stoc sydd mewn gyffredinol? Mae stoc arbennig o dda yma Meinir. Mae wastod stoc dda fan hyn y Winter Ffair. A mae neis i gweld bod y sioe yn dal mewn mlaen. Achos ni'n clywed lawr y South West, mae'r sioedd fyna cael ei gohirio ymlaen ni. Ond fel fi gweud Meinir, mae stoc briliant yma. A mae neis i gweld bod y boes yn ei troi stoc dda mas leni eto. Ni yn nosbarth Texel o'r Iseldiroedd. A dyma yr math o ddosbarth a'r adran sydd yn aml iawn yn cyrraedd y brig yn ein pencampwraethau ni, yn dweud? Ie, ti reit. Rhain yw'r brydd modern sy'n gael. Maen nhw'n da a confirmation y cig trwyddo o'r ysgwydd nôl i'r jiget. Felly rhain yw'r brydd sy'n dod yn mwy poblogaidd nawr o fe. A mae rai ni sefydlu'n gynnar iawn yn y Ffair Aeaf. Chywod, yn y sioe frenhinol, chi'n chwilio am rhinweddau'r bryd, a mae hwnna'n bwysig iawn a elfennau bridio, a gallu'r ddafad neu'r hwrdd i fagu. Ond fan hyn, Elen, cig sy'n bwysig, yn wir ystyr y gair, cynnyrchu cig ar gyfer y plat. Ie, yn wir. A ydych chi'n edrych fan hyn o flaen ni, dyma'r un sydd efo pwysau wyau pan mae'n dod i'r cwpl. Ie, y par tro yma, 99.5 kilo oedd o. Hywel Williams, Taldrym, Llanddeisan, Sir Gar. Ie, a gallwch chi weld, mae yna lot o hyd iddyn nhw, maen nhw'n eitha llydan. A ie, i fod yn onest, pan mae'r butcher yn lladd nhw, maen nhw angen lot o cig, a maen nhw angen digon i'r plat ar gyfer y teulu, so ie, mae'n hein yn edrych yn rili dda. Sy'n not i'w lan o'r un oes e? Na, goth, a i edrych o fan hyn, Meinir, maen nhw wel yn par go dda. Thoed i handlo nhw, ond maen nhw wel yn sgwad dros y shoulder, nôl i'r loen, a chi'n gweld wrth i camera ddwm am mewn i'r jigeth, chi'n gweld maen nhw eisiau sgwar. A mae top llydan dod o hefyd, a mae dipyn o gig pwysig iawn ar y top yn dos e? Odi, wel ar y lwyn yw'r cuts mwyaf bryd chi'n cael mewn carcas, so fi'n credu mae clas anodd iawn dy'r beirniad. Clas anodd iawn, ie. A dyna ni de, tamed i aros pryd i ni fan hyn yn nosbarth Texel Iseldiroedd, ac fydden ni nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd yn derbyn cerdyn coch cyntaf y ffair. Wel, croeso nôl ato ni i gylch y gwartheg ar gyfer y dosbarth cyntaf heddi, yr heffrod pedigree limousine yma, Jessica Williams o Dywyn gyda fi o hyd, a Jess, mae Dai Thomas wedi tynnu nhw mlaen i'w trefn terfynol am hwnni nhw. Do, mae wedi, mae o jyst yn mynd nôl dros dyn nhw, di ond i gwastraffu dim amser, mae di pigo nhw'n gyflym. A mae wedi rhoi effer Ifan Phillips yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Beth ti'n meddwl o hon te, Jess? Mae'n siarp, mae'n dlos fyd. Mae'n sgwar, mae'n sefyll yn sgwar, a mae'n... Gweld llun da ohoni fyna nawr yn dyn ni wrth i'r camera ddod nôl. Mae yna hyd da iddi fyd yn dos. Oes. A drychwch y siap na tu ôl llawn cig. Mae'r heffer drwman y dosbarth drws nesaf. Mae hwnna'n glamp o heffer rhaid i dywi. Mae'n amfer. Gan teulu Rowlands. Dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn ola. Mae e jyst eisiau gwneud yn siŵr i fod e wedi gwneud penderfyniad cywir. Ac ydy wir, dwi'n meddwl i fod e'n hapus. Ydy. Bawd i fyny. O, hwnna wastad arwydd da, Jess, yn dweud. Wel, dyna ni felly, yn y dosbarth cyntaf bore yma'n adran y gwartheg. Yn dosbarth yr heffrod pedigree limousine. A mae'r garden goch yn mynd i Ifan Phillips o Gyfyrddin, o Sir Gyfyrddin, ac o ardal Castell Newydd Emlyn. Llongyfarchiadau Ifan, effer arbennig iawn. Diolch, Jess. Diolch. Wel, Ifan, llongyfarchiadau ti roi? Dechrau da i'r Ffair Aeaf? Ie, dechrau da. Oedd pili pala yn y bola tyma bach cyn mewn i'r clas yma, achos mae gwahanol tapes yma, maen nhw gyd a rhenweddau da yn unigol, so ni ddim yn siŵr iawn beth fydd yn digwydd, ond mi falch bod fi ar pen iawn y dosbarth. Beth yw hanes yr effer yma? Hon wedi magu'n lleol i ni yn Trelech, dy Thomas Price. Mae da ni nawr ys mis Chefror, a mae wedi cael cryn dipyn o lwyddiant dros yr haf, a just ni'n lwcus mae wedi taro 12 ar amser iawn, a wel, mae'n edrych yn llond i choteddi, a dwi'n blesau, a gwaith caled wedi talu fi'n gyrru. Mae'n edrych yn arbennig, o wara tig, mor gefnogol i'r Ffair Aeaf wara tig dros y blynyddoedd, a'r gwaith caled wedi talu ffordd. Llongyfarchiadau, Ifan. Diolch yn fawr, thank you.
Wel, mae'r gystadlu wedi cychwyn yn gynnar yma yn y Cylch Moch. Dwi'n teimlo'n gyfforddus iawn yma, chos mae gennau gwmni arbennig iawn. Ydych chi'n iawn bore yma, Tristan Davies a Non Owen. Yn iawn, diolch. Wedi codi chi'n brecwast heddiw. Do, am change. Ac yn gyffroes am y gystadlu. Nw wedi cychwyn yn fore ar gystadleuaeth dan sylw'r funud ydy'r mochyn unigol y porcers di hain, ynddo? Ie. A mae yna gystadleuaeth go gri mas, swn i'n deud. Oes, mae safon uchel iawn i weld yn yr dosbarth ma, de. Oes. A bydd y beirniad yn edrych amdan, de? Dych chi yn brofiadol iawn yn y maes. Dych chi'n gwybod mwy na fi o lawer am y moch ma? Ie, wel, i ni dal yn... ers tar mlynedd, ni'n cadw moch, so i ni dal i ddysgu, ond ie, gofyn bod ysgwydd da yn dilyn nôl ar lwyn llawn, nôl i coesau ôl cyson, really, ôl dros y gefen. Ie. Ac ers faint ydych chi, non, ydych chi wedi bod yn eitha newydd i'r busnes moch ma, ers faint ydych chi wedi bod, ydych chi wedi dechrau sefydlu busnes eich hunan hefyd, do? Do, so mae gen i gig gwmni cig, lle da ni'n cyfanwy i'r cwsmer yn syth o'r ffarm, a da ni wedi dechrau cadw moch yn hyn yn esta 3 mlynedd, ond lenni da ni'n dechrau dod i ddangos moch yma yn y Ffair Aeaf. A ydych chi'n gystadlu nes ymlaen? Yndan. O, na fo, so ydych chi'n edrych beth yw'r safon yn gynnar o'n unwan. A beth o ran y porcas ma, be fysach chi'n disgwyl wneud efo'r porcas ma wedyn te? Fel rhywun yn rhoi o ran y cigi rwan, be fysa hain yn siwtio ar ei cyfer? So fysa rhain yn siwtio nawr, fysa chi chops, joints, teip na beth. Fysa chi mochyn bach yn fwy o seis, bach fwy o bwysi ar ran bacwn a gamons. Rhai fysa chi'n neud y joints fyddwch chi'n weld yn y siop. Sa safon y cig yma neis iawn yma ar gyfer y joints a'r chops. Fysa fo yn neis ar gyfer? Fysa. A moch eithas gam 55 kilo i 70 kilogram di hain, tende? Ie. So rhain sy'n fel porkers, wedyn clas nesaf fydd cutters, so rhain wedyn sy'n fel arfer yn mynd i cynhyrchu falle fwy o bacon, a wedyn mae'r baconers ar y diwedd sydd, dim ond i bacwn da. Ie. Esbonio chi rhywun fel fi sydd ddim cweit yn siŵr wan. Efo'r pwysau yma, pryd maen nhw'n cael eu pwyso cyn y gystadleuaeth? Fel o'n i'n cyrraedd ma ddoe, cael ei dadlwytho allan o'r trailer a straight mlaen i'r sgil. So, chi gael gwybod yn go gloi beth yw'r pwysi a pwy glas chi ynddo wedyn. Ie. Non, ydy o'n bwysau weithiau, no pun intended, oes o'n bwysau na chi i bod o'n hitio'r bwysau iawn, achos os yw'r kilo drosodd, fysa o'n mynd i'r cytr seddiw wedyn. Oes, mae eisiau bod yn ofalus efo'r pwysau, a mae'n anodd cael nhw'n union, so dyna pan bod yna chydig bach o ehangder yn y cystadleuaeth, ond y sialens sydd i gael nhw yn rhywle yn y canol, dwi'n meddwl. O fatha bocsio, allwch chi unwaith yn pwysau fewn, gwch o bita na licwch chi wedyn. Stwffio na fyny wedyn. A Robert Evans, os i'r gar yn beirniadu, yn brofiadol iawn, a chi'n gwybod yn iawn beth mae eisiau, dwi'n siŵr, dwi'n Ynddo, edrych am mochyn tew da i'r siop, just rhywbeth sy'n mynd i wneud y job iddo fe, really. Ie, mae wedi bod yn beirniadu o blaen yn y ffair yn 2017, felly mae wedi hen arfer. Fydd na ddim am tîm pwysau o gwbl. Mae yna sawl beirniad answyddogol, ma'n does? Oes, mae tipyn o growd ma sy'n neis gweld edrych ar y claster, sydd bach o hwb i'r adran y moch hefyd, really. Ie. A sut mae'r diwydiant moch? Ydy moch niferoedd fyny yn gyffredinol yng Nghymru, neu? Fi'n credu fy nhw lawr dipyn, i fy onest. Fel fi'n deall. Costiau cadw moch sy'n effeithio methu talu, really. Mae'n job neud i dalu. Wel, mae'r beirniad yn dal i grwydro o un corlan i'r llall. Rown ni fynd yn y ddwy, ddwn ni nôl i weld y penderfyniad wedyn. Diolch yn fawr chi'ch dau am y tro. Diolch. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed nawr te Aaron Hughes a Elen Orels. Dwi'n credu bod y beirniad nawr wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn. Ifer drefn terfynol, pwy a wyr? Ie, chi'n reit Meinir, mae'n dipyn o job, fi'n credu bydd lot o handlo mewn mlaen to, ond fel chi gweud, maen nhw wedi dod i nhw'n y line-up, fi'n credu falle fi swapo am beth chi'n bwyty, ond os fel mae'r beirniad i dywys trwy dechrau off, a good chance falle to fel un bydd, ond falle yw hwnna Meinir. Fi'n gweld mai teulu'r hall sydd ar y brig ar hyn o bryd o Gar Lywelydd, a maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth, ond 2 gwaith yn olynol. Felly, tipyn o record gyda nhw, Elen? Ie, definitely, a gobeithio bod nhw'n gallu cadw o heddiw te. Nid mae'r halls efo spotting D ar yr un wyn, ond carcws dwi'n matro yna di, so gobeithio bod nhw'n pob look yn nhw. Petai hwnna'n o'n fenyw, dwi'n siŵr oedd sawl plentyn yn dymuno cael hwnna, mae'n rhaid. A wedyn mae da ni, teulu o Gymru wedyn yn yr ail safle, Dyfan Evans o Ddimbych, fferm Pentre Fawr, a mae yna
gystadleuaeth dwi'n meddwl rhwng Lloegr a Chymru yw i, ynddo fe? Ie, mae'n amlwg, mae'n mynd i fod fel la. Fi'n credu fydd yn wahanol result i'r rygbi matchydd felly. Ond felly mi chance dyn ni fan hyn felly, pwy o wyr? O'n i'n edrych fel beth ar beth roi sel i fendrith ar drefn. Fi'n credu, Ydy? Ie, teulu'r hon o Gair Lywelydd yn ennill am y pedwerydd tro fel yno. Mae'n dda fe maen nhw'n chi wneud e. Maen nhw'n terrific stoc fe, maen nhw'n chi troi nhw mas fel un blwyddyn ar ôl blwyddyn. A fel chi gweud wedi, mae dyfan dych chi'n ail wedyn ni, mae un dyn o Gymru a mae un fair play fe, mae'n un dda yn y sioe hefyd, nag yw e? Oedd e'n beirniadu'n Ynys Môn, a mae'n ôl yn cystadlu fan hyn. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Nawr te, mynd draw i weld Johnny Aiken sy'n ddangos dros teulu'r hôl a'r ferch. Congratulations to you. Well done. Amazing. How do you feel? Yeah, good. First red card of the day. Yeah, it's good. Yeah. And this little one with a black spot, I think, is it a male or a female? It's a male, but it's still special. And it's got a red card. Yeah. Fourth time you've won this competition now. That's amazing, isn't it? Well, it is, but the competition's getting stiffer every year, so we'll just have to wait and see what happens now. Wel, pob lwc i chi. Diolch yn fawr. Thank you.
Mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar dosbarth y Swclod gyda'r rhanfryd Cymreig. Rheini fydd ddim yn tyfu dros 148 centimetr. Pob un ohonyn nhw wedi cael ei beirniadu yn unigol, a David Tithe wedi cael dyblesio gan y safon ar ddosbarth cynta y Ffair Aeaf eleni. Dwi'n meddwl bod y tri cynta ar hyn o bryd fel mae nhw yn rhai o safon uchel iawn, ac fysa unrhyw un o'n nhw'n deilwng o ennill y dosbarth yma. Yn gyntaf dyma'r un gyda Matthew Everett ac Adrian Chapman, Soltre Celtic Isle. Just tu ôl iddo fo yn yr ail safle mae Wyn Morris yn y trwsus glas gyda Winks Gift of Gold, ac mae Tamplin wedyn yn dangos ar ran Arwyn Morgan y cigydd o Llanfair y Miallt gyda Rhodri Sunshine. Wel, i ni wedi gweld mae'r hosglymau mas ac yn barod i gael ei rhoi. Mae'n y gyfle falle ni weld os fydd Matthew Everett ac Adrian Chapman yn dal i gafel ar y safle cynta. Ti'n credu, mae hon di mynd â dylygad i'n syth yn do? Y teip sy'n ni'n meddwl yn debyg iawn i beth ni wedi gweld Sara'n ddangos ei hunain yn y gorffennol. Tylynau Mab William wrth gwrs yn bencampwr yma rhyw sbel bach nôl, ac dwi'n meddwl bod hwn yn teip sydd yn debyg iawn. Mae'r ail wedyn Wyn Morris, Winks Gift of Gold wrth y march nodi Golden Whisper ac allan o Doilan Gift of Chance. Ac yn drydydd fyny wedyn ni, Rhodri Sunshine. Mark Tamplin. A Mark, wrth gwrs, mae'r un ola gath ei magu, fel dwi'n deall, gen dad Mark, sydd erbyn hyn wedi'n gadael ni. A so mae'n arbennig iawn i Mark, dwi'n meddwl. Ei werthu yn lle Llandyfri, fel dwi'n deall, yn Llandyfri, ac wedi i gael ei brynu gen Arwyn Morgan, y cigydd o Llanelwedd. Lle mae'r sgwrs bwysig, a dyna ni. Dyma wobr cynta y Ffair Aeaf yma yn y cylch cyfyle, llon gyfechedau gwresog i Soltre Celtic Isle, yn eiddo i Matthew Everett ac Adrian Chapman. Well, Adrian, a great start to the Winter Ffair for you. A fabulous start, bless him. And of course, the father has won quite a bit here in the past, hasn't he? Am I right in saying he's been champion here? He was champion at the Royal Welsh 18 and 19, and he had a brother, champion sport horse in 22 here, so at the Winter Ffair, this half-brother to him. So. It must have been perhaps a fair journey down for you, I think, from Yorkshire, was it, to the fair? 5 hours. 5 hours. The weather conditions weren't the best, probably. No, not in that wind. Have you got any more here now over the next few days? I have a yearling filly in the small part breds, and that's it, because the other ones for the sport horse I've left at home. Oh, no worries. Well, all the best and congratulations. Thank you very much, David. Yeah. A dyma ni, cyfle i ni gael gweld gwobr gynta yma yn y cylch ceffyle yn 2024. Yn ennill adran y Swclod rhanfryd Cymreig, llon gyfechedau gwresog i Soltre Celtic Isle, yn eiddo i Matthew Everett ac yn cael ei ddangos gan Adrian Chapman. 2001. Wel, dyma'r ail ddosbarth yn adran y gwartheg yn y Ffair Aeaf eleni, a mae yna wledd o'n blaenau ni wrth i ni edrych ar yr heffrod di Cymreig, y Welsh Blacks, ac mae'n werth gweld y 5 peffer sydd o'n blaenau ni, a dwi'n cael cwmni Jess o Dywyn o hyd, Jess Williams, wrth i ni weld y beirniad, Dai Thomas fan hyn wrth i waith, a Jess, i chi wrth gwrs yn cadw gwartheg dion Cymreig adre, di chi? Fel sonio ni? Yn cadw tipyn ohonyn nhw? Yndan ar y funud, yndan. Ac hefyd yn gwerthu'r cig. Mae'n alw mawr am y cig, dwi'n siŵr, yn lleol ac ymhell erbyn hyn. Oes, mae bobl eisiau supportio cig lleol, a maen nhw yn falch iawn o cael yr cig cynhenid, fel bridiau cynhenid Cymraeg. Mae'r bridiau cynhenid sy'n dwywaith, maen nhw yn byta'n well, yn i'n mansodd y cig, mae yna jyst rhywbeth amdano fe yn does, tybod, ysgu di henffordd neu wartheg di, mae'r cig chydig bach mwy tyner yn dweud sy'n dwywaith. Dyn nhw'n cael ei bwysio, dyn nhw'n angen llawer o ffid chwaith, so dyn ni'n cadw costa'n isel, a maen nhw'n pori mewn llefydd wrach
gwartheg eraill ddim yn gallu pori. Maen nhw'n allan gyda ni mewn fyny ar yr ochrau. A ti'n mae'n braf i weld eleni fel wylon ni yn y sioe haf. Mae'n braf i weld cynifer yn cystadlu. Mae'r gwartheg dion ma, ma nhw'n tyfu ac yn tyfu mewn poblogrwydd. Mae fel se nhw pobl wedi sylweddoli o'r diwedd gwerth ein bryd cynhenid dim yng Nghymru. Yndyn, dwi'n meddwl bod bobl wedi sylweddoli bod na llai o gosta hefo nhw a bod nhw'n gwneud buchod magu da i groesi ac i gadw'n byr hefyd. Mae'n dda weld dosbarth cryf am wan efo heffrod yn y Ffair Aeaf. Oes wir, ni'n gweld Dai Thomas yn ei nawr wrth yr heffer yma. Radnor Hills, dwi'n meddwl ni. Radnor Hills, ie. Maen nhw hefyd yn botelu dŵr ar y ffarm. Ond dim ar ddŵr mae hon wedi pesgu'n unig, wedi ni. Na. Mae hon wedi cael mwy na dŵr. Ond yn heffer neis, heffer dlws beneidio hon. Ydy, mae hon rili dlws. Mae'r cig o'n mynd drwy ddiwan. Mae'n job ddeud o'r llygad fyd mae rai chi roi'ch dwylo arnyn nhw a checio bod y cig yn y lle iawn. A dyna mae o'n neud wan mae'n mynd drwyddyn nhw. Mae hon yn rhyw 560 kilo. Mae'r trwma yn y dosbarth bron iawn yn 600. Mae'n dlws o fanna, mae'n top line dda gyda. Oes. Gyn ni'n gweld mae efo'r drydydd heffer fan hyn. Mae hon o Sir Gard o hon, dwi'n meddwl Ben Reynolds. Ben Reynolds, ie. Un o'r brydwyr ifanc. Mae yna grew o'r ifanc wan a mae'r nhw'n dda iawn am troi nhw allan ac yn ddangos. Hwna'n bwysig yn dwi ar gyfer y dyfodol. Mae Ben di bod yn neud y sioia haf hefyd. Mae hon yn heffer neis i ni'n gweld fyna. Mae'n llawn cig yn dwi o'r cefn yr holl ffordd mlaen i'r ysgwydd. Mae'n cario lawr drwyddi dydy. Ond dwi'n hoff iawn o'r heffer nesaf nawr i ni'n mynd i weld ni'n gweld Deio yn dangos o'n heffer Arfon yn dyfe? Arfon pentre, ie. A Deio mab Arfon sydd wrth y lliw fan hyn nawr ac Mynach Gwyneth. Mae hon yn heffer dda yn dywi? Maen nhw dda iawn am troi nhw allan. Maen nhw'n neud y sioia haf a maen nhw o hyd safon. Mae hon yn pwyso 580 kilo, lle mae'n bwysau bach delfrydol yn dwi ar gyfer cigydd a. Ynddi. A Deo Williams, mab Arfon yna nawr yn neud gwaith da, jyst yn cadw yn ei lle. A Dai Thomas o Lanwnen sy'n cael y fraint o feirniadu'r heffrod eleni. Fel yn di sôn wrth gwrs yn hynod brofiadol yn y maes a heffer Sally Lloyd. A'r di champagne fa ma. Mae hon yn glamp o effer, mae hon yn llawn cig, 594 kilo. Ynddi, hon di'r tryma yma yn y dosbarth yma. Mae'n llawn cig fel ni'n gweld o'r cefn holl ffordd mlaen. Mae'n glamp o effer. Felly edrychwn ni mlaen i weld ble mae'r garden goch yn mynd. Jess, pen ar y bloc, pwy sy'n mynd â hi? Dwi'n siŵr. Wrach a'r di champagne, swn i'n feddwl. Cawn weld yn y man, felly dowch rôl ato ni. Wel, mae'r cystadlu'n parhau yma yn y Cylch Moch. A'r moch porc sengl sydd gennym ni ar y funud, a mae Non a Tristan a Fined wedi bod yn cael golwg dros y moch yn ogystal â'r beirniad, Mr Robert Evans. Oes gennych chi'ch dau unrhyw ffefryn yn sefyll allan? Fi'n ddylio'r moch Myrddin, mae'n moch dwy gilt cryf da fe fyna, Petrins. Yn y pen bella yna, ie? Ie, a wedyn Adrian newydd fod mas nawr yma, dwy gilt neis o'n arw fe fyd, dwy Gymraeg yn ceri o da fe. Mae'n braf gweld rei ifanc yn dangos nhw hefyd. Dwi'n meddwl bod hynny'n yn lot o obaith i'r dyfodol yn dydi yn y diwydiant. Nollol. Mae dyn ni'n sylwi wastad yn y Cylch Moch. Mae'n lot o'r ifanc yn frwdfrydig iawn yn does. Mae'r moch bach yn gymeriadau hefyd sy'n ceri helpu efo'r plant. Denu nhw. Ie, y beirniad, Mr Robert Evans, o'n i'n deall bod o'n cadw moch Cymreig i hynna. Ydy o'n mynd i ffafrio'r Cymreig achos hynny, neu ydy o'n ddidiad ydw? Ie, sy'n ni'n gweud. Ie, mae'n job, chybod, mae moch Cymraeg da, ond hefyd mae rhaid edrych ar y pwyntiau'r bryd eraill hefyd. Mae'n job iddo fe, job iddo fe allai fynd o'i bryd i hunan, ond mae moch Peter yn cryf ma, mae nhw'n cysylltiaeth cryf da ydi. Ie, ac ar diwedd y dyn, ond dydy o ddim amdan pa fryd da chi eisiau cadw i fagu ar gyfer y cigydd mae hyn yn gwybod. Ar y diwrnod,
y cig gorau da chi eisiau. A pa bynnag un sy'n barod i ladd, fel bod ni'n gallu wedyn cynhyrchu'r cig ohonyn nhw. So pryd fysa hain yn mynd i'w lladd wan te, fydd yr ocsiwn yn amlwg fori a fydd nhw'n lladd dyn o fian? Fydda'n, mae'n dibynnu lot ar pwy lladdu fydd yn fynd i. Mae ein ni'n defnyddio corwen lan, G. Evans y corwen, ar di llun a di Gwener maen nhw'n lladd, so sy'n ni'n digwydd prynu rai fori, nawr mwy na thebyg di Gwener fyddwn ni'n lladd wedyn. A dwi'n iawn o ddweud bod y lladdau mae'n mynd yn bethau pryn iawn, mae'n fwy o job ffindio lladd di. Ni'n ffod trefeili awr o chwarter i ni lladdu, so Ydy, bach o job. Mae hynny fel bod ni'n cefnogi lladd-dy Cymraeg. Mae yna opsiynau yn Lloegr i ni, ond da ni'n dewis mynd i Gorwen fel bod ni'n aros yn Nghymru. Mynd i Gorwen efo Alice. Sori, rhaid i hwnna fewn. Ond mae o'n bryder, yn dydy o bod na lai a llai o laddau. O, ydy, mae fe'n... Mae'n cymryd mwy amser i ni'n dyri, ond mae'n bwysig i ni bod ni'n aros yng Nghymru ac yn cefnogi cwmni eraill sy'n trio gwneud busnes yng Nghymru. Ie, ac i'ch cwmni chi wedyn, da chi'n cael nhw wedi lladd yn Corwen, dod o'n adre, mae gennych chi'r freezer a bethau acw wedyn. Ie, ni'n lladd nhw'n Corwen, a wedyn mynd lan i foi nhw yn y fan, refrigerated van, a wedyn dod nhw adre, torri nhw fyny, a wedyn trial gwerthu nhw mas mor fian ag y bosib, rili, wedyn. A mae gennych chi fan o'n i'n deall yn mynd rownd wedyn y gwerthu? Oes, na fe. A da chi'n brysur? Mae'n amser brysur, wa, mae dolyg yn agos ai. Mae pobl wedi bod yn andros o dda'n cefnogi ni'n do, a wedyn bydd, gobeithio fydd dolyg yn gyfnod brysur o ran hamperi a pobl eisiau porc. O, da iawn. Gwni sgwrs am focsiad wedyn, falle. Dwi'n meddwl bod y beirniad, mae'n pwyson, edrych yn hapus i benderfynu adre hwnna. Di. Da chi wedi rhyw sôn am y peatrains efo myrddin yn y pen draw. Ie, fydd yn diddorol gweld nawr. Edrych yn gri. Brynle yn y canol. Brynle fyna fyd wastad moch grif o Brynle, noes. A job, ie, mae'n challenge dydio'r clas mas yn ei feddwl. Maen nhw mor gyson a maen nhw mor... Mae'r safon mor dda. A lot o geredigion. Maen nhw sôn am foch môn. Oes, gwnewch. Geredigion yn sefyll fyny chydig bach. Reit te. Fy'n diddorol gweld nawr. Dwi'n eitha licio'r peatrains na fe ddweud. Ac ar ei draw mae o'n mynd. Dwi'n gobeithio bod o'n cychwyn efo'r garden goch. Mae'n gallu dresu ni weithiau, cychwyn efo'r drydydd. O'ch chi ddigo reit, boes? O'ch chi ddigo reit? Diall rhywbeth, e? Na, da iawn. O'n i'n meddwl o'n bochyn da, hyfyr deg. Y wobr gyntaf mynd i Myrddin James, felly. Efo'r moch porc. O 55 kg i 70 kg ar cerdyn glas a riban yn dod i Adrian a Wendy Evans. Bosat yn i'r orcas Cymreig. Di, war teg. Falle bydd yr opsiwn. Adrian, bore nithor am Sylwebaeth yn ôl, ni'n meddwl bod gobeith da fe, ni'n meddwl. Gwych iawn, diolch yn fawr chi'ch dau am y tro, o'n i mlaen i'r nesaf. Diolch.
Wel, mae'r foment fawr yn agosau fan hyn yn yr ail ddosbarth heddi'n adran y gwartheg i'r heffrod dion Cymreig, pedigree wrth gwrs y rhai pyr. A Jess Williams o Dywyn, mae e wedi tynnu heffer Ben Reynolds mewn i wedi, dwi'n meddwl i'r safle cynta. Mae'n cael bach o ben tost fan hyn yn dwi yn y dosbarth yma, achos maen nhw gyd yn wartheg da. Yndi, a dwi'n meddwl bod o'n agos rhwng yr air du champagne wan a'r trefychan ar daf gen Ben Reynolds. Felly ar hyn o bryd mae heffer Deo, dwi'n meddwl, Deo Williams yn yn y safle... O na, Ben Reynolds, reit, dyma, reit, mae pethau'n dod yn gliriach i ni. Reit, Ben Reynolds sy'n ni'n gweld agos ato ni, sydd yn y safle cynta. Mae'n sefyll mor dda fan o. Yndw i. Mae'n smart. Ydy, mae'n heffer fach dlws iawn yn dwi, mae'n gywir. Ac mae'n symud yn dda fyd, chos mae newydd gofyn iddyn nhw gerdded rownd a cymaru yr cyntaf gael ac o'n cerdded yn dda. Mae heffer Sally Lloyd yn yr ail safle, mae hwnna'n glampo effer, ond fel ti, mae yna rhywbeth am hon yn does, mae'n gywir iawn a mae'n hynod o dlws. Mae hon yn glampo effer Sally, dwi'n gallu gweld y dymder fyna nawr yn y corff. A dyna ni, y garden goch. Y mynd i Ben Reynolds. A enw hon yw Trefychan ar daf Dilys. O'n i'n alw i'n Dilys. Dilys. Gyda'i Dilys adra. Ie, Dilys yr 840. Wedi mynd â hi, felly, ie, llawn gorchen. Dosbarth gwych fyna, Jess? O, rili dda. Dwi wedi rili mwynhau weld hwnna heddiw. Safon da yma. Braf gweld y gwartheg dion Cymreig yma yn un niferoedd. Arbennig iawn. Dwch nôl felly am mwy o gystadlu o adran y gwartheg yn y man. Dyma ni yn y neuadd fwyd, paradwys yn wir, yn llawn o fwydydd a diodydd sy'n cael eu cynhyrchu yma yng Nghymru ar amrywiaeth arferol. Mae yna degau ar ben degau o stondina yma. Bore da, sy'n mae'r hwyl, bragdy cybyd i cyrraedd o Sir Fôn. Geithoch chi siwrna iawn? Do, champion yn y glaw. Ie, da chi yma'n saff. Ffair dda i chi fyddwn ni'n dod yn ôl i sgwrsio, dwi'n gwybod. Caws yma hefyd o Drefaldwyn, a medd, a'r gwirodydd, a'r bisgedi, a'r cyfan i gyd. Ac yn y gornel yma, mae cywain, a dwi wrth y modd efo'r gornel yma yn y neuadd fwyd, a mae Charlotte Holiday yma'n hyn, yn un sy'n gweithio i cywain. A be mae cywain yn ei wneud, Charlotte? Wel, mae cywain yn fama yn helpu cynnyrchwyr bwyd a diod y Gymru i dyfu. Ac ni'n gwneud hynny trwy sawl math o bethau, brandio, mentora, a un o'r bethau pwysig dyn ni'n wneud ydy cael cwmnïau o Gymru gyfan yma i brawfasnachu, a mae hyn yn gyfle gret iddyn nhw i gael adborth syth bin gan cwsmeriaid, a cael gwerthu i'w cynnyrch, a rhwydweithio mis i gilydd, ac unrhyw brynwyr sy'n dod yma. A'r gobaith ydy bod nhw'n mynd â fama a cael stondin nhw hunain rhywbryd yn y dyfodol. Ac yn wir, da ni'n gweld nifer o stondinwyr yn fan hyn, yr hogia mawr, sydd wedi bod yn y gornel. Mae fel rhyw gylch meithrin mewn ffordd heb fod yn nawddoglyd, ond da chi yma i ofalu amdanyn nhw'n dydach. Ni'n cael ei nhw bob beth. Ti di ni weld pwy sy'n yma heddiw yma, Antur Brew Company. So mae'r rhain o Ban y Brycheiniog, a mae gennym nhw 5 cwrw craidd, a mae gennym nhw un geafol yma heddiw hefyd. A cwrw bendigedig. Morning. How are you doing? Yes, you look a bit nervous. No, never. Very relaxed. Can you tell? Yeah. How are you doing? But this is a very important stage for you. It's a great chance, isn't it, to get your story out there? Yeah, 100%. Yeah, it's great to be at the Royal Welsh Show again. We did it a couple of years ago with Cywan. It was fantastic, so we wanted to come back again. Okay. So have you got Forward to a anything busy new? day. Yes, we've got a new winter special at the moment. So it's our Schwarzbier. So it's a black lager. So it's based on the German Schwarzbier style. So it's quite dark, quite clean drinking, but still, it's a lager style. So it's a bit different. Okay. And you'll have plenty of tasters, I'm sure, as the day goes on. Tasters, yeah. If It's like early one, for me. Yeah. All the best. Pope oil. Pope oil. Great. A wedyn, yn fama, mae gennym ni On The Rocks. Gret. So, mae hein yn gwneud diodydd parod i fynd. So, cwbl sydd ti angen wedyn ydy gwydred neis dros y dolyg neu'r flwyddyn newydd, tolldi hwn i mewn, bach o rew garnish, a maen nhw yn bendigedig. I love your cocktails. Thank you. Yeah, where are you based? We're in Pembroke Dock. So we're in Pembroke Dock and we've just gone into a unit in Nayland, so it allows us to expand more. So at the minute we're in the kitchen, so hopefully this time next year we'll be in a much bigger unit, so we can
kind of grow more and expand more as well. So you know the spirits you use, are they produced in Wales as well? They are, yes. So they've all got a double measure of Welsh-based spirits, and they're all award-winning. We really wanted to hone in on the Welsh spirit. That was a big plus for us. This time next year, we're going to have some really exciting developments. So by this time next year, all of the spirits will be Welsh. We're about 80% at the minute, so it's a really big push for us. And which is your favourite? My favourite is the espresso martini, just because it wakes me up in the morning. And I love their bobble hats. Have a great fair. Yeah, gwych. Wedyn yma mae gennym ni mangi Welsh cakes, so resait traddodiadol di hwn. Ond maen nhw'n gwneud blaseg unigryw hefyd, a maen nhw'n newydd lawnsio'n do heddiw in Barti Rym. Hello. Bore da. Bore da, ti'n iawn? Yeah, good, thanks. Iawn. And you're based in Pembrokeshire as well, are you? Yeah, T-Ddewi in T-Ddewi. St David's, yeah. Yeah. Tell me about the new... what do you call them? Cacengryf, as ni'n gael them, Welsh cakes. Yeah. Got a new flavour. We've got Barty rum. Yeah. And then we've got a range of savoury Welsh cakes as well. But for anything from ginger to lemon to traditional. Yeah. Which is your favourite? My favourite would be the Barty rum now. The raisins are infused with Barty rum for a few days and they are just banging. How many Welsh cakes do you have to make before you come to the Winter Ffair? Probably around about 5,000 to 10,000, I would say. My goodness. Yes. And are they all made by hand? All made by hand, yes. Bobl bach. Anhygoel. Well, I hope you have a great fair. Gwnewch yn fawr o'r stondio. A'n waith? Maen nhw wedi gweithio mor galed a wedi cychwyn mor gynnar bore yma. Ac yn ola, mae gennym ni Anglesey Foods yma o Geirwen, a mae gennym nhw ystod eang o condiments arbennig. A mae'r un yma, yr un chili jam, di ennill Great British Food Award. Hello, Mark. Hello, how are you? I remember you. You do, from the summer? You were here in the summer. I was, yes. And now you come back in the winter. Yeah, we had a great day in the summer and hoping to have a great day today too. So do you think there'll be a different kind of audience, if you like? I think so. There's a lot more Christmas shopping going on, I think, and that sort of thing than in the summer, so yes. And these are perfect for the hampers, the Christmas hampers. Yeah, perfect. There's no artificial flavours, no preservatives, no colourings, anything like this, all naturally made in our little factory in Geirwen. Yeah, da iawn. And the award-winning? The award-winning, yeah, and the finalists too. So we're quite pleased with that. We only submitted 2 products and they both won for us. So tell me about your chili jam. What's so special? Well, it's fresh. It's like I say, there's no artificials in it. It's vegan friendly if you're that way inclined as well. It's not overpowering. I don't make things that blow the taste buds up. It's to complement your food, not overpower it. It's got Scotch bonnets in it, so you'll know you've eaten it, but it won't destroy your taste buds. Okay. Feel free to try. I'd like to try. And this is my favourite, I've got a cowboy chutney here, which is pineapple and jalapeno, probably the best seller at the moment. So, yeah, going really cowboy well. Chutney. Yeah, absolutely. Mae lot o hyn yn Sir Fôn, meddyn nhw. Na, nes I ddim deud hynny. I'll have a little bit of chili jam, please. Mi awn ni siarad am dro nes ymlaen wedyn, ia, a gan ni lenwi'r hamperdolig, mae'n gyfle gwych i wneud hynny. Arbennig, lle perffaith i ddod. Ond am y tro, dyma sydd ar stondin cywain heddiw yn y ffair. Diolch ti, Charlotte. Reit, tid. Mae'r dorf wedi heidio at gylch y defed erbyn hyn ar gyfer dosbarth pwysig iawn oherwydd y llynedd enillydd y dosbarth yma ath ymlaen ag ennill prif bencampwr y ffair Aaron Hughes nawr Texel glas yma. Ai. Maen nhw'n fryd sy'n dal ar llygad, mae popeth gyda nhw, mae cig gyda nhw. Maen nhw'n bryd siapus iawn, a maen nhw'n dechrau dod fwy poblogaidd, achos chi'n gweld yn ôl y ring sy'n tu ôl ni yma heddi, chi'n gweld faint o entries yma, 13 o entries yma fi'n credu, so mae'n dangos i chi bod yn bryd poblogaidd iawn. Trydydd dosbarth mwyaf niferus y ffair, ie? O, adran wrth gwrs, adran boblogaidd iawn hefyd, adran y cyfandirol. Nawr Delyn, bryd sy'n eitha newydd o ran ni yn y Deyrnas Unedig, ond fel wedodd Aaron, wedi cynyddu mewn poblogrwydd yn gyflym iawn. Mae o'n poblogaidd iawn, ie. Rwy'n adran ni, mae lot fwy o'r Blue Texels amdani, nec oedd na 5 mlynedd yn ôl. Dwi wedi trio cael dad i prynu cwpl i fi, ond dyn ni'n stuck efo rai Cymraeg adre. Dim wedi llwyddo i bersondio eto? Na, ddim eto. Cofio bod yn Nadolig yn agosau? O, wel, ie, falle. Aron, nawr fi'n credu mae'r beirniad, mae'n mynd trwyddyn nhw'n go gyflym fan hyn, yn dwi? A mae'n dechrau tynnu ambell un mas, dwi'n meddwl. Odi, mae wedi tynnu Howell Williams mas nawr, de. Cymydog i ti bron o bod? Odi, bwyty fod, ddim bake-off, y pentre dros nesaf, de. Alfie am Milan Neisan? Ie, di'n enwog iawn i ni gyd. A fair play, mae wy'n par bach neista fe yma, Leni, eto, fair play fe. A fe yn gyn enillydd y Ffair Aeaf i hunan, ond hefyd mae'r par yma wedi ennill ail wobr yn Ffair Aeaf
yng Nghaer Lywelydd yn ddiweddar, felly mae'r ein wedi gwneud yn dda yn barod, eleni. Odyn, mae'n good track record yn y meinir. Oes, rhaid pwerus a pheryglus o bosib. Ie, na fair play, mae pare bach neis da Hywel fyny wedi cael ei ardduno neis fair play, a mae siap, chi'n gweld y cig trwyddo nhw gyd. Ond fel fi gweud, mae sawl par arall, mae fyd dda fyd fair play. Mae safon yn anhygoel yma heddiw, a mae'n mynd swydd anodd iawn i'r beirniad i penderfynu pwy sy'n mynd i ennill y gystadleuaeth yma. O'n i anffodus iawn i ni yng Nghymru. Mae da ni'r statws y dynodiad deiryddol gwarchodedig y PGI status ar ein cig coch ni, sy'n profi bod da ni rhywbeth o safon. Mae'n dangos, mae'n rhoi hyder i'r cwsmer, bod nhw'n prynu rhywbeth sy'n gynaliadwy, wedi cael ei gynhyrchu a safonau iechyd a lles uchel, a hefyd wrth gwrs yn ddiogel, yn dweud. Odi, mae'n rhoi bach o status ar Welsh Lamb, a mae'n neis bod Cymru'n cael ei premium ar tast o wyn sy'n cael ei gynhyrchu o'r porfa neu wel, rai nhw ar crip y fe, chi'n gwybod, ond ar y cyfan mae wyn dad yn ni ar y glad hyn. Mae cylchdro yn hollol naturiol yn dweud o ran cynhyrchu cigoen Cymreig. Ydy, a yng Nghymru ganddo ni gaswell a be all sy'n mynd i cael ei mynd defnyddio fo neu'r gwartheg ar gwartheg defed sy'n ma heddiw, a mae safon heddiw jyst yn dangos fel beth sydd ganddo ni yng Nghymru am pa mor bwysig mae wyn a defed yng Nghymru i ni. A mae mam a dad newid yn ôl o Dubai ac o'n nhw mor hapus i gweld oedd na wyn Cymru ac o'n nhw'n gallu cael Welsh Lamb yn Dubai. Anhygoel ydw e? Anhygoel. Achos i ni yn nawr yn gwrthi cigoen Cymreig i ryw 20 o wledydd wahanol sy'n anhygoel. Ond i fy nôl at y sefyllfa o ran pwy mor naturiol yw'r cig coch yma. Mae 85% o'r dŵr sy'n cael ei yfed gan ein defed a'n gwartheg ni'n cwmpo fel glaw ar ein glaswell ni. A rydym mae'r glaswell hwnnw wrth gwrs yn cyfri o ryw 90% o'r bwyd maen nhw'n bwyta, yn dweud. So mae fe'n cyfan yn troi a throi naturiol. Odi, a mae'n peth naturiol iawn. Chi'n gwybod, dim proses mit yw e, mae'n cig naturiol. A mae pobl yn gweld defed o gwmpas Cymru. Unrhyw le chi fynd yn y byd, mae Cymru gael ei known am defed. So mae hwnna peth da na peth wael so'n gwybod. Ond mae'n peth da gael gwybod yn ei wei. A ni o flaen y gad hefyd o ran cynhyrchu cig coch sydd gyda mwyaf cynaliadwy yn y byd. Oedden, cig o safon uchel tu hwnt. A'r beirniad i tynnu ail un mas yn awr. Fair play, maen nhw'n par bach da tu hwnt. Wel, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau, nawr ni gael hoi fach o gylch y defed ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y Texas Glas yn hwyrach mlaen.
Croeso cynnes iawn i chi yn ôl ato ni yma i Lanelwedd a maes y Ffair Aeaf. Mae'n brysur yma a mae'n eithriadol o braf yma a dweud y gwir. Felly os ydych chi rhwng dau feddwl, ydych chi am ddod o'i peidio o da chi os medrwch chi dowch, byddwch yn ofalus ar y ffordd. Wel, rhyw hanner awr yn ôl, fe agorwyd y Ffair Aeaf yn swyddogol, a hynny gan Elin a Steffan Rotri o Aberystwyth, ac yn gwneud hynny ar gais llywydd y Sir Nawdd Denley Jenkins. Ond cyn i ni weld sut ath i bore yma, dewch i ni eich cyflwyno chi i'r brawd a chwaer o Aber. Fi yw Elin Ratri. A fi yw Steffan Ratri. A ni'n dau fydd yn agor y Ffair Aeaf yn swyddogol eleni. Nes i graddio o Prifysgol Hafr Adams nôl tua 2 flynedd yn ôl. A ers ni wedi dod yn ôl i'r rhedeg y busnes bwtsera teuluol. Da ni siop yn ganol y dref yn Aberystwyth, a wedyn da ni butchery unit adre ar y ffarm. So fan hyn i ni yn yr unit adre ar y ffarm. Paul a David, Dream Team, yn torri moch lleol ni ar gyfer y penwythnos. Ni'n prynu anifeiliaid ni gyd o ffermydd lleol o fewn 10 milltir o Aberystwyth. Moch, yr wyn a'r beef i gyd yn dod o'r ardal lleol. Gleilladd yn lladdu Tregaron a wedyn nôl i'r unit ar y ffarm. A wedyn ni'n mynd lawr i'r siop wedyn i gwerthu. Croeso, lai nes yna chi? Ie? O Henwen Hir. Ie. Rydyn ni'n cwrdd â'r cwsmeriaid i gyd. Mae'n braf cwrdd â cwsmeriaid regular sy'n dod mewn bob wythnos, ond hefyd cwsmeriaid ni'n gweld unwaith y flwyddyn neu cwsmeriaid newydd. So, ie, mae'n neis cwrdd â nhw gyd. So fi yn Hafr Adams ar hyn o bryd ar fy mlwyddyn diwetha yn astudio agri-food marketing a business. Iawn. Lovely. Lovely, diolch. Fi'n helpu allan yn y siop gigydd, so yn syrfo cwsmeriaid dros y counter. Yn helpu paratoi burgers a cig allai wneud yn y siop. A fi yn helpu tyma bach ar y cyfryngau cymdeithasol fyd. A dod twrcis yma. Mae'r Ffair Aeaf wastad wedi bod yn rhan bwysig iawn o'n bywydau ni. Ers yn ifanc iawn ni wedi bod yn mynychu hefyd efo'r ECFI yn cystadlu, a wedyn fel y Ffair Aeaf yw dechrau parathoiadau'r Nadolig go iawn i'r busnes. So, fyna ni'n prynu'r gwartheg a'r moch ar gyfer y siop yn Nadolig, so mae'n bwysig iawn. Mae fe'n siop ffenest stoc fel o'r haen uchel glos y byd, really. So mae'n pryd i ni'n prynu rhywbeth o safon o'r Ffair Aeaf yn dangos i fod e'n really ar top. Thank you very much. Ni'n edrych mlaen i ddod â holl ddigwyddiadau y sioe cartis i ben yn y Ffair Aeaf trwy agor e. Mae'n fraint enfawr i 2 berson mor ifanc cael yr anrhydedd o wneud. A fi credu bod yn bwysig bod ni'n edrych ymlaen i'r dyfodol a canolbwyntio ar brwdfrydedd sydd efo pobl ifanc o fewn y diwydiant. Bore da. Yn gyntaf, hoffwn ddiolch i Denley a Brenda Jenkins, llywyddion sioe'r Cardydd, am rhoid y cyfle yma i Steffan a Minne. Rydym ein dau yn ei ystyried yn fraint enfawr i gael cynrychioli aelodau Ceredigion wrth agor y Ffair Aeaf yn swyddogol heddi, a hynny yn ystod blwyddyn Ceredigion fel Sir Nawdd. Mae'r ddau ohonom yn unigolion ifanc sydd yn greiddiau yn ddofn yng nghefn gwlad Ceredigion, sir sy'n llawn o ffermydd teuluol a busnesau annibynnol. Sir sydd yn nodweddiadol am ei gallu i gynhyrchu stoc o'r safon uchaf, a sir sy'n llawn o ffermwyr a brydwyr a'r gallu i arddangos stoc ar ei gorau. Mae'n ffermwyr yma yng Nghymru yn llwyddo i gynhyrchu cig o'r safon bwytau gorau phosib, sy'n cwrdd â gyfynion y farchnad bresennol ac wedi gynhyrchu mewn ffordd gynaliadwy. Mae'r Ffair Aeaf yma yn cael ei chydnabod fel un o'r sioeau amaethyddol gaeafol gorau yn y byd, ac yn ffenestr siop ben i gampi rwyddo'r holl gynnyrch Cymreig sydd gennym i gynnig. Mae safon y stoc, cynnyrch a bwyd sydd yma o'r safon uchaf yn adlewyrchu byd amaeth yng Nghymru ar ei orau. Rwyf fi fel cigydd sy'n rhedeg busnes annibynnol lleol yn gweld y sioe mewn agwedd wahanol i lawer. Dwi'n falch i fod yn cyflenwi rhai o'r busnesau arlwyo sydd yma efo cig eidon di-Cymreig a chig moch lleol. Mae rhaid camol y sioe am fyny cig Cymreig ac am ddefnyddio ei busnes annibynnol Cymru. Dwi'n edrych ymlaen i ddilyn yr arwerthiannau ac i brynu stoc ar gyfer y siop i gyfnod y Nadolig. Mae'r ffair yn rhoi cyfle i ni brynu cig Cymraeg gorau yn cynnig un cwsmeriaid yn Nadolig. Mwynhewch y 2 ddiwrnod sydd o'n blaenau, pob lwc i'r cystadleuwyr ac i bawb sy'n cymryd rhan mewn unrhyw fodd.
Mae nawr yn bleser gennym ddatgan fod Ffair Aeaf Amaethyddol Cymru 2024 ar agor yn swyddogol. It is now a pleasure to declare that the Royal Welsh Winter Ffair 2024 is officially open. Fel dwedodd y diweddar Dai Jones, un o arwyr mwyaf y byd amaethyddol wrth gyflwyno un o'r rhaglenni cefn gwlad nôl yn 2007, dyna i gyd ni'n gofyn, cadwch y ffermydd yma, ac i unrhyw lywodraeth sy'n bodoli, dyna i gyd ni eisiau yw'r hawl i fyw. Croeso nôl ato ni i'r cylch ceffyle, a mae'n hollol amlwg bod David Oliver yn y byd yma, achos mae'n newydd drilio'r ddwy funud diwethaf mynd. Helo, shwmai? O, helia. Helo. Llythrenol yn abod pawb. Lot o'n meddwl lot, yes. Gael digon o'n fi'n barod. Byth. Ond i ni dal yn edrych ar yr hanfryd Cymreig, a tu cefn i ni nawr, mae'r swclod fydd yn eiddfedu dros 148 centimetr, a ti'n gallu gweld yn barod yn dwyt yr eiddfedrwydd y taldra. Mae'n amlwg. Mae nhw'n teip y gwbl wahanol. Dych chi'n gweld hynna o'r ambit sydd gennym ni, ac fi lot o waid wahanol yn rhain yn y dosbarth blaenorol. Mwy o ddylanwad y cobyn, fyddwch chi'n gweld dylanwad y ceffyl fferybred, y ceffyl chwaraeon yn rhain, ac hefyd rhai trymion hefyd. Ni'n gweld, mae'n ambell i bod yna un yn fan hyn reit yn y cefn y fanna sydd â bach mwy o waid dylanwad y ceffyl drafft, ta? Ac dyna lle mae'r uchder yn dod ohono fo. Dwi'n cweit yn siŵr fydd o'n eiddfedu dros yr uchder yna, ond dyna fel mae'r arddangoswr wedi gweld o. A mae'r elfen o gynllunio yn dechrau'n gynnar, yn dywe? Yndi, o rhan y magu a pethau, dwi'n meddwl, fydd lot o bobl sy'n magu'r swclod yma eisiau cael gweld reit, fe gen rhywbeth yn ei feddwl nhw, dwi eisiau magu rhywbeth ar gyfer pwrpas penodol, falle ydy o i hela neu i neidio neu i arddangos. Ac dyna, a dwi'n meddwl o ran hynna wedyn fydden nhw'n dewis y math o geffyl a'r math o groes fydden nhw angen mewn ffordd. Dwi'n gweld fan hyn, fi'n lot o dylanwad y ceffyl fferybred neu'r ceffylau neidio yn rhain. A dyna fe fydden nhw'n neud wedyn, fydden nhw'n ceffylau chwaraeon. Dwi'n meddwl fydden ni'n gweld ambell un o'r rhain gystadlu fori yn adran y ceffylau chwaraeon. Felly, yr isafswm o 12.5% o wad Cymraeg sydd angen yn yr hanfryd Cymreig i fod yn weddus i gystadlu, ond wyt ti'n gallu dod a faint o'r gwad Cymreig wyt ti moyn wedyn ni i gynllunio rhyw fath o olwg gwahanol? Fydd rhai o'r rhain yn y dosbarth yma yn 50% yr un, falle allan o gasau Cymreig neu march Cymreig a wedi croesi efo rhywbeth, neu falle fydden nhw'n 3/4 Cymreigydd bod y gasau yn 50% a bod nhw wedi rhoi cobyn ar hwnnw wedyn. Ond mae o'n hollol dibynnol really, ar be mae'r rhai sy'n magu yn trio gael, beth ydy'r end product mewn ffordd. Mae yna dipyn o sôn ar hyd y blynydde wedi bod gyda'r adran yr hanfryd Cymreig. Maen nhw moyn bod a cael eu cynnwys fel y 5 adran, achos mae gyda ni'r adran A, B, C, D gyda'r bryd Cymraeg, ond maen nhw hefyd moyn cael eu cynnwys yn hynny. Beth yw dy feddyliau, neu beth yw meddyliau yn gyffredinol ym ni, ti'n credu? I fod yn deg, mae'r rhai sy'n magu'r hanfryd Cymreig, maen nhw'n ifydd iawn mewn ffordd. Mae o'n rhan bwysig o beth dyn ni'n gwneud fel bryd Cymreig, ond i fi falle, dyn nhw ddim yn bryd pyr, a felly dyn nhw ddim falle yn deilwng o fod y 5 adran, ond dwi'n meddwl bod ni ddim yn gallu anghofio pwy mor bwysig ydyn nhw fel adran, fel marchnad i ni yn y cymdeithas hefyd. Maen nhw'n holl bwysig, ac mae yna gymaint o ceffylau a gwaed Cymreig yn nhw mynd mlaen i ennill ac yn cystadlu ar lefel uchel iawn. A dwi'n meddwl dylen ni fel cymdeithas falle wneud mwy i hybu hynna.
Felly am gyfnod, allet ti weid, oedd yr rhanfryd Cymreig yn gallu bod bach o destun gwawd, pobl yn chwerthin ac yn edrych lawr arnyn nhw chydig bach. A mae hynny wedi newid? Dwi'n meddwl, wel, dim falle yn edrych lawr falle, ond falle bod nhw heb cael ei drin, falle falle bod nhw up the poor relatives mewn ffordd. Ond dwi'n meddwl bod pobl yn dechrau ddod i ddeall. Mae yna mae lot o rei sydd yn ddangos yn y dosbarth yma wedi bod yn hybu a wedi bod yn ifydd ac yn hyrwyddo y rhanfryd ers blynydde. Ac dyn ni'n gweld mwy a mwy bob blwyddyn yn dod i gystadlu fan hyn ac yn y dosbarthiadau. Ac dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni'n gwneud mwy falle i helpu nhw ac i hybu ac marchnata'r rhanfryd Cymreig ar draws y byd. Nôl am Anghylch y Defed yng nghanol dosbarth y Texel Glas. Elin a Aron, wel, fi'n credu bod y beirniad yn cael gres i drad yn llythrenol yn y cylch yma. Trydydd bryd mwy aniferus y ffair, mae tipyn o waith o'i flanau. Mae'n edrych fel mae wedi rhoi nhw'n rhyw fath o drefn a mae rhaid i gadael y cylch.
A gennym ni Hywel yn gyntaf. Ar hyn o bryd, o Taldrym Llanddeisant. A wedyn di symud lawr I teulu Bodily o Monmouthshire. Y heina sy efo'r par fwy o dryma heddiw, efo 102 o kilos. A wedyn, Evan sydd yn teulu Evans sydd yn trydydd. Teulu'r Evans o fferm Crochdai Powys. Nawr te, ydy'r Cymro o Sir Gar yn mynd I barhau ar y brig. Rhain wedi wneud yn dda wrth gwrs yn barod eleni, yn dyfa, yn ennill ail yn yr Agri Expo yng Nghaer Lywelydd. O fe chi gweld mewn un, y 4 par dad yn ei o flaen ni fan hyn. Maen nhw eithaf gyson, tu hwnt o'r un gyntaf i'r pedwyrydd. So fe chi, y beiriad yn edrych yn go. Mae'n edrych bod o'n trio chwilio allan pa un sy'n mynd I cael gyntaf. Tro dretha I Hywel a Enfys I ennill y dosbarth yma oedd nôl yn 2019, felly pwy a wyr. Y beiriad yn mynd trwyddyn nhw a chrib man. Mae'n bwysig iawn yn dweud bod e'n rhoi chwarae teg I bob un par. Achos mae tipyn o waith yn unig baratoi nhw I gael nhw fan hyn. O'n I ma'n eithaf yn gweld pawb yn paratoi. Con nhw'n gweithio'n galed iawn. Be sy'n digwydd? Oedden ni wedi cael yn camarwen fan hyn o bosib? Nagyn? Ydyn? Be sy'n digwydd? Mae yna newid fawr ar droed. Mae'n cadw ni'r blaenau tad, yn dywed e? Mae'n diddorol. Mae'n edrych fel bod Davies is Davies dan yr eglwys Aberhonddu yn edrych fel petai nhw yn y safle cynta nawr. Hywel yn ail o Sir Gar. Wedyn, Gwar Hywel sy'r trydydd par, so'n gwybod. Cawn ni weld pwy fydd yn mynd â hi. Mae wedi yn sicr yn twyllo ni fyna, yn dwi fe? A'r beiriad hwnnw yw Mr Stewart Clatworthy o fferm Cwrt Gwlad yr Haf wedi teithio yma o bell. Ydy, fi'n credu bod e wedi wneud I benderfyniad. Davies, dan yr eglwys, mae'n edrych yn debyg, mae nhw sydd yn ennill y gystadleuaeth. A par nis, ydych chi fyna, maen nhw'n gyson trwyddoch I chi gweld edrych yn nhw, sy'n siandlo ar una, maen nhw'n edrych yn da. 89.5 kilogram. Chwarae teg, a mae'r teulu yma yn gefnogol iawn i'r ffair a i'r sioe o blwyddyn yn dyn nhw. Oedden teulu lleol iawn. Ond wedi cyfrestru rhyw 15 par I gyd, so mae'n tipyn o waith dyn nhw rhwng popeth. O febli, lot o waith. Wel, diolch yn galon I chi, Doer. Geraint dan yr eglwys sydd wrth y lliw yn arddangos y par yma, a gyda prif bencampwr y ffair wedi dod o'r dosbarth yma llyneddu allu'r rhain fod yn pwerus iawn, pwy a wyr. Well, Geraint, amazing! Thank you. Wow! Yeah. Did you expect that one? No, not at all. Not at all. You always hope, but you never expect it. So, second time to be fair. I think we won it about 4 or 5 years ago. The competition's getting hot. And you know what happened last year to the winners of this class? Yeah, I know. But no, let's not count our chickens. It's one step at a time. One step at a time. So, no, I'm just glad to win the class because good hell of a line-up of lambs, to be fair. So, yeah. No. You're always so faithful to the show and the fair and your family as well. Yeah, it's part of farming. It's a part of our calendar, you know. So, no, we enjoy it. You know, it's good to meet. You meet a lot of people that you don't see all through the year. You know, faces you don't see bar for events like this. So, no, it's good, and thank you to the Royal Welsh for keeping it going, and long may it continue. And you too. Thank you. How many pairs have you got? 14. Oh. Well done. Good start. Cheers. Mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available, and any problems, please contact the viewers hotline. Wel, mae yna gystadlu brwd yma yn y cylch moch bore yma. A'r gystadleuaeth dan sylw'r funed ydy'r moch torri o'r bridiau modern. A mae gennau gwmni arbennig iawn. Tristan Davies a Non Owen. Da chi'n aleu bore yma? Da iawn, diolch. Yn diolch. Da iawn. Da chi'n cadw yn gynnes, mae ddigon o wir yma, dydy? Mae'n drafftio yn y sied moch yma. Ond mae yna ddigon o gynnwr yma I gynnesu rhywun. Mae yna y pare yma. Esboniwch, Tristan, be di'r gwahaniaeth o'n efo? Yn amlwg, mae nhw'n bare. Ond sy'n mae rhywun yn berniadu pare yn wahanol I mochyn single, de? Chi'n edrych am dau bochyn sydd eitha cyfartal yn ni golwg ar ni pwysau. So, chi se
mwy na dim, y golwg falle yw peth pwysica, bod nhw'n edrych mor debyg a nhw'n gallu i'n gilydd. Mae'r pwysau yn dod fewn hefyd, fi'n credu yn y diwedd, ond... Mae'r rhaid iddyn nhw bwyso ar un faint hefyd, rhaid? Wel, fi'n gwybod rhaid, ond fi'n credu bod nhw'n well bod mor agos o'n bosib. A wedyn bod pob elfen o'r mochyn yn gyfartal hefyd o ran y par, bod nhw'n edrych yn debyg. Yn gyson, rai nhw'n gyson y gilydd, Mae'n job i rywun yn tren da i, falle bod chi ddim yn gweld, ond falle bod na ambell i ffeiledd yn ambell un. Sut mae hain yn cymharu, os na rhain sefyll allan fan hyn? I fod yn onest i fi, mae'r tri par eitha da. Os dim allai yma gweld lot yn bod anno de. Mae'r par cryf i weld efo Brindley fan hyn a Ifiona. Ni'n gwybod bod gobeith y da fan nhw, maen nhw fel yn gyson ymladw gyda'i gilydd. A par o foch Cymreig ydi hain? Ie. Sy'n ni'n gweud... Ond fi'n mynd i gweld y lleill yn fanol iawn, ond mae'r rai Brindley yn edrych yn gri iawn. Di ddim yn hawdd iawn, cadw drefn ar un foch, mae'n eitha cyfing ma, mae'n nhw... Di'n poeni bach am sef fyddwn ni fewn nawr. Bob man. Pan maen nhw eisiau mynd, maen nhw'n mynd. A da chi'n gystadlu am y tro cyntaf lenni? Ydan. Yn tro cyntaf lenni, dyn. Faint o training ydych chi wedi gwneud ar gyfer y gystadlu yma? Dim digon. Dim digon, na. Ydych chi'n poeni gormod, da chi wedi hen arfer ar moch ma, wan. O le, oedd y diddordeb i chi te i gadw moch ma? Just yn lacu ar arfer cadw moch. Wel, bydd e farwm sy'n tua 4, so gys i byth y cyfle, ond just cael bod yndo fi, just rhywbeth o'r preises. Sori, dori a draws, ond mae'r wobr gynta. Da iawn. Yn mynd i Sioned Thomas. Ond ni'n gweith mor agos at ei droma, ond ges ni'n lot o gyfle i weld hwnna, ddo. Na, ddo. Rif 1-1-2-4, iddo Sioned Thomas. Ar gil wobr, lle mae honno'n mynd wedyn te. I Brynley, a i deulu. Wynebau cyfarwydd iawn yn yr adran foch ma. Da ni'n gweld nhw bob blwyddyn a moch gwych gen nhw. Oes, os arnyn dda. A'r drydiad wobr felly mynd i rif 1-1-3 iddo Lisa Gibbard. Ond da i weld y bobl ifanc ma'n gystadlu a gystadliaeth wych. Diolch yn fawr i chi'ch dau, wna'n ymlaen i'r nesaf. Diolch. Diolch yn fawr. Wel, mae'r cystadlu'n parhau fan hyn yn adran y gwartheg ac ni'n edrych ymlaen nawr at y brydiau cyfandirol a'r heffrod sy'n wrthi o hyd yn cystadlu a Tudur Edwards o Fetws Gwerfyl Goch yn gwmysio rwy ti, Tudur. Iawn, diolch ti. Shwt ffair wyt ti gael erbyn hyn? Di'n iawn, sti. Pob yn mwynhau. Mae'na growd da ma'n does, a tywydd yn ffafriol. Yndi, tywydd, ia, mae di gwellan, dydi. Ond mae'n bobl wrth y gwartheg yn y cefnau, mae'n efyrlwm ma'n does. Maen nhw'n gweithio'n galed. Maen nhw. Mae gymryd, wyt ti'n gwybod yn iawn faint o waith sydd angen i gael y gwartheg i'r pwynt yma, dwi ti? Oes, mae'n fisoedd yn does, o waith, y bridio a'r ffidio a i cael nhw'n barod. Na, mae'n fisoedd. Sonia, mae'r hyn sydd gyda chi adre, Tudur? Ia, rhyw ffer fechan di, cadw bechod signo a defed Texel Cross Mills. A wedyn, rhyw 160 erw, wedyn rhentu 90 o erwe, wedyn y ffarm drwsesa, ynddo. A brydiau cyfandirol o ran y gwartheg sydd gyda chi? Ia, ti'n bod, chydig o'r lims pyr, chydig o'r 3/4, ti'n bod, ia. I gael y siap na? Ia, ti'n gwybod, a roi tarw lim, a ti'n bod, AI o dipyn, ti'n bod, a roi blues, a ia, dwi'n trio, ia. A rhaid cadw mlaen i drio. Ia, diw ti, oe. A'r dosbarth sydd gyda ni nawr, ni'n gweld Dai Thomas wrth i beirniadu fan hyn. Wrth gwrs, mae yna 2 heffer yn y dosbarth yma, yn does heffrod allan o Darw Charlie. Ia, ne ti, mae bechod a dim ond 2 sydd yn y dosbarth yma, ond mae'r safon o'r safon ychan dydy, mae'r 2 nhw yn glod i'r bryd yn dydyn, lled, hyd, di-wast, be gei di well ynddo? Yn union. A ni'n gweld fan hyn nawr Tony Ponsonby o Sir Fôn a Mw Donna. Beth am yr heffer yma te? Ia, fel o'n i'n deud, heffer yn pwyso, be'n mai dweud, pwyso 642, just pwysau ideal. Mae'n mynd ar y platiau fan ewan, dydy. A mae di chael i? Yndi, chwarae teg, yndi, mae'n liw yn eis yn un does, rhyw liw oren. Oes. Mae'n fynd ar nhw'n does. Yr heffer wen yn fwy o heffer, ond mae hon yn gywir iawn yn dwi heffer. Yndi, wel mae'n ddi-was, os em ddim sgwydda ni, pen bach propor, ynddo, a fel ti'n dweud, mae'n dop da ni, a be gei di well, chwarae teg.
A dyna fe, Tony Ponson bu Sir Fôn. Wedi mynd ar garden goch. Dwi'n cofio cyfweld ag yma yn y ffair Aeaf llynedd. Oedd e'n emosiynol iawn. A finne heb lawer o lais yn y ffair llynedd. Ac a mae dan nhw fistych hefyd yn cystadlu'n hwyrach ymlaen. Wyt ti'n gwybod beth yw enw'r fistych hynny? Dwi'n siŵr iawn beth di enw i fistech o. Ifan Jones Evans. Ond nhw wedi enwi fe'n Ifan Jones Evans. Tybed ag eithon nhw cystadlwyddiant am mwd o'na. Gewn ni weld, ond am ddechrau gwych i'r teulu. Ia, chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw'n dod bob blwyddyn yn yr ha a'r gia. Chwarae teg iddyn nhw. A le fydden ni heb bobl fel Tony a'i debyg? O, ia, mae'n hwyl at hynny coes, ti'n fawr. A chwod, ond fel dwi'n mae'r pob fel un teulu yn ender, ti'n fawr. Ia, llongfarchiadau, glamp o heffer, ac yn llawn deilwng o'r garden goch. A dyma nhw, maen nhw'n wen o glist i glist y teulu cyfan. Tony, llongfarchiadau, ti'n boed na dechrau dair ffair eleni? Aferchog. Sa'n gofyn i ddim gwell. Hanes yr heffer, beth yw i hanes i? Ia, hanes, heffer oedd y mam baby llynadd. A dyn ni'n ôl yn ni. Efo dim yn bach mwy o lwc, Lili. Ie. A'r teulu i gyd yma yn hynod o gyffroes. O, braf. Oedd yn hefyd nhw llynadd a tymru fas. Wy'n clywed bod bistych da chi fewn ysblan, oes? Oes. A'i enw? Ia. Ti di clywed? Dwi wedi clywed. Ti di clywed, o? Dwi wedi clywed. Ia. Ifan Jones Evans yn dod mewn i'r cylch ysblan, ie? Ia. Dyna ddigwyddodd. Gathon ni ryw sgwrs bach llynadd, do. A nes ti greu ryw argraff anagol yna fi. A wedyn, o rai mi alw bistach Lenin. Gobeithio geith ei gystal hwyl am mwd o'na. O, briliant. Pob lwc. A gobeithio fyddwn ni cael yr un sgwrs ysblan. Gobeithio wir. Diolch, Tony. Pob lwc i chi fan. Diolch yn fawr. Dyma beth yw'r olygfa ni'n mwynhau ar hyn o bryd, yma yn y cylch ceffylau. I ni dal dar hanfryd Cymreig. Y dosbarth yma yw'r swclod fydd yn ei ddyfedu dros 148 centimetr. Ac i ni'n gweld Miss Sarah Williams fyny yn beirniadu. A mae'r het i ffwrdd, yr hos glymau yn barod. A dyma ni, y wobr gynta. A mynd i Penstrymbli Macarena wrth damechnogaeth cathol yn gyrru ar ddangos gen Rebecca Lamb. And we have a result in class 171, gyda ni canlyniad yn dosbarth 171. Well, Rebecca, another one off the conveyor belt. I've been very lucky, to be fair. I've had some lovely young stock to work with, so it's nice to stand on top here. Well, obviously, it looks fantastic. There's a lot of work gone into this. Yeah, I mean, I love the Winter Ffair. I take great pride in the foals and the young stocks, so it's always one I like to make an effort for. And Kath is here somewhere, I should imagine. She's here somewhere. I haven't seen her yet this morning. I left a bit earlier than she did, but yeah, she's here floating around. So. Well, I hope the next round's on her anyway. Absolutely. Thank you very much. Thank you very much. Mae'r cynnwrf yn parhau yma yn y cylch ceffylau ac yn mynd ar wobr gynta i'r swclod dros 148 centimetr, llongyfeched gresog i Penstrymbli Macarena yn cael ei thywys gan Rebecca Lamb. Yn eiddo i KJ Hall.
Peidio nawr ethgylch y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur. Aron Hughes a Elin Orels yn parhau da fi. Nawr Daron, ni yn nosbarth y Bwla. Rhain yw'r math o Brydiau ni'n gweld yn pori ar ein mynyddoedd ni, ynddo fe? Oedden, mae rhain yw'r traditional breeds ni wastad yn gweld o gwmpas i'n ardaloedd ni, especially rown y mynyddoedd di fe, chi'n gwybod. Ac fel chi'n gweld, mae safon tu hwnt yn ei fan hyn, ond bydd rhain o wahanol clasydd i bridiau ni wedi gweld gynnau, oherwydd hill yw rhain fe, dim lowlands. Ond fel chi'n gweud, mae wyn fan hyn wedi cael ei arddangos arbennig o dda. Mae ydych chi'r mwy o'r hardy type o speckles ydych chi, a mae ydych chi'r biwladd bach mwy modern mae wedyn ni. So mae pob dafar ei swydd le efech chi fynd. Ni'n gweld nawr par Kevin Davies, Llwyn Fedw, Llanabydder, a fe sydd wedi ennill y gystadlaethau yma ddwy flynedd diwetha yma. Felly, track record, o'r mynd i gyflawni'r goron rythlig yw'r cwestiwn, ynddo fe? Wel, na'r cwestiwn. Wel, a dyma'r bridge sy'n bwysig iawn i dyfodol ein defed ni yng Nghymru. Hein sydd yn creu y replacements, sydd wedyn yn symud lawr i'r tir fwy fflat lawr y fyny. So, mae'n bwysig iawn bod safon yma'n aros yn uchel iawn. A pob lwc ydyn nhw. Maen nhw edrych yn par neis iawn. A mae marciau y Bwla yn wastad yn dal ar llygad, ydyn nhw. Mae dych chi'r du a'r gwyn ar y pen, a wedyn mae'r gwlan i fod yn wyn, a wedyn coesau du hefyd. Mae'n fryd bach trawiadol, a maen nhw'n fryd hefyd sydd ar y restr y defed pryn. Odyn nhw. Credau, ti feinir, maen nhw'n defed pert iawn. A mae rhain gallu mynd lot o fach o arian bwyti'r lle. Ni'n gweld am fel i sel allan am ddyfru, bwys ti fyna Aron, a maen nhw'n ei prisiau mawr yn dyn nhw, rai? Odyn, maen nhw'n rhi bryd i fi twtio, fi'n aros o'n am un. Fe siŵr bach o gardi yno ti? O, sa'i gwybod, fe bod yn rwle, mae cyfan i fi'n cardi, a mae hwnna'n gweithio. A mae pris y mules yn dibynnu sut mae hein yn neud yndyn, os maen nhw'n mynd efo'r mules coloured mules un blwyddyn, mae'r pris y Bewlers yn codi, a wedyn os mae'n efo mules gwyn o blwyddyn wedyn, mae pris y defed Cymreig yn codi, so mae gyd yn dibynnu be mae'r bechgyn y mules eisiau wneud. Achos yn awel iawn, be maen nhw'n neud yn fe, roi'r hwrdd Wyneblas Caerlir ar y ddafad Penrith Bwla i gynhyrchu'r Fywlen, a maen nhw'n fryd sydd wedi gwneud gymaint i'r diwydiant defed yn dyn nhw y Fywlen Gymreig. Ond ni'n edrych nawr ar y beirniad, Mr Inns Graham, fferdd o Lockerbie, a mae'r dyn yma wedi gweld trin a thrafod filoedd ar filoedd o un yn y gorffennol, ond boi sifios tiroedd y gogledd yw e? O, dyna ni, mae dan i ganlyniad. Di wedi cael e feinir. A dwi'n meddwl mai Taylor Dillon yw'r ein i, chwarae teg iddyn nhw. Fair play. Da iawn wir yn nhw. Taylor Dillon, fferm Gwarallt, Sirgar, a'r pwysau reinan, 83.5 kilo. A fi'n gwybod mae Iestyn a Iwan Meibion yn dwlu ar yr ddangos, a dwi'n gweld nawr mae Iestyn a Iwan, mae Iwan yn dod mewn i'r cylch i flwyddyn gyntaf un ar ddangos yn helpu fyna gyda'i dad wedyn Neil Dillon. Na, fi'n draw i gael sgwrs wrth, diolch yn galon i chi. Well, congratulations! Wow, that smile says it all. Yeah, it does, yeah. I'm very surprised. There's a lot of lambs here today, a lot of good lambs, and I'm very surprised at that. I thought there would have been a different story. I've been watching you competing since you were a tiny little boy. Why do you enjoy it so much? It's just a hobby, really. I do it in the summer shows and Winter Ffair and stuff. We've got 15 pairs in, so and people say it's a lot of work, but it is and it isn't. 2 days of it and the trimming's done. It's not like it's a full long day of it. It's like, right, 2 days of it and then you're done trimming. So and people say it's a lot of work. I know it's a lot of work, but it's only 2 days of trimming. And you love it? Yeah, I love it. It's the best thing we do, really. Well, that is obvious. And I think the future of farming is bright with people like you. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Phoenix, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2023? 5,000 a champynt, 7,000 ta 8,600. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau bnawn Mawrth am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen uchafbwyntia nos Sul.
Wel, dyma ni ten symud mlaen nawr at yr heffrod allan o darw glas Prydeinig a dosbarth hynod o gystadleuol fan hyn o'n blaenau ni, a dwi'n cael cwmni Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Tudur, wyt ti'n abod y crwt fyna, welon ni? O, dwi'n siŵr bod wedi weld o blaen. Pwy yw hwnna, Gwyn? Wrth i ni weld Dai Thomas, wrth gwrs, beth ar yr heffrod yn neud i waith fan hyn. Heffer Cai a'r teulu. Ia, teulu Pencreg, dafliad carreg o Brithdir. Wel, mae pob yn abod y teulu yn dydyn, ti'n bod. Y ffermas gen teulu Edwards wan, yn pwyso 620. Di Beyoncé yw enw hon. Ia, y ffer dda fyd. I ni'n cofio'r llwyddiant, wrth gwrs giso nhw rai blynyddoedd yn ôl fan hyn yn cipio'r y brif bencampwriaeth yn do? Do, neu ti, do, maen nhw wedi cipio i sawl gwaith wan yn do. Ia, mae'i record nhw yma yn anhygoel, nid ia. Mae hon yn effer dda wan, di. Mae wedi bod allan yn yr haf, a mae wedi cael sioeau dda. Do fe? Do. Ond ni'n gweld y hyffer i'r chwyth o hon nawr. Thomas Jenkins, mab wrth gwrs llywydd, y Sir Nawdd a'r sioe fawr, sef Denley Jenkins. A mab Denley a Brenda sydd gyda ni Thomas nawr y hyffer gyntaf ni'n gweld o'n blaenau ni. Mae hon yn hyffer dlws a braf i weld y teulu'n cystadlu ac yn cefnogi fel nhw'n wneud ers blynyddoedd. Ie. Mae hon wan yn pwyso 593 ysgamna yn y clas ynddo. Ond mae'n gywir yn dwi? Yndi, mae'n gywir. Mae'n hyd ynddo, a mae'n allan o'r glas Brydeinig, mae'n siap, ond mae'n dop yn o'n undech yma. Chwarae teg. A mae Dai Thomas y beirniad chwarae teg. Mae wedi bod yn mynd am bethau... Dwi'n di mynd am y trwma bob tro ar bethau mwyaf. Mae wedi bod yn dewis bethau cywir sydd yn gallu cerdded. Dwi'n gwybod mae chwilio am ni fel tew ar gyfer i y farchnad gig i ni, ond mae hefyd wedi bod yn meddwl am rhywbeth falle bydde fe eisiau i gadw mlaen i fagu hefyd. Ie, na ti, mae Dai wedi bod yn dangos ers blynyddoedd yn dydy, a ti bod, mae dangoswr ydi o, a fydd o sio beth a dipyn o steil. Wrach, fel ti'n dweud, dim mor drwm, ond mae'n gwybod beth i anifel. Mae gennau barch mawr iddo fo, a mae wedi bod wrthi ers blynyddoedd, a wastad yn troi stoc da allan. So mae o'n gwybod beth i anifel. Dwi'n amau bod o eisiau pyn bach o steil, a bod o eisiau cig hefyd, ond dwi'n meddwl bod o eisiau bach mwy o steil wrach na'r beth rhy ormod o gigog. Rhy gigog a yn ordew o bosib. Na, yn union. A mae wedi gwneud i waith yn slic iawn bore yma, chwarae teg yr un Dai. Mae'n fraint fawr iddo fe, ond un peth sy'n sicr, geith neb cam i fod Dai wrth Na. Wrth i waith, mae hynny'n siŵr. Ac ni'n gweld wedyn ar y pen pella, Lynn Davies. A'i glamp o heffer fan hyn. Mae'n ei gig ar hon, does. Mae'n llawn yn dydi. Mae hon yn 758 kilo. Mae hon yn cracker, ynddi? Chi'n gweld i law oedd dim yn symud dim yn eich. Mae'n solet, ynddi? Fel bloc, ynddi? A mae'r chwarter ôl na'n llawn, a mae'r lled, mae'r hyd, dim wast. Chwarae teg, A Lynn a'r teulu hefyd mor gefnogol i'r ffair ers blynyddoedd. Ers blynyddoedd, bob blwyddyn. Bob blwyddyn, eich? A hwyl. Maen nhw'n deulu arbennig ac yn bobl special iawn. Weles i Lynn yn gynharach bore yma, a weles i'r boes yn paratoi hon, a ges i gyfle i roed yn llaw arni, just yn sydyn. Wel, fel ti'n gweud, solid. Cig yn bob man. A mae'na led, ni'n cweith falle'n sylwi ar y lled wrth i edrych arni o'r tu ôl. Mae'na led dychryn yn ni, ti'n bod? A dyna lun da o'n i'n, mae'na led yna, ti'n bod? Mae'na bwer yna, does? Ti'n bod, mae'n just iawn i 60 kilo rhwng yr ddwy effer ar y ddenau wan. Ti'n bod, os e'n dim gwahaniaeth seis ac oes, ond mae'n llawn cig yn dydi. Ond y ffordd maen nhw'n cario fe'n dy fe. Ie. Ond mae'r hyd yna, so yr hyd mae'r pwysau. Yr unig falle wendid os yw e'n wendid falle bod i'n rhy fawr o bosib. Wel, ti'n bod, wrach fel Dai Thomas, wrach bod o eisiau wbeth, ti'n bod, reit ysgam, reit smart, wrach yn de, ti'n bod, ond i rei beirniad wedyn, ti'n bod, sy'n wrth i bodd efo un de. Ydde hwnna'n neud buwch da. Ti'n bod, mae'n lot o hein, ti'n bod, i fagu wrach mi anwn de. Yn union. Na, dosbarth ynod o grif fach ystadleol a Dai Thomas o tipyn o waith
crafu pen o hyd. Mi oes. Felly, ti dir edrychwn i mlaen i weld leith y garden goch. Ia, ynddo. Ymunwch yn Hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, YouTube, X, Instagram a TikTok S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny yn eich neges. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd. Heddiw a fori yn ddeuddydd llawn dop o arddangos a chystadlu a dathlu hefyd. Mae'n un o'r sioia stoc gora yn Ewrop. Mae yna arddangosfa wych fel ydych chi wedi weld yn barod o dda byw. Dyna'r prif atyniad am hynny, ond mae yna ddigon o bethau eraill hefyd i wneud. Fel y sioe yn yr ha, mae'r Ffair Aeaf yma yn ddathliad o fywyd gwledig Cymru ac mae yna dorf dda wedi cyrraedd Llanelwedd heddiw. Mae'n dda dweud hynny ac da ni wedi cael rhywfaint o heilwen bore yma. Mae'n dechrau pigo bwrw rwan, ond mi gawn ni'r manylion yn gywir gan Branwen Gwyn nesa. Diolch ti ni. Ie, helo na, fel oedd ni yn sôn, da ni wedi cael bore sych a braf yma yn Llanelwedd heddiw. Mae'n newydd ddechrau pigo bwrw ar hyn o bryd. Felly, yn gyffredinol ledled y wlad, mae yna rei cawodydd gwasgaredig yn lledu ar draws Gymru o gyfeiriad y gorllewin. Y tymheredd ar ucha heddiw yn rhyw 10 Celsius y gwynt na'n chwythu'n ddigon main ledled y wlad hefyd. Heno wedyn, mi fydd y cawodydd na'n parhau i gilio tua'r dwyrain gan adael awyr glir, ac o dan yr awyr glir na, wel, noson ddigon rhynllyd. Y tymheredd yn gostwng i'r hewbwynt ar i isa'r gwynt yn parhau chwythu'n gymedrol i ffres. Ac yn y fori, wel, diwrnod sefydlog, digonedd o awyr las, so mi fydd hi wedyn yn cymylu chydig erbyn y pnawn y tymheredd. Unwaith eto'n rhyw 10 gradd ar ei ucha, ond y gwynt wedi gostegu. Ac yna di Mercher yn dechrau'n wyntog ac yn gywodlyd, ac yna troi'n sychach ac yn brafiach erbyn y pnawn y tymheredd. Ychydig yn is erbyn canol yr wythnos, rhyw 8 gradd ar ei ucha. Felly dyna sy'n mae pethau'n edrych ar hyn o bryd. Diolch ti Branwen, ie, mae'r tywydd yma wedi bod yn ddifrifol yn dydi i bobl ar hyd a lled Cymru mewn gwirionedd felly. Ond mae'n braf gweld bod pobl wedi llwyddo i gyrraedd. Dwi'n gwybod nifer o bobl wedi methu a dod yma, nifer o arddangoswyr hefyd. Felly, ie, fydda rhywun ddim ond cydymdeimlo efo bobl sydd wedi cael ei effeithio mor ofnadwy gan y tywydd yma. Be sy'n digwydd i'r tywydd yma, dwad? Wel, dwi'n gwybod, yn anffodus fel mae amser yn mynd i'r flaen, dwi'n meddwl bod ni yn mynd i fod yn gweld mwy ar digwyddiadau tywydd eithafol yma. Mae'n dechrau'n llyd yn dydi, a dydy gwir, mae'n dechrau bwrw eto rwan gyda llaw. Oedd hwn i fod i ddigwydd rwan. Gwrs! Rwan ta, mae gennym ni, mae yna ddigon o bethau i wneud dan do fan hyn, does? Mae yna ddigon o atyniadau yma. A llew ti am fynd yn ystod y dydd, neu lle ti di bod heddiw yma? Dwi ddim di bod yn rhywle eto, ond dwi newydd symud ti pythefnos nôl, felly o'n i'n meddwl dyma'r lle delfrydol i ddod i edrych am ategolion i'r tŷ, rhyw glistog, rhyw garthen, rhyw ddeunyddiau Cymreig, rhyw bethau fel yna. Ti'n meddwl, ti wedi gweld rhywbeth falle? Dwi wedi gweld lot. Di'r pocedi'n anddefnion iawn heddiw yma, Branwen. Wel, fyddai'n ei gael yn gyllideb yn bydd. Ie, digon o bethau i wario yn fan hyn. Mwynhau'r gwario, gawn ni wybod mwy am y tywydd yn nes ymlaen. Ond y newyddion sy'n mynd i ddod nesaf yma ar S4C, ond da chi, peidiwch â mynd yn rhy bell.
Prynhawn da i chi, mae cymunedau ar draws y wlad yn clirio'r llanas gafodd ei achosi gan storm Bert. Ymhlith yr ardalodd sydd wedi taro weithiau yma yn y de mae Cwm Teleri a Phont y Pridd. Yno mae pobl a gwleidyddion yn feirniadol o'r awdurdodau am fethu rhybuddio ynghynt bod llifogydd ar y ffordd. Mwy gan Gareth Pennant. Y gwaith clirio yn dechrau y bore yma ym Mhont y Pridd ar ôl storm ddifrifol y penwythnos. Mae'r cyngor yn dweud bod rhwng 200 a 300 o dai wedi ei heffeithio, ac mae 30 o ysgolion ar gau yng Nghaerffili a Sir Fynwy wrth i rybuddion llifogydd barhau mewn grym. Yng Nghwm Teleri ymlaen y Gwent, dyma'r olygfa, yn dilyn beth sy'n ymddangos fel tirlithiad dros nos. Mae nifer o bobl wedi gorfod gadael eu cartrefi. Mae'n ofnadwy gweld beth sydd wedi digwydd yma dros y penwythnos. Mae Hugh Anchor Davies yma fel Deputy Prif Weinidog i weld beth gall Llywodraeth Cymru gwneud i cynnig cymorth i pobl Cwm Teleri ac i Cyngor Blaen y Gwent i sicrhau bod ni'n cydweithio fel cymuned i dod dros beth sydd wedi digwydd. Yn y gogledd, bu farw dyn ar ôl mynd ar goll yn Afon Conwy. Nad ydy'r corff wedi ei adnabod yn swyddogol, mae swyddogion wedi cysylltu â theulu Brian Perry, oedd yn 75 oed. Yma ym Mhont y Pridd, mae nifer yn naturiol yn flin ac yn cyhuddo'r awdurdodau o ddiffyg paratoi ar gyfer llifogydd o'r fath. Yn ôl y swyddfa dywydd, fe fydden nhw'n cynnal adolygiad llawn o'r hyn ddigwyddodd, ond maen nhw'n mynnu bod y storm wedi rhagweld ymlaen llaw a bod nifer o rybuddion mewn lle. At weddill y newyddion yn y ffair eang Llanelwedd, mae Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi newidiadau i'w cynllun ffermio cynaliadwy. Fe ddaw hyn ar ôl protestiadau eang yn erbyn y cynlluniau gwreiddiol. Mae tro pedol yn golygu na fydd na orfodaeth nawr ar ffermydd Cymru i dyfu coed ar o leia 10% o'i tir. Ac o fewn yr awr ddiwetha, mae Llywodraeth Cymru wedi amlinellu i cynlluniau i godi treth ar ymwelwyr. Maen nhw am roi'r hawl i gynghorau i godi tal bychan ychwanegol ar bobl sy'n aros dros nos yma, hyd at 25 ceiniog. Bydd yr arian medden nhw'n cael ei fuddsoddi wedyn mewn gwasanaethau cyhoeddus mewn ardaloedd sy'n delri nifer sylweddol o dwristiaid. Fe fyddai nôl gyda diweddara am 2 gloch.
Croeso cynnes yn ôl i'r Ffair Aeaf 2024, agorwyd bore yma gan y brawd a'r chwaer o Aberystwyth, Elin a Steffan Ratri. Mwynhewch y ddau ddiwrnod sydd o'n blaenau, pob lwc i'r cystadleuwyr ac i bawb sy'n cymryd rhan mewn unrhyw bodd. Mae nawr yn bleser gennym ddatgan fod Ffair Aeaf Amaethyddol Cymru 2024 ar agor yn swyddogol. It is now a pleasure to declare that the Royal Welsh Winter Ffair 2024 is officially open. Steffan ag Elin Ratri, diwrnod mawr iddyn nhw, brawd a'r chwaer o Aberystwyth yn agor y Ffair Aeaf yn swyddogol ac yn gwneud hynny ar gais llywydd y Sir Nawdd, Denley Jenkins. Ac wrth gwrs, dyma'r digwyddiad y Ffair Aeaf sy'n cloi holl weithgaredda Ceredigion y Sir Nawdd wrth y lliw. Mae wedi bod yn flwyddyn a mwy na blwyddyn brysur iawn i'r Sir yn codi arian ac yn trefnu y digwyddiadau ac mae pethau'n mynd yn arbennig o dda. Os nad ydych chi wedi dŵad heddiw, wel, beth am feddwl am ddŵad fory, achos mae hi yn ffair ardderchog. Gadewch i ni weld be fydd yn digwydd nesaf yn y Ffair Aeaf. Cyn bo hir yn y Ffair Aeaf, mwy o gylch y gwartheg a'r heffrod limbs yn y cylch. Ynghylch y ceffyla, pencampwriaeth yr Hanfryd Cymreig. Ac yn y man, Eiron a phencampwriaeth yr Helgwn Cymreig. Da ni wedi bod yn holi chi am faint ych chi'n credu y bydd pencampwyr y defaid yn mynd drwy gêm fach ydy hi. Ond groeso i chi ymuno yn yr hwyl fel petai y Paul Piniwn. Wel, ar hyn o bryd mae'r mwyafrif yn credu mae'r pris fydd rwla rhwng y 6 a 900. Rhwng 6 a 9, ond beth eich barn chi? Rhwng 3 a 6, rhwng 6 a 9, rhwng 9 a 12, neu dros 12. Mae fel rhwng gan fach, ydy ni, 3 a 6, 6 a 9, ymunwch efo ni yn y gan fel petai. Wel, rwan ta, da ni edrych ar bencampwriaeth y gwartheg i weld am faint bydd y pencampwr gwartheg yn mynd eleni. Be 'di'r syniad? Rhwng 1,500 a 5,000? 5,000 i 7,000 a hanner? 7,000 a hanner i 10,000? Ta 10,000 a mwy? Dros 10,000? Dyna'r gwestiwn. Dyna i chi gwestiwn. Felly, dyna i chi. Y gêm da ni'n chwarae ar hyn o bryd. Gêm o rifa. Sut ydych chi'ch dau? Dwi wedi cyrraedd cylch y ceffylau erbyn hyn. Wi allan o wynt yn y gwir. David Oliver, Helen Cynwal yn fentig. O, mae yna rhywbeth yn fan hyn sydd yn dawel. Heddychlon. Yn does? Dwi'n gwybod bod yna gyffro yn gallu bod mae'n ar hyn o bryd ar y cyfan. Mae'n teimlo'n eitha... Ydy. Heddychlon. Mae yna, a mae wedi bod ers peth cynta bod yma gweud y gwir. Oedd y drwsen agor am 9 o'r gloch, ond mae'r drysau'n agor, mae pobl yn dod mewn, a fel ti'n gweld nawr, mae'r dorf. Ond eto gyd, mae yna barch at y ceffylau ifanc gan gofio mae stoc ifanc i nhw, a maen nhw'n weddol anghyfarwdd ac aneiddfed, a mae yna edmygedd o'n i wedyn, ti'n gwybod? Beth am y profiad o fod mor agos at y cystadlu, at y digwydd, achos yn yr ha, ti'n o bell o dwyt yn y prif gylch na? Odyn. Ond neu beth i ni'n licio drwy ffaith bod ni bron y bod, nilen i byth, ond bron y bod i ti gallu cyffwrdd nhw, ac i ti'n cael mwy o dimlad o'r ceffylau, dwi ti? Yn bendant, ych chi'n mwy o wefr hefyd, ych chi'n gweld y tensiwn, ych chi'n rhan ohono fo mewn ffordd, ac mae'n braf cael gymaint yma yn gystadlu eleni yn y ffair. Beth fydd yr uchafbwyntiau yn ystod y deuddydd? Be di'r, mae'n siŵr bod Helen wedi holi di'n barod, beth sy'n bwysig am y deuddydd yma? Dwi'n meddwl bod y swclod yn ni'n gweld rhan amla a rhai blwyddi, a ydych chi'n gweld cynnyrch bobl. Dyma fatha cynheia nhw mewn ffordd o bobl gyffylau. Mae'r swclod yn dod yma ar y ffair, ni'n gweld fel dyma mae Sos wedi magu eleni. A mae'na balchder efo fo hefyd. Ydych chi'n gweld y cyselu fynd y rownd gyda'i swclod, a dyn ni'n meddwl bod hynna'n braf, to. Ac ers faint wyt ti'n dod i'r Ffair Aeaf, David? Gosh, fi wedi bod yn neud ers 2008, dwi'n meddwl, yn cyfro'r ceffylau fan hyn, so ie. Ond dwi'n gorfod cael rheolaeth ar heledd erbyn hyn. Mae'r gwaith di mynd lan. Fydd y waith o gyflym di heddiw mewn rhyw, o bahafiwch y ddau ohonych chi, a diolch am adael mi ddod atoch chi, mae'n agos a un at y cystadlu, a pob hwyl i chi, ynde? Unrhyw bryd. Licio'r pink, os gael ei ddweud, rwan ta. Da ni gadael y ceffylau, da ni'n mynd nesa at y gwartheg. Croeso nôl ato ni i adran ac i gylch y gwartheg ar gyfer y dosbarth i'r heffrod o darw glas Prydeinig, a mae yna 5 peffer arbennig iawn yma. A Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch sydd gyda fi yn gwmni o hyd, a
y beirniadau, Thomas, wedi cael ei ddwylo arnyn nhw Tudur ac yn gofyn nawr i'w gweld nhw'n symud i'r tro bach ola. Dwi'n gweld o'n sbiad lawr i weld nhw'n cered yn de, union fel arddangoswr, eisiau beth sy'n cerdded yn iawn. Mae'n Cai yn symud yn dda fan hyn, ni'n gweld yn dod tuag ato ni rhif 31. Mae'n symud yn neis yn dwi. Mae teulu Ceinog wedyn, Gwenith, mae hwnna yn heffer ar cefn a siap da ni'n does. Wel, mae'r bimp yn glod iddyn nhw'n dydy. Mae nhw werth i gweld yna. Ni'n gweld fyna ar rhiban coch am ei gwddwg yn Mae'r Gwenith a'r teulu wedi cael lot o lwyddiant o'r effer yn yr haf, chwarae teg maen nhw. Os i'r ddimbych, ie? Ia, na ti o ardal Corwen, ti'n bod, rwy'n dalfod carreg o Corwen ydi o, ond ti'n bod, wastad yn bob blwyddyn. Mae'n heffer neis, a mae 2 nôl gyda honna. Mae'n pwyso i fi gael 641 kilo, mae'n bwysau delfrydol yn dwi. Yndi, mae'n bwysau delfrydol. Chael siap i ni gweld y bardol. A mae'n llawn cig. Mae'n werth i gweld ydym. A ni'n gweld y lled yn cario ymlaen i'r ysgwydd fyd yn ni'r holl ffordd drwodd. Mae led y mae bwer yna'n does. A wedyn mae heffer James May drws nesa. Yndi. Rhain wedi teithio o swydd Gair Rangon. Check me out yw enw hon. Check me out. A mae 2 wedi gwneud hynny'n do? Do. Chybod, yna gefn ar yr heffer ar y dde yma eto'n does. Oes. Chwarae teg. Dosbarth arbennig fan hyn. Wrth i bobl gofio nôl i beth sydd wedi digwydd yma'n hanesyddol, ni wedi bod yn gweld heffer yn dod i'r brig fwy na pheidio yn y brif bencampwriaeth a heffrod allan o darw glas neu lim yw un dy fe fel arfer. Na ti, oes, mae'r glas Brydeinig yn gry, ti'n bod, yn y siediau tu allan, mae'n erw groes Belgi yn mwyn y lai yn rhan fwyaf o'r gwartheg sy'n mynd ennill yn de, ti'n bod. Felly mae'r dosbarth yma'n bwysig yn dweud hynny o beth. Yndi. Ond mae'r bryd i hun di altro efo cerdded a coesau a'r lloiad. Mae'r bryd wedi altro lot. Ond ti'n iawn, mae yna effrod bendigedig a... Effer Cai fan hyn nawr. Cai sydd wedi mynd â hyd, dwi'n meddwl. Yndi, mae di tynnu Cai fan. A Ceinog yn ail, dwi'n meddwl, ie. Ond mae heffer Cai, mae'n heffer glws iawn, oedd hi'n symud mor rhwydd yn doedd. Yndi. Wel, am ddechrau i'r Ffair Aeaf nhw eleni eto. Beyoncé ar y brig ac yn cipio'r garden goch yn y dosbarth i heffrod o darw glas Brydeinig. Tudur, diolch i ti. Croeso i fe. Croeso. Cai a chadlogfarchiadau mowr i ti. Diolch fawr iawn. Ti wedi gwneud i lenni to? Dim ond gwchwyn dyn ni wan. Egis dechrau. Mae yn gynnar. Ond mae hon yn heffer gywir tu hwnt. Yn yw'n gwybod mae'n llawn cig, ond mae'n rhywbeth, mae'n steil da yn does? Yndi, mae'n rei stylish, yndi. Am blwn, mae'n rei gywir, yndi. Mae'n meddwl lot o hon. Yw hon yn mynd i fod yn agos ati yn y bencampwriaeth, ti'n meddwl, Cai? Gawn ni weld, un cam yn nes wan, dyn. Yn union. Chi wedi dechrau ar y droed iawn, a dyna sy'n bwysig. A dad wrth i fodd yn gwefyd. Llongyfarchiadau, Cai, a pob lwc i ti. Diolch o'r iawn i fan. Diolch. Ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf i wylio'r cyffro i gyd. And English language commentary is also available. Hefyd, mae yna glipiau o'r cystadlu chi gael eu gwylio nhw ar alw a'r cyfan ar gael yn fyd-eang. Heb anghofio'r gystadleuaeth i ennill taled gwerth campynt yn eich siop cigydd lleol. Yn Gwylio'r cylch defed ar hyn o bryd yma adran y Croes Ffridiau. Dwi'n mewn cwmni da, sef Cadr Yddys Cymdeithas y Ddefed, adran Cymru ar NSA, Caryl Hughes. Croeso ato ni, Caryl. Croeso. Ti o fferm tu hwnt i'r afon yn Llanarmon Dyffryn Ceiriog. A dyma math o ddafad, ni'n gweld yn dyfe yn gyffredinol ar hyd a lled Cymru yn pori, y Croes Ffridiau yma. Ie, mae'r Croes Ffridiau yn bwysig, really. Mae bach o hybrid figure yn o does, wedyn maen nhw'n gallu goroesi pethau bach gwell weithiau dwi'n teimlo, a wedyn, mae yna dosbarth mawr yma heddiw, bob fath o bridiau croes, deud gwir, ond, fel dyn ni'n gweld, mae yna bob lliw,
a bob steil, really, bawb. Fel cadeiryddus, Cymdeithas Ddefed, Adran Cymru, ti'n siŵr o fod yn brawd iawn o'r safon sydd yn y ffair eleni? O, gwych. Mae'n hygol i weld y rings yma mor llaw. Mae'r corlanau gyd yn cefn yn llawn hefyd. Mae'n gwych. I fod yn deg, bach ansicrwydd ar y funud yn y diwydiant, ond mae gweld dosbarthiadau mawr fel hyn yn rhoi bach o hwb i bawb, dwi'n meddwl. Mae yn anodd ar hyn o bryd, yn dweud gyffredinol, mae sawl her yn wynebu ffermwyr. Oes, bob fath o heri ar y funud, a gobeithio newn ni glywed rhywbeth heddiw gyda'r Llywodraeth at pa ffordd maen nhw'n mynd i arwain ni, a wedyn, gobeithio beth o'n peth positif, a gewn ni symud ymlaen, a bod y diwydiant yn gallu goroesi a symud ymlaen efo, really. Ni'n gweld oedd na tipyn o wyn gwyn yn y dosbarth, ond fel mae'n digwydd, fi'n credu mae dim ond y rhai diod sydd wedi aros mewn, efe? Mae un gwyn ar ôl yma. Oes, un gwyn yn y pen, ond yndi, pob peth yn ddig yn y fod, mae dosbarth agos iawn yn canol mas yn i'n deud. Mae clod i'r pechnogion i gyd, maen nhw wedi gwneud, maen nhw'n uffron o gwaith twtio pob beth cyn dod yma, wedyn, edrych yn gwych o'r teg iddyn nhw. Ond drych ar yr olygfa yma, mae yna ddefed yma bob llew a llun o ran, mae bach o wyn, bach o ddi yn eu canffonau nhw, mae'n hyfryd yn dyn nhw, mae'n awledd yn y cylch yna. Oes, gwir gledd. A ni'n edrych nawr ar mae'r beiriad Philip Reid o Aberteifi. Mae mwynhau'r anrydedd yma, mae'n edrych yn smart iawn hefyd. Yndi, smart iawn, mynd trwy'r hes eto ac yn teimlo nhw eto, just i jecio be mae wedi tynnu ymlaen. Ond, mae yna gwaith crafu pen sy'n ni'n yma, mae o'n dosbarth agos iawn sy'n ni'n deud. Philip Reid wedi trin o thrafod miloedd ar miloedd o un, mae'n gweithio fel prynwr i gwmni Dymbia. Felly mae'n gwybod yn union beth sy'n angen, a mae'n bwysig cael beiriad sy'n deall i waith, yn dweud? Yndi, a mae wedi gweld i ddod, ti penderfyniad yn reit gwic, swn i'n deud heddiw, efo'r holl defyd oedd yna. Mae'r efannau ni lawer, dwi'n meddwl, mae'n siarad ar stiwardiad, ond mae fe mynd wrth i waith fel Cathy Gythrel, felly o'n i'n disgwyl gwahanol fel oedd yn mynd i furiad i chwaith. Na, ond gwybod beth mae eisiau, fe gyda'r llygad mewn sydd ffwr, a gwybod beth mae eisiau. Ond di wedi gwneud i penderfyniad? Na, fi'n meddwl mae jyst trin o thrafod gyda'r stiwardiad oedd e. Dwi'n meddwl, pwy a oer? Mae'n cerdded nôl amlaen nawr. Be fi oedd Phil Reid ar y raglen Fferm Factor flynyddoedd yn ôl. Fi'n credu dath e'n drydydd, dwi'n meddwl. O, do? A da gymeriad ar y raglen hynny. Mae'n dipyn o gymeriad fel beirniad hefyd. Nawr te. Ges i'r profiad o bod ar Fferm Factor am ychydig, ond nes i'n mynd yn cweud cystal a trydydd chwaith. Ond ti'n meddwl be, oedd e siŵr o fod dipyn o bwysau, cael y camera yn gwylio ti wrth dy waith? Oedd, o'n i'n meddwl bod fi'n gallu godro buwch yn iawn, ond tan mae'r camera sefyll ochr ti, a pethau bach yn... pethau bach yn chwyth gynnau. A dwi rioed i plio iar eto wedyn, nes hynny. A ti beth eisiau mwyn y thebyg ar ôl y profiad yna? Na. Beth gos a gai mastermind o'r ydy'r cwestiynau gan Professor Wyn. Oedd nhw'n gwestiwn caled? Wel, oedd. O'n i'n meddwl bod fi'n gweld chydig bach y mameth tan i fi gael cwestiynau gyda fo. Ond dwi'n mynd deg pan mae'r camera yn dywyneb ti, ydy fe? Na, mae'n rhoi bach mwy o pwysau nag yr arfer, dydy. Ydy glei, ydy. Ond mae'n... Ydy, mae fe wedi rhoi'r nod i'r stiward nawr. Can i weld. Mae fe wedi'n taflu ni'n llwyr. Yndi. Ond ni'n meddwl bod e'n dechrau ar y pen i cha, yn amlwg doedd e ddim. 5-6. A dyna ni de. Siona Evans Croftai yn ennill gyda'r par sy'n 88 kilo. Tipyn o sioc i bawb. Ond chwarae teg, wedes i bydd yn hir. Diolch yn fawr, Caryl. Well, congratulations. Thank you very much. Amazing. Thank you. So tell me about these then. These are Blue Texel Cross Torwen Badger Face. They're very hardy breed. We keep them as commercial use as well, so put them back to the Blue Texel, have brilliant carcass lambs. Yeah, they're a lovely breed. And they're very pretty with the white, they're very, very similar to the Torwen. Yeah, they keep the Torwen markings quite well, with a bit more grey in them. But yeah, they're very pretty. Nice to see out in the field. Quite an exciting start to your Winter Ffair. Yes, very good day. Thank you very much.
Dwi yma yn y shed foch, a mae yna gystadleuaeth arbennig iawn mlaen wan. Y moch bacwn, 86 kilo i 105, ac yn cadw cwmni fi, yn On Owen a Tristan Davies. Trysa nhw ti o Geredigion, a ti... O'r gogledd. A'r Rwst, a bellach wedi ymgartrefi yn fy sir i Sir yr Aldwyn. Sy'n gadach chi leisen sydd ddod i sir ni? Dwi'n yn siŵr iawn. Ond da chi wedi ymgartrefi yn Sarn, Gerdre Newydd. Da. Da chi wrthach bod na? Da ni wedi setlo na, yndo, yn as tair mlynedd o'n. Na chi. Ac o'n i'n dweud bod ti o Geredigion, a sôn am Geredigion, mae yna lond lle o foch, ddim moch, perchnogion moch o Geredigion, does? Oes. Mae nhw gyd yn gymdogion. Mae gennym ni Myrddin James, Gosat hynny, wedyn mae gennym ni Andrew Davies, a Brynley. Felly mae nhw gyd nabod ei gilydd yn dda iawn, a beirniad hefyd Rob Evans o Geredigion. Yndi. Be sy'n gyda ymlaen yn Geredigion? Wel. Moch yn boblogaidd. Den am moch o safon efo, da ni wedi gymyrddin James Gosat yn ymwneud mod i gael llwyddiant yn barod heddiw. Mae nhw gyd i gael llwyddiant yn do, yn ei wannol gategoriau. Do, war y teg. Mae bleser gweld y safon yma'n dydi. Mae gennym ni foch Cymreig a moch Pitren eto. A does gennym ni ddim lot o am gyffred achos mae Rob yn beirniadu mod i'r hoed i'r ddau fryd, felly. Do. Does gennym ni ddim byd i fynd arno fo'n anffodus. Na, mae job... Na, fydd hi'n ddiddorol nawr, mae Myrddin wedi ennill yr peiri o'r moch bacwn, so lle bod good chance ar y singles mae fyd. Ie, o'n i'n sôn mae'r parau wedi bod, fatha unrhyw gystadleuaeth, os di'r parau gyntaf, mae yna bosibilrwydd wedyn, allith y ddau yn y par yna gael cyntaf a gael. Allan o fod yn iawn llan. Mae nhw'n moch grif hefyd efo Myrddin, so cyfle da fo fe, sy'n ni'n meddwl. Mae hein yn nabod ei gilydd a wedi... Oes na rhannu bryd a rhannu benthyg baidd a bethau'n gyrru ymlaen, neu brynu o fewn y tri ma, tybed? Ie, fi'n mynd siŵr iawn, falle bod gormod o competition falle rhwng y tri ma, falle ddim yn ei gormod o dealings, sy'n ni'n meddwl, ond fi'n mynd siŵr iawn. Os oes gen ti rhywbeth o safon, o ti'n mynd i lychafod dros mewn ffens na gwydyn? Na, cadw wedi unan. Ond ni wedi gweld bod nhw wedi bod yn bwrw'r gati ar agor, bethau falle bod nhw'n nidio drosodd weithiau. Falle bod gwaed hwn yn hongl. Maen nhw'n gallu bod yn ddigon direidus. Ynddo, maen nhw. Dwi'n deud o bob blwyddyn, ond os rwch chi fochyn yn y parlwr, mochyn ydi ond dal ynddo. A maen nhw wedi cael, faint o training mae'r moch mae'n gael cyn dod? Maen nhw'n cael ei molchi'n amlwg, maen nhw'n cael ei pesgu ac yn y blaen. Yndi, mae'n gofyn... Yndi, mae'n credu mae'n gofyn gwario lot o amser da nhw, jyst cael nhw yn dawel a cael nhw i fyhafio gymaint chi'n gallu. Ond mae mochyn bach yn unpredictable, ddim yn gwybod siŵr am be mae'n ei nesaf, ond... Gallu bod yn anodd cael trefn arnyn nhw, ond maen nhw'n swn i'n deud bod nhw'n eitha tawel yma. A dyna bod gennych chi dorad o foch, Juan. Faint mor fian, da chi'n gwybod bod na fochyn sydd yn mynd i fod digon safonol, neu da chi jyst yn dewis allan o'r dored ac yn penderfynu mae hwnna di'r un, da chi'n mynd i fwydo mwy iddo, neu... Ie, wel, efo ni de, mae'r cananiad nawr. Gwni ateb eto, achos mae yna ganlyniad, a mae'n dod yn agosach i'r pen yma. Ar wobr gynta. Da ni wedi sôn ddigon amdano fo. Yn mynd i Myrddin James. Da iawn. Llongyfarchiadau mawr iddo fo. Fo sy'n mynd i fod yn brolio. A Geredigion. Am spel i ddod ar ail yn mynd i eiddo Brynley. Dwi'n tagu fan hyn. Eifiona Brynley. Bydd na drafod, dwi'n siŵr, yn fydd rhwng ydyn nhw i gyd nes ymlaen ac yn cymaru nodiadau. Fydd. Ond Myrddin fydd yn brolio heno. Ie. Dwi'n meddwl napus iawn, oeth. Ydy o'n wenwr mawr, ydy o. Falle gwni sgwrs efo wedyn. Non, Tristan, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni chi bore yma. Da chi wedi bod yn help mawr i fi. A pob lwch efo'r busnes. Diolch. Croeso nôl ato ni i'r dosbarth i'r heffrod allan o darw limousin, heffrod croes le minw, y dosbarth cynta. Ac mae Dai Thomas wedi wneud i benderfyniad, mae Caryl Howells da fi o Sir Gyfyrddin o hyd, a dy fam Caryl sydd yn y safle cynta. Ie, trisiad fan hyn gyda nhw ar teulu Pennies. Yn y safle cynta fan hyn, trisiad tlws iawn, mae'n trisiad sy'n dal llygad, a mae steil yn perthyn iddi. Ac yn ail wedyn ni, mae gyda ni Ifan Phillips. Yr ddwy yma wedi gweld ei gilydd yn ben yn yr haf, fel wedi sy'n gynharach. Ac yn yr un safle ar y foment, trisiad Pennies yn y gynta, trisiad Ifan yn yr ail.
Ac yn drydydd wedyn ni, ar y foment, mae gennym ni teulu Edwards's. Ie, na ti. O Betws Gwerfyl Goch? Ie, teulu sy'n adnabyddus iawn yn y ffair yma. A dyn wrth gwrs, a wedi cael dechrau da i'r cystadlu eleni eto. Dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn derfynol felly wrth i ni weld yr hyffrod yn ei llinell, ac i ni'n sôn am hyffrod fan hyn o rhyw 500 kilo lan i rhyw 560. Dyna yw pwysau'r dosbarth cyntaf yma, ond yn yr ail dosbarth, yr un nesa, mi fydd y pwysau'n cynyddu fyddan nhw lan i bron i 600 kilo, felly cynyddu mae'r pwysau, ond mae'r safon yr un peth, wrth gwrs, gwartheg gorau'r wlad, sim dwywaith amdani. A mae jyst yn dod nôl unwaith eto, mae'n cael un pip arall, Caryl. Ydy, mae edrych nôl dros i top i pennau nhw a nôl dros i tops nhw. Ond mae'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio amdano. A dwi'n di newid i feddwl unwaith. Na. A dyna hi, mae wedi roi'r nod i'r stewards. Y garden goch felly yn mynd i'r teulu Penny and Son a Queen Bee yn cipio'r garden goch. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A Caryl, diolch i ti am dy gwmni hefyd. Dim un problem, diolch yn iawn i fan. Dosbarth gwych. Mae hi'n nadoligaidd hyfryd yma yn y neuadd fwyd, ac wrth gwrs, does dim gwell anreg dwi'n nghwmni Charlotte Holiday fan hyn o Cywain sydd wedi dod o'i bocs. Da ni'n mynd i greu hamper bach rwan, achos chi dim gwell anreg na bwyd y diod, na chi? O, na chi. Be sy'n well na bwyd y diod, dod y teulu a ffrindiau at ei gilydd, ia, dim byd gwell. Felly, be da ni angen mewn hamper? Be di'r rheola? Wel, yn gyntaf, da ni'n meddwl mynd am ryw fath o cracker. Fe'n meddwl am crackers gwell na rhain, tre groes. Tre groes. Maen nhw wedi bod... Chi'n iawn i gyd? Ie? Croeso i'r ffair? Ie, diolch yn fawr. Mae'r cwmni yma'n mynd ers blynyddoedd. Odi, blynyddoedd. Neis cael bod ma leni eto. Ond, mae yna rhywbeth newydd yma leni, Charlotte? Oes, mae'r mini waffles grab bags ma sydd yn edrych yn fendigedig ond yn berig. So watch out os da chi'n mynd i feta hein i gyd. So pari ar ei caramel dy hynna, ie? Caramel dy hynna. A hynna'n cael ei lonsio heddi. Heddiw? Heddi, mae hynna'n cael ei lonsio. Hot off the press, felly? Hot off the press, Achos maen nhw yn neis fel hyn dydyn, efo panad fel la. O, di, ydyn. Dwi'n maen nhw lan i meddwl, i wneud yr toffi i meddalu, a wedyn mae'n, blasu. Reit, Maen nhw hefyd yn gwneud rhai sawrus yn fama, rhai wholemeal a rhai plaen, fysa'n bendigedig efo caws. Efo, ali yma, mae pawb, fydd heina gyd yn diflannu. Ond mae'n ni siarad am... Milk dark o caramel. Diolch yn fawr iawn. O, na i drio. I'll try the milk, thank you. Gawn ni un o'r grab bags mae'r siarad yn... O, ia. Ie, perffaith i roi yn yr hamper. Diolch yn fawr iawn. Fain ti na? Hei, hwnna 3 pit. Diolch i chi. Lyfli. Gair fawr chi. Mae'n yn lyfli. Yn dros yn neis. Wyt ti, wrth gwrs, yn un o'r Instagramwyr bwyd ma, dwyt ti, Charlotte? O... Felly mae lle fel hyn yn nefoedd i ti? Mae fatha nefoedd, ydy. Mae bob man, lle bynnag ti'n sbio, dwi fatha eisiau trio bob beth. So sut wyt ti'n penderfynu beth ti'n mynd i ganolbwyntio arno fo, neu roi sylw i beth, lle? Wel, nes i gychwyn y dudalen Instagram yn y cyfnod clo, ac yn i meddwl, sut fydrai helpu'r cynhyrchwyr ma mewn cyfnod mor anodd. So nes i just gychwyn y dudalen. Ie. Wedyn nes i roi bach o hwb iddyn nhw, a wedyn y ffocws i gychwyn efo oedd Gogledd Dwyrain Cymru, derbyn wan. Achos un o fan, mae'r ffarm wyt ti? Ie, mae'r ffarm o'r Rhythym. A ie, mae di datblygu fanna, a just unrhyw beth yn edrych o bwyd y diod. A dychas, oli'r mail ma. Beth sy'n taro, dwi'n deud hyn bob blwyddyn, mae'r pecynnu wedi datblygu gymaint, mae popeth yn edrych yn top notch yn dydi. A mae hwnna'n, mae Cywain yn gallu helpu efo gwaith brandio hefyd. Mae bod nhw'n wedi helpu Croeso ar enghraifft yn fama. Bydd heina gyd yn mynd y munud. Beth ti'n galw nhw? Yr donut. Mae heina'n diflannu, dydyn nhw? Oedden nhw ddim yn anhir, dewch bytwch nhw reit handi os da chi ar y ffordd i'r ffair. Ie. A mae'n gymaint o bethau lyflu yma. Dwi'n gwybod lle i sbiad. Faint o ddilyn ysgyn ti ar Instagram? O, 1,500. O, waw. So, ie. O, hwnna'n lot. Felly, ti ddylanwad? Dwi'n yn gwybod. Mae'n dipyn o famer ysgol. O, dwi'n licio be nes ti'n neud neithiwr. So, ie. A ti'n rhoi resetiad, math yna beth? A'r flops, a'r pethau da. Y flops. Dyna be mae'r mamer ei loffi. Ti'n cael lot o flop. Rwy'n beth da ni'n mynd i roi yn yr hamper nesaf? Wel, mae'n bracti cybi yn fama, a maen nhw o Sir Fôn. A maen nhw newydd lawnsio 2 bath o gwrw newydd yn fama. Un efo Hotel Top Coch. Chwerw. Chwerw ar un air na fanna. Be di hanes y cwmni yma ta? O, da ni wedi sefydlu ers
4 mlynedd bellach. Dyn hwn di tro'n cynta ni ddod i lawr i'r sioe, ia. Ia. Mae'n tro mor bell. Dwi'n licio'r earrings. Diolch yn fawr iawn. Datoligaid iawn. Ia, da ni'n trio'n gorau. Achos da chi di addurno, mae'n dipyn o waith yn dydi baratoi ar gyfer ffair. Mae eisiau mynd i fewn i hwyl yr wyl, does? Oes. A fyma mae dolyg yn dechrau, dwi'n meddwl. meddwl. Yn union, ti eisiau trio peth? Wel, sa'n rwyd i ni ddeud. Mae gen i stout o fan hyn, mae hwnna di ennill gwbra, great taste. Ac y fama mae gennym ni gwrw rai di gael ei wneud efo mel lleol. A bansi bach di nhw hwnna. Na i drio hwnna. Si, i chi da? O, i chi da. I chi da. I chi da. A ffair dda i chi. Dwi eisiau gael yng ngadael allan ac oes. Na, agos. O, mae hwnna'n mynd i gethig. Perffaith. Mae hwn yn rhoi cryfder i rhywun. Dwi'n eisiau, y gŵr di hwn? O, gŵr. O, fe'n gwestiwn. Hericles, sut wyt ti? Champion, diolch yn fawr. Dan. Ac yn edrych ymlaen at dwrnod prysur, dwi'n siŵr. Ia, gyda lwc de. Ia, gobeithio bod y tywydd... Be di'r lein, pan mae rhywun yn dod i ofyn am y busnes, be di'r lein sy'n gen ti? I werthu? I werthu o cwrw arbennig o Sir Fôn. Ia, lawr. Be well. Arferchog, reit ta. O, da ni'n mynd i brynu beth? Da ni eisiau talu. O, ti di rhoi beth? Wel, o'n i'n meddwl, mae'r mini kegs mae'n reit wahanol i'r dynion, neu pwy bynnag sydd yn hoffi bach o gwrw. Mae'r stwnt ma di'n rysu fi rwan. A maen nhw'n neud y gwydra rili neis. O reit, yn rhofo. Hwna'n sy'n ebach. Da ni roi yn y bocs? Ia. O, na i gario hwnna rach. Arcian fawr. O, mae'n costio ffortiwn i. Diolch yn fawr iawn. Oce. Diolch. Diolch yn fawr. Na i gario hwnna. Na i gario hwnna, sy'n sio. Na drwm. Na i gario. Lle nesa? Tre Baldwyn. Reit, beth di hanes ein? So mae'r rhain newydd lawnsio 2 gaws newydd sbon. Yn Ruby Red yma nhw, a Ruby Fire sydd hefo chydig bach o chilies yn efo. Ac ie, maen nhw'n... Good morning. How's it going? You okay? Hey, yeah, good. Tell me about your new cheeses. So, launching here today, we are launching the Ruby Red, which is a red brie, soft cow's milk cheese made from our organic cow's milk from the farm. It's got a very different colouring, so it's got a very standout colour. Yeah, and I think we're the only guys that do it. I think. Yeah, it's getting a lot of attention here today, and we've had a very busy morning. Excellent. Well, I hope you're busy all day. We need some cheese for our hamper. So which one do you suggest? Oh, definitely. I think you need Ruby Red. Your Ruby Red. Yeah, let's go Ruby Red. Nadoligaidd. Yeah, nadoligaidd iawn. Thank you very much. We'll have the other one as well. Okay, yeah. Got that, Fawr. Efo. A Ruby Fire. Arbennig. Right. Lovely. Diolch yn fawr. Ia, mae'n mynd i'r dalu to. A fama. O, a dwi'n gwybod lle ti eisiau mynd. Mae i wedi bod yn yma'n barod. Y medd. Medd arbennig yma yma. Diolch yn fawr iawn. Ia, ti wedi cael glas o hwn yn barod. Mi nes i gael bach o Dutch courage, do, cyn dod ar y teli. Reit, da ni'n mynd i barhau i grwydro. Bydwch am yn bell.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Nawr te, adran y brydau Croesbrydau sy'n mynd yn sylw ni nawr. Carel Hughes, nawr te, y Fiwlen Gymreig. Dyma chi arddangosfa arbennig iawn, a mae'r Fiwlen Gymreig yn ddylanwadol iawn yn ein diadelloedd ni. Yndi, rhywbeth ni'n cadw chydig yn adre. Dwi'n meddwl bod nhw'n wyn cystal y hein, ond mae'n sioe gwych yma heddiw o'r pethau pennau sbecl a pethau pennau gwyn. Dosbarth gwych fan y tweg, mae'n lot o gwaith di mynd ac ymdrech di mynd i wneud yr wyn ma'n barod at heddiw. Mae yna y ddau deip yn dweud, y ddau prif deip fan hyn yng Nghymru, rai sy'n pennau gwyn sydd allan o'r ddafad fynydd Gymreig, a wedyn y rai pennau lliw sydd allan o'r ddafad Penrith Biwla. Oes na ni, a maen nhw gyd, mae hwn yn clas o safon da iawn sy'n ni'n dweud. Mae di dod i dewis wan ei rhai ychas sy'n ni'n dweud. Dwi ddim yn gwastraffu dim amser. Mae'n mynd fel cath i gythred ys y ffilmi tyfeirniad o Aberteifi. Mae'n gymeriad o ddyn. Ond mae gen i rei speckles a'r rhai gwyn ar ôl ma. So, yn amlwg mae o'n sgyddo'n preference dros unrhyw lliw. So mae o'n i pigo allan o'r ddau deip. Ar y gyffredinol, ti'n rhan o, ti'n gaderyddus Cymdeithas Ddefed Adran Cymru ar hyn o bryd, a yn gyffredinol mae'r niferoedd y stoc wedi lleihau, rhyw 50% yn llai o ddefed magu yn y wlad dros y degawd diwetha, rhyw 20% yn llai o wartheg yn y wlad dros y degawd diwetha. Mae hwnna'n bach o bryder yn dywew ran diogelwch bwyd. Yndi, sy'n ei bod o'n pryder mawr yn mynd i fod, ac os yw'n dal yn gostwng fel mai, dyn ni'n goeli dda iawn o gwbl, ond obeithio wan gewn ni cyhoeddiad heddiw gan y Llywodraeth Cymru, bod yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd, a hefyd mae'n braf gweld pobl ifinc yma. Mae'n gwybod pobl ifinc di entro leni a fai defed nhw. Mae hynny'n braf, mae hwnna'n rhywbeth positif i'r diwydiant. A dwi'n teimlo bod defed wrach yn ffordd hawdd yma mewn i ameth weithiau. Mae cadw ambell i ddafad yn a lot haws na cadw ambell i fywch. A wedyn, gobeithio ar ôl blynyddoedd i ddod, newn ni weld y niferoedd yn codi, ond mae yn pryder, mae pethau o blwting a falle wedi bod yn amharu ar ddeiadell leni hefyd, so gawn ni weld. A Smolynburg Gwyna llynedd. Yn union. Miliwn yn llai o wyn wedi cael ei geni yn y Deyrnas Unedig, a mae hwnna yn dipyn o rif, yn dweud, miliwn yn llai. Yndi, a mae'r gofynion yna, maen nhw eisiau cigoen, yn Prydain ac yn draws y byd i gyd, a mae'r rhaid ni cadw cyflenwad na fyny rwsut, a dyna sydd yn poeni fi, ydy bod ni methu cadw cyflenwad, a mae'r pethau eraill yn mynd i ddod mewn, so mae'n bwysig bod ni yn dal i pwysio ymlaen os allwn ni. Achos llynedd, oedd y Smolynburg yn elfen enfawr, tipyn o un wedi cael ei golli a defed, ond hefyd y tywydd gwael, a chybod, pan mae tywydd gwael adeg Gwyna, does dim byd chi'n gallu gwneud am y peth. Dyna beth yw natur, ynddo fe? Yn union. Dyna di'r peth gweithio am gweithio mewn ameth, un peth allwch chi ddim yn rheoli ydy'r tywydd y falle. Ond mae'n gawn ni weld efo'r geia yma, dyn ni wedi dechrau gael chydig o'r hew, ond wrach ddim ddigon wrach i ladd pob beth yn isio. Wel, sôn am tywydd, ni wedi cael digon o lawd dros y ddydd diwetha, ond mae'r haul y gwenu ar hyn o bryd. Yndi, mae'n braf, mae'r haul wedi cyrraedd y ring ma wan, ydyn mae'n, cysgod braidd gyda ni fel ma, ond yndi, mae'n gret. A mae'n goleuo ambell i o'n yma. A dyna ni, dwi'n meddwl bod Mr Philip Reid, tybeirniad, wedi gwneud i benderfyniad. Daniel Jama yn rhyw bron gallu llanid loes yn ennill o wobr gyntaf. Carel, ti'n cytuno? Ynddo, dwi'n meddwl bod fi, ynddo, wy'n smart iawn, wy'n teip pa gret, ni'n dweud, maen nhw'n edrych yn match da. Diolch yn fawr iawn i ti. Well, Daniel. Hey! On the winning streak this year again? Well, we're trying anyway. You've got to, yes? Yeah. No, we're getting on well so far today. 18 pairs. Yeah. How do you do it? Don't know, really, just keep going at it. Bit of it every night, and hope they look tidy when we get here. And I saw the boys helping you last night. They were enjoying. In school today? Where are they? Yeah, one of the boys is in school, and then the other one's at home with my sister. He's a bit feral to be here today. Say a quick hi, he might be watching you. Hey, who's... Keeping an eye on you, just see if you're doing your work right. Make sure we're doing it right, yeah. Right, llanwyrchiadau. Good luck to you. Thank you very much. Cheers. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Phoenix, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2023? 5,000 a champynt, 7,000 ta 8,600. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau bnawn Mawrth am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen uchafbwyntia nos Sul.
Yn adran y rhanfru Cymreig, mae'r pencampwriaeth yn y cylch ceffylau ac y heledd. Dyn ni wedi mwynhau yn barod yn do. Mae wedi bod yn cystadlu frwd yma bore yma. Ydy, a popeth yn rhedeg fel watch, yn dweud mae'r system yn arbennig o dda yma. Mae'n hamlwg bod y stiwardiad a'r beirniad Sarah Williams yn deall ei gilydd yn iawn. Ydyn, a mae yna fawnser wy'n clywed ar y drws sydd yn gadael y ceffylau mewn. Wel, mae Nicky yn y gwylod na, dyn ni'n nabod i'n dda iawn, mae gen i cysylltiadau'n cefn coch, ond mae'n gweithio, mae'n bouncer yn Drenewydd hefyd. Dyn ni'n gweld i dipyn yn dre, felly cadw drefn ar pawb sydd yna. A mae eisiau fe'n dos. O, sy'n bendant, yn wedi yn Drenewydd. Canolbarth Cymru, ie? Ti wedodd fe. Ond fan hyn, wrth gwrs, mae bwysig nodi mae y cynta a'r ail yn cael y cyfle i ddod nôl i gystadlu yn y bencampwriaeth. Yndi, mae'r cynta a'r ail a perffaith hawl i ddod nôl, achos weithiau, os ywch chi dosbarth cryf falle, oedd yr un oedd yn ail yn dosbarth yna, falle yn well na un oedd yn gyntaf yn un o dosbarthiadau eraill. Ond mae hynny i lawr i'r unigolion. Chi'n gweld, mae ambell un wedi dewis dyn o fewn, di rhai falle ddim. Ond mae'n debyg fan hyn bod bob un wedi penderfynu dod o fewn sydd yn braf ac yn dangos parch at y beirniad hefyd. Odi, mae hwnna'n beth mowr yn dweud, a gobeithio fydd Sara yn gwerthfawrogi hynny bod nhw wedi edmygu i gwaith hi fel beirniad. Dwi'n meddwl o ran beth wedi gweld bore yma, mae Sara wedi gweithio yn hynod effeithiol, mae wedi bod yn benderfynol ac yn bendant, ac mae weld bod hi wedi mwynhau hefyd i hun. Felly mae da ni cynrychiolaeth o'r swclod dan a thros 148 centimetr a'r blwyddi hefyd. Sori Elid, dyma'r un enillodd y dosbarth yn y maint lleia, ond just yn cael un anodd i setlo, erbyn hyn wedi cael llon bol, wedi bod fewn ag allan o'r lori yn y treulio yn y stabal sydd yma'n hyn ac wedi penderfynu bod o. Wedi cael llon bol, na ddigon. Ond gan gofio, aneiddfed hefyd. Babi ydi o. Ie. I ni wedi gweld rhain yn barod, i ni'n cael ail gyfle i edrych arnyn nhw. Ti'n gwybod be wy'n mynd i ofyn? Tasa ti yn lle Sara, le fydde dy het, le fydde dy fus di'n pwyntio? I fi, dwi'n meddwl bod yna ddau yma un sy'n perthyn i'w gilydd. Dyma un, Hatchel a Macarena, wrth y marchman o Hawk Real Magic, a'r llall yw'r ebol blwydd oedd efo Eirig Einon, Pen Strumbly, Hatchel Strumblehead. Felly dyna'r ddau dwi'n meddwl yn enillwyr y dosbarthiadau fwy, so yr swclyn a'r ebol blwydd. Felly pa un ar y brig? Yr un blwydd dwi'n meddwl efo Eirig. Ie. I fi, mae o'n edrych yn arbennig heddiw. Beth yw e te? Pam? Mae o wedi troi allan yn arbennig. Mae'r graen sydd arno fo yn rhagorol. Mae o'n geffil ar maint, mae ffrant dda arno fo, mae gymal efo, sbio ei goesau fo fan hyn, mae o'n lan ac wedi symud yn syth ac yn gywir hefyd. A dwi'n meddwl bod hwn yn geffil a dyfodol disglair. Fyddwn ni'n gweld Ela Einon falle ar gefn hwn yn y dyfodol. Felly i atgoffa te, dyna'r un enillodd ddiwetha yn y dosbarth blwydd. Brwcol Celtic Isle. Bydde falle yn mynd dros 148 centimetr. Sori, Sultre Celtic Isle yn ail. Wyn Morris oedd yn ail yn y dosbarth yna. Yr enillydd i'r rai blwyddi bach. Yr un oedd yn air o'r dosbarth fwy yma'n hyn. Ac yn chwifio'r rhiban glas na, mae'r swclyn oedd yn air o'r dosbarth swclod i'r rhai fwy. Chloe Evans yn dangos ar ran Jenny Maloney o Iwerddon. Ac ar y pen yma, wel, sy'n ni just cyn iddo ffwrdd, oedd Pen Strumbly, Macarena. Ti'n cofio'n ardderchog os gael o, dwi'n siŵr os ydw i. Wyt ti yna? Felly dyma ni, dyma'r linell. Ac mae Sarah Williams yn trafod gyda Stewart. Ac a fydd Sara a David Oliver o'r un farn. A'i Eirig Einon fydd yn mynd â hi. Pencampwriaeth cynta Ffair Aeaf 2024 yma yn y cylch ceffylau.
Mae'r hws glimau mas. Sara'n cael cipolwg bach reit ar y diwedd. I wneud yn siŵr. Yr drafodaeth rhwng y stiwardiad. Ac os mae Hatrel Strumblehead fydd yn mynd â hi. Dyma'r eiliadau sydd yn dyngedfennol. Mae'n cael golwg bach wan. Cofio, mae yna safon dda yn y bencampwriaeth yma, beth bynnag. Felly, pwy bynnag fydd yn mynd â hi, dwi'n meddwl bod nhw'n hollol heiddiannol. Mae dwylo tu ôl i'r cefen ar hyn o bryd. Mae'r het yn sownd ar y pen. Ond i ni am gweld yr het yn dod i ffwrdd. Yn credu bod ni'n mynd i gael penderfyniad cyn bo hir. Wel, Eirig sydd yn mynd â hi. Gwych, David. A'r Gil Wobber yn mynd i Penstramley Macarena. Os efo fi fanna'n byd nad i fi. Sam achos o gwbl i gael rhywun arall yna, guys. Ti yn y cylch a Sara dy fi. Yeah. And we have a result in the Welsh part breath. Fyddwn ni gyfyniad yn dosbarth pencampwriaeth y rhanfryd Cymreig. Wel, dyma ni, pencampwr yn adran y rhanfryd Cymreig. Eirig, llond fy cyffechiadau mawr. Diolch yn fawr iawn. Hapus iawn iawn. Mae'r bencampwr a'r is-bencampwr, maen nhw'n perthyn hefyd? Ydy, maen nhw. Yr un march y tad nhw. So, a Penstramley, hanes i 10 mlynedd yn Penstramley cyn dechrau offwrdd yn unan. So, ni still yn bryd o'r hyn debyg. So, ni'n hapus iawn. Wel, mae wedi bod yn adran dda ac yn gwbl heiddiannol. Mae pawb wedi bod yn siarad tu cefn i fan hyn yn dweud pwy mor ddel mae o'r edrych heddiw, felly llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Yn cipio pencampwriaeth cynta Ffair Aeaf yn 2024 yn adran yr rhanfryd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn i Hatrel Strumblehead a newyddion gwych i Eirig Einon a'r teulu.
Wel, dyma i chi olygfa arbennig iawn yn adran y gwartheg. Ail ddosbarth yr heffrod limousin sydd o'n blaenenni. A mae Caryl Hywels gyda fi'n gwmnio hyd, Caryl Nant Gwyne sy'r gyfyrddin a Caryl mae'r dosbarth yma unwaith eto yn un anhygoel o gryf. Yn sicr, unwaith maen nhw'n cerdded mewn i'r dosbarth, maen nhw wir yn dal llygad chi. Pob un o'n nhw, ac mae'n glod i bob ar rangor sy'n yma heddi. Maen nhw'n dosbarth arbennig o dda. Fel Ifan yn gweud, dosbarth bach yn mwy trwm na'r dosbarth dythaden o 558 i 599 kilo. Pwysau perffaith mewn ffordd yn dyfe o gwmpas y 600 kilo. Yn sicr. Dyna be mae'r cigyddion ag ati eisiau yn dyfe. Yn sicr. Derin i ddechrau, yr heffer gyntaf, pwys di, yr heffer ri yma o Sir Fôn wrth gwrs. Gwyneb cyfarwydd iawn yn fan hyn yn y cylch ar ddangos, Mr Tecwyn Jones. Heffer glws iawn fan hyn gyda fe. Mae wedi tro'r allan ar arbennig, fel mae Tecwyn wastad yn neud. Odi, mae Tecwyn yn gwybod siwt i droi stoc allan yn dwi. Yn sicr, mae'n stoc fan o fri. Tippets wedyn yw'r heffer goch gyntaf welwn ni yn y llinell. Dyna hi yn y canol fan hyn nawr. Too hot to trot. Partol da. Partol dychrynllid o dda iddi. Mae'n llydan ac mae'r teulu wedi cael blwyddyn arbennig yn arddangos hyd yn hyn. Maen nhw wedi ennill gyda Eidon yn Agri Expo ac o'n nhw'n gilwobr yn yr Alban awr dydd Sadwrn. A sa'n credu bod yr Eidon wedi dod lawr fe werthon nhw fe dydd Sadwrn. So maen nhw sicr wedi cael penwythnos brysur iawn, ond maen nhw'n nôl fan hyn yn y ffair. Wedi dod â safon eithriadol o dda lawr gyda nhw ar y teg. Heffer o Sir Fôn yw hon wrth gwrs, heffer Wyn Williams. Mae dwyd ag yn y dosbarth, mae Rosie yw enw hon wrth gwrs yn dyfe, yn cael ei dangos gan Laura. Hughes Pabo. Mewn dwyla da gyda Laura fanna. Profiadol tu hwn. Ydy, mae yn. Wedyn ni mae gyda ni Gwanwyn Rowlands gyda heffer. Gwanwyn yn dda yn cefnogi o sioe hefyd. Mor gefnogol yn dyn nhw. Mor gefnogol i'r Ffair Aeaf yma. Heffer drws iawn a drws nesa iddo fe wedyn The One and Only. Mae hon wedi dod o Sir Ddimbych hyd yn oed. Hugh Evans i honna. Mae'n 585. A wedyn, swelwn ni Aled Roberts fan hyn nawr. Aled sydd yn arwen heffer arall yn y dosbarth gan Wyn o Sir Fôn yn dyfe. Gath hon lwyddiant yn y haf, wy'n deall yn do? O fe, nath i ennill yn yr sioe frenhinol fan hyn yn yr haf, yn y dosbarth da machnasol. So mae wedi cael blwyddyn dda. Ydy, wedi ennill yn Ffair Aeaf Sir Fôn hefyd. Ydy. Oedd hi'n ail, dwi'n meddwl, yn yr Agri Expo hefyd. Fi'n credu oedd hi, ie. Lulu yw enw hon. Felly mae hon yn mynd i fod yn berig ac yn gystadleuol mae rhywun yn tybio. Yn sicr. Mae'n drisio sy'n dal llygad chi a mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae wedi bod rownd y sioe yma, so mae'n dylai fo'n gwybod beth mae'n neud. A tro pan oedd hi mewn, oedd hi'n cerdded yn dda? Yn dod. Oedd hi moyn i ddangos i hunan yn dda. A mae mor debyg i heffer Cai oedd yn y dosbarth allan o darw glas Prydeinig. Ydy, mae'n nhw'n debyg iawn. Ond mae'n heffer arbennig iawn ar y teg ac yn pwyso bron iawn i 600 kilo, 599 a yr un pwysau wedyn yw heffer Lynn Calcraft ar y pen fan hyn yn dyfu o gyfnod. Ie, yn sicr gwyneb cyfarwydd iawn arall fan hyn sy'n cefnogi'r sioe. Mae'n dda yn flynyddol iawn. Oes sy'n yn sefyll allan i ti yn y dosbarth mae Caryl? Wy'n gwybod bod hi'n anodd gweud ti'n rhaid o hwylo arnyn nhw. Mae'n anodd gweud achos fel chi'n gweud felly bydde dau'n licio rhywbeth bach yn wahanol beth bydde ni'n licio. Mae lot o trisiedi eitha tebyg i gilydd yn y dosbarth yma, really. Mae nhw... Bydde trisied tippets bach yn wahanol i'r trisied eraill. Bydde un bach cetach, ddim mor hir, felly. Mae'n dibynnu beth bydd dau yn mynd i fynd am. Ie, hon mae'n... mae lle da ni. Mae lle da ni, os... Mae'n wel yn glws fan yna nawr, yn dwi? Mae yn. Ond fel wedys ti, ti'n bod... I ni'n gwybod beth mae dau'n chwilio. Mae jyst i gwati deip. Ond fel chi'n dweud, mae lot o trisiedi da yn y dosbarth yma. Oes, mae'n dosbarth arbennig a tipyn o ffordd i fynd o hyd, felly... Oes. Dowch nôl ato ni yn y man i weld le mae'r garden goch na mynd. Caryl am y tro, diolch o galon i ti. Diolch yn fawr iawn ti. Wel, mae'r stondin yma yn boblogaidd. A dyna ni sy'n gwybod sy'n mae'n gwerthu. Mae hwn yn liqueur gin
dal yn poethio. O, iesgo, breit. Tyd i fanna quick i cymadd yn ham. So ie, yn fama mae gen i cymadd yn ham. A dyma Matthew. Ia, Matthew. Helo, siwmai, chi'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. Ni'n gyfarwydd eich gweld chi yn y ffair Aeaf. Cael chi gwybod yna'r, ie. Ydych, ie. A beth eich gobeithio chi o ddod i'r ffair unwaith eto? Wel, unwaith eto, gwerthiant ar dydd yn gret, ond ti'n cael enw mas na, fel bod pobl yn nabod hamgyfyrddin wrth Gymru o Gymru. A ti'n be, mae'r stondin yn edrych yn dda, achos mae rhywun yn gallu... Dwi'n siŵr pobl yn dod i ofyn cwestiynau am y broses o sut ydych chi'n trin yr ham yma. Na ni, mae lot o'r... Enwedig yr hyn oed yn cofio o pob ffarm arfer wneud ei hunain. Ie. Hallu ei hunain. So, ond, that's a lost art nawr, so ni dal yn carfe fynd. So am faint, beth ydy'r broses ta? Broses yn fyr gyda'r hams, ni'n hallu fe tua 5 gwaith, a wedyn hongen ei gadael fod wedyn am 6 i 9 mis. A wedyn gyda'r bacon ni'n hallu fe, ac mae'n llai o bis yn o gig, ni'n hallu fe tua 3 gwaith a gadael fe 2 fis. Wedyn ar yr hams yma, mae gennych chi rif. Be di arwydd y cadr hifa? Y rhifau yw'r wythnos o'r flwyddyn ni'n hallu nhw. Yr wythnos flwyddyn ni'n hongia nhw edrych hallu. Reit. A wedyn ar ei gorau ar ôl faint o wythnosau? Tua 6 i 9 mis o ni'n hongia nhw. Reit. Ac yn para yn fwy na hynny, mae'n siŵr, ynddi? Yn fyr, mae'n para am beth. Ni'n rhoi 6 mis o dyddiad. Mae'n gyletach dros amser. Ie, ie. A sut ddechrau chi i ddysgu'r grefft yma? Wel, yn y teulu, fi'r chweched genedlaeth mewn i'r busnes teuluol, bwtwriad i ni yn gyfyrddin. So, ie. Mae'n bwysig cadw'r traddodiadau yma yn ddew, dydy. Mae hwn yn gwmni, da ni'n hen sefydlu hun, dydy. A mae Cywain di helpu nhw hefyd, efo aml i beth. Cywain fo'n brilliant. Ydy? Oeddi Cywain fo'n ffantastig. Wel, ni di ail-frandio, ail-wneud y pacenni. So, fan ni'r pacen steil newydd. So, ni'n bles iawn da beth mae Cywain wedi helpu ni wneud. Lle nesa ta? Ydych chi wastad yn edrych ymlaen i weld sut allwch chi ddatblygu? Wel, yn y busnes plan, Concro Cymru oedd y cam gynta. So, ni'n gweud na to. Ond mae mynd gros y bont wedyn yw'r plan, a ni'n dechrau siarad o bobl y gros y bont. Cwpl o siopau mawr, mae Gloucester Services a Harrod, ni'n siarad nhw. So, arferchol, da iawn. A ydych chi'n gwerthu ar-lein hefyd? Oedden, mae'r website wedi agor ni nawr. Newydd agor? Newydd agor dim spel yn ôl. O, gwych. O'n i yn sylwi hefyd, mae gynnwch chi, da ni'n trio creu hamper fan hyn, felly beth ydych chi'n awgrymu ddylan ni roed yn hamper ni? Ham gyfyrddin dyn nhw'n. Ie, o, bendigedig. Pecyn fyna, mae'n lyflu i chi. A faint i hein wedyn? 6 yw na am pacyn bach, 11 mynd mawr. Reit. O'n i'n sylwi bod chi wedi creu hampers yn barod yn fan hyn. Dwi'n wedi cael golwg ar y hampers yma yma. So mae'r hampers yn mynd yn gret i ni. Cynnig Cymraeg i nhw gyd, mae lot o'r pobol ma heddi, a maen nhw'n mynd yn ffantastig, maen nhw ar y wefan dyn ni fyd. A dyn, allwch chi cael hyn a di postio un yma? Ni'n lle postio mewn fflat paco fel chi'n dweud ar y top fel la, a ni'n postio fe yn glero nhw wlad. O Charlotte yn sefyll yma fo'i hamper hi. Dwi'n meddwl bod hein yn edrych lot. A tua faint ydy'r rhain ydyn nhw'n amrywio? Mae hamper bach dyn ni'n 30, canolig am 55 neu mawr am 90. Arferchog. Wel, gawn ni ddim yn y ffair dda i chi, Matthew, a da bo'ch gwaith chi. A gawn ni ymlaen i lenwi'n hamper bach ni. Mae hein yn edrych yn dda. O, mae nhw'n edrych yn bendigedig a lot o glient y Cywain dwi'n gallu spotio mewn o fanna. O, ie wir. Ti'n dyna sfodlon iawn. Diolch i ti, Charlotte, o'n i'n ymlaenau, ie? Ie, ideal. Wel, dwi ar y grwydr, a di cyrraedd y shed ffwr a ffli. Bos na ddim ffwr neu pli yma, ond mae gennau westau arbennig iawn efo fi. Ken Markham o Lambiangel y Pennant. Ti'n iawn, Ken? Dwi'n iawn, chawr ti'n ti'n reit. A dyn ni'n cadw golwg ar y gystadleuaeth y Helgwn Cymreig, rhywbeth wyt ti'n gwybod y cyfan amdano fo? Wel, dim y cyfan, chwaith o bellfor, ond diddordeb mawr ag efo. A maen wrth i wan yn beiriadur Entered Dogs. Sef y cwn sydd yn hela. Yn hela, mae hain yn hela, actually hela yndyn. Oce. Yndyn. A'r cwn Cymreig, a maen nhw werth i gweld, yndyn nhw, Ken? Yndyn, mae nhw. Mae yna clas dde yma, chwarae teg. Dy Mark Jones lan wrthol sy'n beirniadu, a mae o'n dyn sy'n gwybod i stwff yn iawn, dweud y gwir, chwarae teg iddo. Wedi bod yn hela, a wedi ymddeol erbyn hyn. Yndi, mae wedi ymddeol, yndi. Fel tithe? Ti oedd yn arwain plas bach yn lled am faint bys ti'n ofal hynny? 15 mlynedd, a adeg i ni Iran, o ti'n hogyn bech yn cerdded efo fi. Dwi'n gofio ti ar coesau hir na finne, yn trio dal fyny fo ti. Fel rhyw sgwarnog bech. Sgwarnog, ie. Cadw os di fyny, mae nhw, mae'n cerdded rownd rwan efo. Trola, bydd o'n dewis rwan be mae o'n licio. Mae wedi bod trwyddyn nhw'n unigol, a wedyn yna un
pared o gwmpas a mae yna siawns gael ei fydd o'n tynnu'r 3 ffefryn allan i'r canol, ie? Ie, be mae o di licio wan, gawn ni weld. Mae'n ambell i gi smart, mae rai gyfadda. Cwn Cymreig. Oes na rai, be di'r rhinweddau ci Cymreig? Be fysa ti yn edrych am wrth beirniadu? Rai, wrth beirniadu hain wan. Digon awd i ni beirniadu ochr yma. Dwi'n gweld beth dwi'n licio fan hyn, ond rhaid ti handlo nhw hefyd dweud y gwir i weld sut mae pethau. Rhaid y bob beth ti'n beirniadu dweud y gwir. Dwi'n licio ci sy'n siarp ar ei fyny, ond mae'r traits efo'r cwn Cymreig yma. Mae'r clustia fod, mae yna lot o bethau efo'r cwn. Mae'r clustia fod i gyrraedd o'i trwyna nhw. Right. Clustia hir, ond drwm o fod i gychwyn ar top y penna. Mae nhw fod i gychwyn jyst lawr, drychad i top y penna. Mae'r clis, dyda'r clis y ci gwyn yma wan un. Mae'r clis yn cychwyn ar ei lawr chydig bech. Mae yna dwm i fod ar top y penna. Right, wel ai. Efo'r ci Cymreig, efo'r ci ffel a'r Saesneg, mae yna fod yn fflat ar top y penna. A dwi'n licio'r ci reit y blaen i draed. Ar ei tip-toes. Tip-toes yno, wrthach di ar y ci gwyn neu tawan. Tip-toes, mae o'n gosod o'n spot on. Ie, ynddo. A'r coesau ôl, o'n i'n sylwi ar rai, yn llitach yn y coesau ôl. Ynddo, ie, o'n eich misio nhw'r llydan. A wedyn cega rhywbeth arall, rhaid i cega nhw fod yn iawn. Ond yr clust a'r pen, a wedyn mae'r distans rhwng y llygad a'r trwyn fod yn rhywbeth debyg o'r llygad nôl i top y pen. Dio? Ie. Yna dipyn o bethau fydd. Oes, mae'n... Os gen o'n tep mesur, waith? Ne, mae'n gwybod, mae'r beiniad yma'n gwybod i ti. Yndi. Ie. Mae'n amrywiaeth na o ran lliwiau wedyn. Mae'n siŵr, di'r lliw ddim ond i gael gwahaniaethau nhw'n y pac, falle. Wel, ne, mae hynny fyd i'r ond mae'r lliw jyst rhywbeth ffansi dy hun, neud y gwir. Ie. O'n i yn licio'r cwn. O'n i'n licio'r cwn efo dipyn o ddyn yn o'r rai gyfada. Reit, ie, mae'n hawsach i gweld nhw hefyd o bell. Yndi, mae'r job efo'r cwn gwynion yn yr era yma. A da ni wedi cael chydig o eira, felly. Mae rhain wedi bod yn hela, mae'n siŵr. So gen i ni, mae wedi tynnu 3 fewn wan, a'r pella na di y cwn plas. Ie, Carwyn yn dangos o chi. Carwyn yn dangos, ie. Carwyn dwi'n cymryd drosodd fel yr heliwr yn Machynlleth, a mae'n cael hwyl an efyd chwarae teg. Di, mae o'n di, ie, da iawn. A'r teulu i gyd yn gefnogi o'n y gefndir. Yndi, mae nhw, yndyn. Wyt ti'n abod y ddau arall ma? Ie, ne, dwi ddim dweud y gwir, ond mae'n ambell i pac bech newydd i cychwyn fyny ers o'n i'n hela. Ond mae di tynnu fewn. So ti'n gallu gweld i daipo mae o'n licio wan, fan hyn. Ie. Mae honna o ti'n sôn am yr un ganol na, o ti'n sôn am y sefyll ar blaenau draed, a mae yn, dydy? Yndi. Ddim hi i fod, iawn, de? Fo, ie. Na wahaniaeth ma. Oes, mae'n O'n i'n mewn i hynny. Ne. Ie, dyna'r taip mae o di licio, ond dwi ddim yn licio cwn ryd rwm fy hunan. Dwi'n licio ci reit i ysgafn. Ie. A dyna be mae o di pigo fanna wan. Mae hwnna'n edrych yn ffit yn y ganol. Yndi, mae o, yndi. Fes yma sy'n ei dim, fes fo'n newid i ni rawn falla, ond dim fi sy'n beirniadu wan, gawn ni weld fe'n eitho. Faint mae'n mynd i fod, dwed. Dwi'n credu bod o di penderfynu, dim o di penderfynu. Yndi. Lle mae'n mynd i fynd â hi wan? Mae'n amlwg, o, pen yma. Yna fo. O, diolch. Gawn ni weld wan fydd o'n dweud. Pwy... Tywi coffi mynd ar wobr gynta. Tywi a coffi dod ar ail. A'r drydedd wobr yn mynd i ficer o bles Machynlleth. Wel, go dde. De, iawn. Cadw fo ar y thema, Ken. Diolch yn amadwy iawn at ti am dy gwmni, ac am y wybodaeth i gyd. Wel, dyma'r amwyr, dyna beth i marn i. Gen pawb barn o hunan yn does, dyna beth i o. Yn hollol. Ken, diolch o galon i ti. Nawr ti. Fyddi fi iawn.
croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Mae na wledd yn llythrennol i'r llygad nawr gyda'r defed smotiog o'r iseldiroedd Caryl Hughes. A dyma chi fryd sydd wedi ennill poblogrwydd yn gyflym iawn fan hyn yn y Deyrnas Unedig. Yndi. A gosyn ni clas yn y hafyd clas mawr o'r defed yma. A maen nhw'n bolgolygydd iawn, maen nhw'n edrych yn smart, maen nhw'n pwyso'n trwm, mae gen i pwysau mawr, 108 kilo gen rei gan Pen y Banc a Newbridge Brick Barns, a wedyn maen nhw'n wyn smart, a swn i'n dweud bod nhw'n reit hawdd i besgu hefyd, swn i'n dweud. A hefyd, maen nhw'n fryd aml bwrpas. Maen nhw'n edrych yn hyfryd i'r llygad o ran plant a thyddynwyr, ond hefyd maen nhw'n gigog, maen nhw'n siapus, a mae seis iddyn nhw hefyd. Mae yna hyd a lled ynddyn nhw, a maen nhw'n defed mawr, a defed caled i weld hefyd. Yndyn, mae yna ambell i fideo yma dwi'n gweld o blaen ar Instagram y balli, maen nhw'n cadw nhw mewn llefydd reit uchel, swn i'n dweud, ydym yn dangos bod y bryd yn gallu ymdopi i rhywbeth, swn i'n dweud. A fi'n gweld ambell un wedyn i roi bach o glitter ar nhw, jyst i gael rhywbeth bach yn wahanol i ddala llygad y beirniad. Mae gyd yn helpu, yn dweud? Oes, mae'n esglein da ar hwn o flaen i fel mae o'n dennill llygad braidd ydi, mae o'n, A fi'n gweld nawr y beiriad, Mr Stuart Glatworthy o Gwlad yr Hawr, o'r cigydd yw, mae siop cigydd y fe. Oedd e nôl yn adeg y clwyd Trydargennau yn 2001 yn gweld bod eisiau fwy o werth i'w gynnyrchu ar y fferm, a dyna beth benderfynodd yn neud, oedd agor siop gig. Dew, chwarae teg. Am syniad yw e? Ie, wel pam ddim, de. A mae'n mor bwysig bod pobl yn siop yn lleol y balli, wedyn dyn ni'n gweld dros amser y Covid y balli bod siopiau'r cigydd a siopiau'r lleol yn mynd yn wyllt. A wedyn, just Sean braidd fod e heb aros fel hynny ers i ddod allan o'r Covid y balli, ond mae'n dal lot o siopiau cigydd o gwmpas, a maen nhw yn nid yn dda o sôn. Mae yna dipyn o sôn am ôl-troed carbon a bod yn fwy gwyrdd yn ffordd ni'n byw. Mae'n credu'r beth gorau allan ni'n neud, fel ti'n gweud, yw cefnogi'n lleol, achos mae bwyd sydd wedi cael ei gynnyrchu ar stepen eich drws chi yn sicr yn well i'r ymgylchedd na bwyd sy'n cael ei gario o bendra'r byd i gyrraedd y plat. O, yndi. Ac eto, wrach bod enw ar y defed yma yn cweit yn sodion lleol iawn i ni, ond ie, maen nhw'n magu yw'n da, a mae'n siap tînau ar hein yn werth i weld ydyn nhw, chwarae teg. A yn y sioe frenhinol, fi credu nhw oedd bryd fwy aniferus. Oed, yn ôl sôn. A dim ond cwpl o flynyddoedd maen nhw wedi bod yn y Deyrnas Unedig. Ie, yn dangos poblogaidd, maen nhw'n dennill llygad efo'r sbotiau dyn nhw, maen nhw'n rhywbeth o pobl yn licio, plant yn licio hefyd. A fi'n gweld yn ôl y beirniad, beth sy'n cael sgwrs dy fe yn gynharach, a nôl yn 2000, fe enillodd e Ffair Aeaf Lloegr, felly mae hwn yn gwybod beth mae'n neud. Enillodd e'r Ffair yn Lloegr gyda heffer, ond mae hefyd yn dangos defed, mae fe'n ddyn sy'n gwybod yn iawn beth yw ar ddangos, a hefyd beirniadu. Felly, mae'n neis i gael beirniad o'r statws yna sy'n rhoi chwarae teg i'r arddangoswyr i gyd yn dweud. Yndi. A fi'n gweld mae fe'n cyffwrdd i cefnau nhw nawr a checo bod y cig yn llawn ar hyd y corff. Oes, mae'n chydig gwahanol bwysig gyda ni. Mae'n 20 kilo wrach rhwng y rhai tryma a rhai ysgafna. Wedyn, mae'n bwysig mae'r llawn ar y cefn yn mynd i fod mwy bwysig na'r un byd, achos wrach mae'n wyn chydig bach yn llai o bwysau, ond maen nhw'n fod yn cystal fel par. Dyna sy'n bwysig hefyd, i bod nhw yn par, bod y ddau teip yn matcho'n union o ran twtch a faint o cig a brastes yn nhw. Mae wedi gweud, actually, byddai'n chwilio am oen, neu par o oen, des a chefn da. Meet where the sun will shine on. Mae'r hael yn gwenu ar y ring o wan, so gen i weld pari sy'n mynd i gael ag yna fo. Ar y nodyn yna, ni gael hoi fach o Gylch y Defed, ac fyddwn ni nôl i heilwen braf Gylch y Defed yn hwyrach mlaen. Mae'r foment dyngedfennol yn agosau fan hyn yn yr ail ddosbarth i'r heffrod allan o Darw Limousin. Caryl Howells os i'r gyfyrddin gyda fi o hyd. A Caryl, mae e wedi tynnu nhw mewn i'w llinell, a Aled Roberts a'r heffer o'r enw Lulu yn y safle cyntaf. Ti'n meddwl mai dyma fydd y drefn terfynol? Fi'n credu falle fydd i fod yn onest. Mae'n hala'r ddau cynta gael nawr rownd i gerdded eto, jyst i cael pip bach arall arnyn nhw. Mae heffer Aled yn symud tipyn gwell na... O, ydy, mae'n mynd yn rhwydd den, a mae'n drisiau sydd... Mae'n dangos i hunan y dda, fel chi'n gallu gweld, mae eisiau bod yn y ring na'n arddangos i hunan, a mae'n unig gwaniaeth mawr. A mae Aled yn deall i stopid yn diwedd. A mae rhaid ni gofio, mae hon di ennill Ffair Aeaf Sir Fôn, wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr Agri Expo, ond mae heffer tipeth, mae'n heffer bwerus. Ydy, mae yn. Ond fel wedwch chi, ddim cweit falle yn symud mor rhwydd a beth yw Trisiad Wyn. Dwi'n meddwl, mae fel hyn fydd i tywod. Fi'n credu fydd i. Heffer
Wyn Williams o Sir Fôn. Dwi'n meddwl mai hon sy'n mynd i fynd ar garden goch yma. Mae jyst yn cael ei ddwylo arni unwaith eto. Pawb yn trio gweithio Aled yn gweithio'n galed i sefyll yn y safle cyntaf fan hyn. Mae reit ar yn pwys ni. Ti wir yn gallu gwerthfawrogi pa mor gywir yw i a llawn cig yn ti. O, yn sicr. A mae wedi rhoi'r nod fel yma hi. A dyna ni wedi rhoi di fawd fyny. Garden goch di mynd i Wyn Williams, Aled Roberts yn dangos i ac y llwyddiant eleni yn parhau Caroline gyda'r teulu. Yn sicr yn amser da iawn i nhw. A'r garden las yn mynd i'r tippets ar y ffair goch, ond dosbarth arbennig. Diolch yn fawr i ti, Caryl, am dy gwmniad arbenigedd. Mae wedi bod yn gret i weld ti Lenny eto yma yn y ffair. Diolch yn fawr. A mae'n neis bod llais da fi Lenny wannol i llynedd. O, yn sicr. O, rhaid i ni lot o siarad llynedd. Diolch, Caryl. Diolch yn fawr iawn, diolch. Aled, am flwyddyn i chi'n gael efo lwlw fach. Serious, chwys man. Oedd y dosbarth yna yn un cystadleuol ti hwn? Oedd yna ipyn o pressure i giro clas yna. Beth sy'n greu hon mor special? Mae'n stylish ofnadwy. Mae yna gig da ni. Dwi wedi gwario oriau yn clipio. So, mae wedi talu ffwr. Do, wir. Ennill yn y Ffair Aeaf yn Sir Fôn. Wedi ennill y ddosbarth yn hyn nawr. Wedi cael llwyddiant yn yr Agri Expo a nôl yn y sioe haf. Do, a curo Agri Expo dag oedd hi'n baby. Wel. Na, mae ipyn o heffar. Felly ti fynd yr holl ffordd y fori? Dwi'm yn gwybod. Dwi'm yn rhoi gobeithio ni fyny o'r bod, ond na fo, ger i weld beth awr fori. Croesi popeth. Pob lwc. Diolch, Aled. Ymunwch yn Hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, YouTube, X, Instagram a TikTok S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny yn eich neges. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd. Be sy'n hyfryd o gael bod yn y cylch ceffylau yn y Ffair Aeaf yw cael bod mor agos at y ceffylau pan maen nhw yn dy basio di, ynddo fe? Chi'n gweld pob un o'i rhinweddau nhw, a unrhyw, so, chi'n gweld pob di, os yna unrhyw gwall yn rhywle, da ni'n gweld o fan hyn. Ie, a'r ceffylau a merlod lliw sydd yn cael ei beirniadu nawr, adran gwbl newydd, ac yn beirniadu mae Miss Gwyneth Edgar o Sir Fynwy, a mae Gwyneth yn edrych ar yr ochr holistig, dwi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn iddi hi fel beirniad. Wel, chi'n dweud, dwi'n meddwl bod hi'n edrych ar ffordd mae'r ceffyl yn ymateb i'r person sy'n trin y ceffyl, a bod hynny'n hynod bwysig iddi. Ond yn bendant, mae gan bod hi'n sioe, mae fel pasiant, fatha beauty pageant o, ac mae hynny wrth gwrs yn hynod bwysig. Dyma ni 15 yn y dosbarth arbennig yma, a'r swclod sydd fan hyn dan blwydd o'd. A gyda ceffylau a merlod lliw, mae'n cynnig amrywiaeth eto eang o ran yr hyn i ni weld yn y dosbarth. Da chi'n gweld fan hyn, y salwm pan y blynyddoedd nôl yn y ffair, mi oedd yr adran ceffylau lliw wedi cael ei gwahanu y dosbarthiadau i teip mwy traddodiadol, mwy o asgwrn, a'r bacsir, chi'n gweld fatha'r feather, ac dosbarth arall wedyn i'r teip mwy ar gyfer marchogaeth, mwy lan o ran y coesau ac yn dalach a mwy athletaidd. Ond erbyn hyn, maen nhw gyd efo'i gilydd. Felly mae'n dipyn o her i rywun feirniadu nhw ac cymharu nhw ac dewis a pigo rhyngthyn nhw, dwi'n meddwl. Pam maen nhw nawr yn rhannu dosbarth? Dwi'n meddwl o'r rhan yn diwedd. Dwi'n meddwl oedd hi'n lawr i amser. Ac mae'r ceffylau lliw, mi oedden nhw rhyw 10-15 mlynedd yn ôl, oedd poblogrwydd nhw wedi tyfu gymaint ac yna llwyth i'n gystadau yma. Wedyn eithon ni feirdd lawr chydig bach. A dwi'n meddwl oedd y gymdeithas yn weld fan hyn bod o'n mwy o olygfa ac atyniad i gael pawb fewn efo'i gilydd. Mae hwnna'n sicr wedi gweithio heddi. Ti'n gweld y pobl o gwmpas y cylch yn dwi ti? Wel, ydych chi'n gweld, mae'n dechrau llenwi yma. Mi oedd hi'n llaw yma yn gynharach, ond mae yna mwy o bobl yn dod fewn yma o hyd a diddordeb yn y ceffylau. O'n i'n gweld gynne pan oedd y bencampwriaeth mlaen yn yr adran blaenorol, pobl ar papur mas a'r beiron sgrifennu'r enwau lawr. Ti'n gweld yr trefnu a'r cynllwynio a'r cynllunio? Mi fydd lot o rhain sydd diddordeb yn y ceffylau fydden nhw a llyfrgell o catalogs
a'r placings a ryw nodiadau bach wedi rhoi lawr wrth ochr nhw. Dwi wrth y modd mynd trwy hen fatha llyfrau taid a mynd trwy pethau. Wedi gyda seli, too expensive. Nice head. Symud yn dda. O, mae hwnna yn dod at un agosach at o fe, mae'n siŵr hefyd nag yw e. Amrywiaeth fan hyn eto o ran gwahanol liwiau. Mae da ni piebald, skewbald, a lle fe fod yn unrhyw beth yn gall. Gallith. Mae'n rhai bod nhw'n cael ei stampio, bod y passport yn cael ei stampio gen Gymdeithas y chaps mae'n gael o Coloured Horse and Pony Society, ond fydd lot o rein yn perthyn i gwahanol cymdeithasau hefyd. Fydd rhai o'r rhain yn rhan o'r gymdeithas yr Hanfryd. Dyn ni wedi gweld rhai o'r rhain yn cystadlu yn yr Hanfryd, a fydd rhai mewn cymdeithasau gwahanol hefyd os di hynny'n gwneud y synwyr. Atgoffa ni o'r gwahaniaethau te pan ni'n sôn am piebald, skewbald? Piebald wedyn du a gwyn. Skewbald ydy'r brown a'r gwyn. A wedyn, dych chi'n cael tricolour, lle mae yna brown. Mae nhw'n brown, gwyn a ddu ar nhw hefyd. A dych chi'n gallu cael, mae'n edrych fel, lemon and white maen nhw'n gael efo, ond y lliw lot mwy llachar. Sydd yn dod o dylan bod y palominos a'r rhai dan hefyd. Oes na reolau i gael o ran y gwyn gyda yr lliwiau gwbl, bod nhw ddim i fod o dan y gos neu Dwi'n meddwl, i fod yn un lliw, mae rhai bod nhw wedi, bod nhw ddim, bod nhw ar wahân, bod nhw ddim, bod y gwyn sydd ddim yn ymwneud â'r coesau. Felly ydy o ddim yn estyniad o'r coesau gwyn yn mynd fyny'r corff, ond mae o ar wahân. Felly, dyn ni'n gweld fan hyn, mae yna rhywfaint ar y gwddf, y ceffys yn blaen i ni, drws nesaf. Dydy o ddim yn rhan, fysa hwn ddim yn cyfri'r coes blaen y gwyn i gyd, ond achos o bod dio ddim yn ei ymwneud ar unrhyw marciau y coesau. Ac yn cynnig dosbarth amrywiol iawn.
Nôl am anghelch y defed yn nosbarth defed smotiog o'r iseldiroedd. Caryl Hughes, nawr te, dyna beth yw, fel wedes i'n gynharach, gled i'r llygad, ynddo fe? Maen nhw'n edrych mor glws. Yndi, wir iawn. A mae'r bein wedi dod ar rhai o blaen i ni fel yma. Mae gen ni... Ddim y pwysau mwyaf yn y dosbarth waith, ond mae wedi dewis yr parau agorau sy'n ni'n dweud efo'r cefnau a tînau agorau be allai weld o'r par cyntaf yma. Mae'n werth i gweld nhw, char teg. Ni'n gweld ar hyn o bryd, Steve a Sarah Gibbons dan y mynydd sydd ar y brig a 94 kilo yw'r rheini. Felly dim yn rhy fawr, mae yna bwysau trymach i gael yn y dosbarth, fel ni'n gallu gweld, ynddo fe? Oes, mae yna dipyn yn rei mwy genno fe hefyd, ond mae wedi gweld i mynd am y... Ie, fel o'n dweud amdano fo, mae'n pigo'r reis efo'r cig a'r baster gorau yn lle'r pwysau mwyaf. Am rhain gweddi yw gilydd i'r dim, yndyn nhw. Maen nhw'n gwych ar y teg. A dyna ni, dwi'n meddwl. Ie. Y wobr gyntaf wedi Steve a Sarah Gibbons dan y mynydd. Chwarae teg. Par gwych hynna, chwarae teg. Ac yn sefyll yn deud i fyd ac yn sefyll yn sgwar. Par gwerth i weld hynna. A dwi'n siŵr fe fydd Sarah wrth i bodd gyda'r canlyniad yna. Diolch yn fawr iawn i ti, Caryl. Na fi ni gael sgwrs cyflym iawn gyda'i. Wow! Always the highlight. I'm going to chat with you. Oh, yeah. Did you spot me up here? Yes, I did. They were standing out, I've got to admit. They were standing out and standing up, the old girl. The old girl was struggling. As long as they haven't got four legs up in the air. No, that's right. They are the right way up. No, but amazing again. I'm really pleased, yeah. And you've got a few of these, haven't you? Yes, yeah. Well, got only about a dozen used, but yeah. These are twins, these are. They were twins? They're twins. Wow. Well, not. They were twins of a triplet. Reared on the bottle. These two are reared on a bottle? Yes. Well, if you I think you have to come over come to me and I'll feed you. We'll send you all our pet lambs. Yes. They're coming out as good as these. They will, yes. You must have a lot of patience. It does run a bit thin sometimes. Well, well done you. Thank you, sweetheart. Dyma chi ddyn sydd yn wen o glist i glist, yn ffres o'i lwyddiant yn y dosbarth diwetha, Wyn Williams o Sir Fôn. Llongyfarchiadau ti'n gynta, Lulu wedi gwneud ti yn ei dosbarth. Diolch Ifan. Mae'n heffer sgwr arbennig hwnna? Wel, yndi, dyn ni wedi cael hwyl dda fo'i trwy'r ha. Yndi, mae'n edrych yn nolew. Faint o wartheg sydd gyda chi'n y ffair eleni? Oedd na ddwy gent i'n yr un dosbarth hwnna, doedd? Oedd, 4. O, se wir. 2 heffar fawr a 2 baby ebyn fory. Faint o wartheg sydd gyda chi adre i gyd tywyn? Byddwn ni'n rhedeg tua 110 o fuchod signo ar y funud, a mae'n lloia nhw dal hefo nhw. A mae gen i rywaint o heffrod mewn llo yn sefyll acw. So mae yna rhyw 250 o wartheg. Lot o waith. Yndi. Dyn ni'n lwcus iawn, dyn ni'n byw ar yr arfordir, a wedyn mae gen i dwyni tywodlyd lle dyn ni'n medru cadw'r bychod allan trwy gya. O'n i'n clywed, o'n i yn mynd i ofyn, maen nhw allan drwy'r flwyddyn efo chi. Yndi, maen nhw dal allan rwan efo'i lloia. Ac yn gwneud hi'n dda, mae'n siŵr. Yndi, champion, yndi. Maen nhw'n wrth i bodda, a wedyn dechrau flwyddyn, do'n i'n wyf iawn a dyfnu nhw. A cadw'r bychod i fewn am wsos, ac yn ôl allan wedyn, allan fydden nhw gobeithio i loia yn Ebrill a Mai. Ysdi'r tywydd yna yn radd. Wel, mae'n ei ddod ar ymaint i fewn i loia. Mae'r lledian llawn o ddefaid o wyn o ganol Ionawr tan diwadd Mawrth. A wedyn unwaith fydd hynny'n wag gan i ddod ar bychod i fewn ysdi'r tywydd. Mae'r system yn gweithio yn iawn. Mae'n gweithio yn iawn, ydy, Dwi'n gweld y bychod yn bob tro'n ffit ac yn ddim yn rhy dew ac yn lloia yn haws a unwaith da chi'n troi nhw i laswell wedyn, maen nhw'n gwneud ti. Maen nhw'n gwneud ti, a maen nhw'n lleithog, A'r hanes Lulu yn un i chi wedi magu hunan felly, efe? Ia. Bob dim sy'n gen ti wedi magu adre. Ia. Da ni byth yn pyrnu i ddangos. Ware te, mae hwnna'n dipyn o gamp, yn dweud. Ia. Oedd, gafon ni ddipyn o job torri Lulu hefo tenyn. Ie. A, oedd hi just... Ta ddim yn wirion a ddim byd, ond just cael dwat. Fe ni am wsnosa, pen galad. A mae gen i ferch yn enw Lowri, sydd yn rhywbeth debyg. A dyna ble gath i enw Lulu? Dyna di'r enw Lulu. Ac dwi'n iawn i weid bod Lowri
yw i yma heddi? Yndi, mae'n eista yn un o'r merched. Lowri fyna, yndi. Yn y got goch? Ie, na hi. Yn y canol fyna, mae'n codi llaw. Conw. A mae ffôns yma, Conw, codi llaw. Yndi, mae'r supporters i gyd yma. Ond mae'n neis i weld y teulu yma hefyd yn cefnogi yn diwedd. Yndi. Mae'n gwneud yr ennill ar llwyddiant gymryd hynny mwy felus yn dweud ac yn mwy melus. Mae pob yn dweud bob blwyddyn. Teulu ni, ffrindiau, mam a dad yma. A pob yn dweud bob blwyddyn, a maen nhw wrth i bod cael eistedd fyna yn gwachad yr jydjo. Na nhw eistedd fyna trwy dydd i gwachad bob clas. Da iawn, bendigedig. A dyna beth yw Ffair Aeaf, dy fe? Yr ennill, wel, sy'n moch am yr ennill, mae cystadlu ar cymeryd rhan, dy fe? Ni'n teulu mawr, pawb gyfo'i gilydd yma. Da ni dod yma yn amlach a ddim yn ennill, na da ni yn ennill, da. A dyna sy'n gwneud y llwyddiant gymaint o hynny. Mae'n job ennill ma. Y dosbarth yma sydd o'n blaen enni Tewin, y trydydd dosbarth i'r heffrod allan o Darw Lym. Pwysau rhwng rhyw 610 i ryw 630, felly maen nhw gyd rhywbeth tebyg yn un o ran i pwysau, ond yn heffrod bendigedig. Yr un gyntaf ma nawr sydd gyda ni Ladies Secret yw hon. Mae hwn yn heffer fach neis yn dwi? Yndi, maen nhw yn clas gwastad iawn, da. Digwydd bod, ydyn nhw gyd yn goch hefyd. Ydyn. Mae hon yn heffar neis gyn elliw. Oedd yma i charia ti a hi sy'n bia'r heffar. Mae wedi dod yn peth smart y bundolig ba, para teg. Ydy, mae hon yn, dwi'n meddwl, yn heffer fydd 2 y beirniad, 2 Thomas yn ei hoffi'n fawr. Mae wedi sicoti deip yn dod, di'n mynd am bethau sydd yn symud yn dda, yn gywir. Yndi. Ond eto yn gigog. Ia. Mae rhaid yn o fod efo lwyn dda. Ar y lwyn mae o'n sbio fwyaf, a mae wedi tynnu Melanie Alford gyntaf. Fi 59 sydd wedi cael ei dynnu mlaen i o ddyfnaint. Elli wedyn i'r ail safle. Dyna ni'r ddwy sydd yn y safleoedd cynta'r hyn o bryd. Dyw. Mae heffer Alford, mae'n heffer neis yn dwi. The Mistress, 618 kilo. Yndi, mae'n dipyn o heffar. Mae yna coplyn o top hynny. Mae wedi cael dipyn o lwyddiant yn fwy trwy'r rhan, dangos mewn sioiau hefyd. A'r Alford sy'n oedd eto hefyd yn deulu sydd wedi bod yn cefnogi ers blynyddoedd. Yndi, maen nhw'n gwneud rei bob blwyddyn chwarae teg iddyn nhw. A maen nhw'n yn yr ei pedigris yn cael llwyddiant mawr efo'r Aberdeen Angus's o'n ag y Limbs, wrth gwrs. Mae mab yr llywydd wedi cael ei dynnu fyny'n drydydd. Ydy, Thomas Jenkins, ydy. Chwarae teg. Mab Denley a Brenda, wrth gwrs. Chwarae teg. O ardal Biwla, ger Castell Newydd Emlyn. Mae'n braf iawn iddyn nhw bod nhw yn y tri uchaf fel petai ar hyn o bryd, ynddo? Ond dwi'n meddwl mai dyma fydd y canlyniad. Mae dau jyst yn aildrefnu pethau tuag at y gwaelodion ond dosbarth hynod o gystadleuol. Ond i ni'n reit saff i ddweud, dwi'n meddwl, mae'r garden goch yn mynd i teulu Alford o ddyfnaint a The Mistress. Swn i'n meddwl hefyd, dwi'n meddwl bod o'n di newid o ddwy yma. Neuadd Clwyd Morgannwg di hon, cartre cynnyrch ar gwaith llaw a'r bloda hefyd, ac yng nghanol y bloda yn ôl i arfer mae Donald Morgan o siop y bedol Llanrhystr sy'n gwisgo tair het heddiw, het y beirniad, het y cystadleudd a'r stiward. Mae'n ffraint wastad cael dy ofyn yn wyt i bod i feirniadu yn y sioe frenhinol. A mae'n ffraint ofnadw cael ei ofyn i feirniadu adran y plant. Mae'r adran y plant yn anhygol. Dyfodol unrhyw gymdeithas yw bobl bach ifanc. A mae eisiau ni denu rheini gymaint y gallwn ni. A beth o gen i oedd yr tasg i gorsod i ddechrau oedd y gerddi bach miniature yma. Maen nhw mor anhygoel. Maen nhw gyd efo amrywiaeth ofnadw. A mae gen ni lot o waith dechnygol plentyn yn nhw. A lot o amrywiaeth hyfryd hefyd. Ag ysgol y mynach Ponterwyd, ie? Ysgol y mynach Ponterwyd sydd wedi cael y gwobr gyntaf. Mor anhygoel, wedi cael ei greu mor naturiol allan o bren. Lot o waith a lot o detail bach yno fe i rhoi
canolbwynt mawr i'r gystadleuaeth. A gwaith cydweithio, de, sydd mor braf ac yn bwysig hefyd. Ydy, so y gystadleuaeth yma i'r ysgolion yn gyma'n gwybod, dim ond jyst yr plentyn a ben ei hun. So dde'n hynnychol i weld cydweithio yn yr ysgol, cydweithio'r plant i gyd ei gilydd. A'r syniadau bach. A'r syniadau i gyd cael dod at ei gilydd. Felly gwaith yr unigolion sydd fan hyn? Unigolion, ie, fan hyn. Oedd gen nhw collage nadolig i wneud. A oedd nhw'n defnyddio beth o'n nhw am wneud. O'n i'n teimlo bod hwn yn anhygoel o'r slatyn hyfryd naturiol, lot o waith ffelt yno fe, hefyd y ceirw wedi cael ei greu mas o'r pren ar ti'n bod, y lleiad, y bethau diddordeb hyfryd, ac hefyd mae'r blodau i gyd a'r deilach yn creu naturioldeb nawn yn y wedi bod. Gymaint o fanylion yna'n does? Oedd hwnna'n anhygoel. Maggie Davies, mae Ceredigion yn gwneud yn dda iawn. Ceredigion yn dda iawn, felly mae beirniau'r Ceredigion yn arfodus, o'n i'n gwybod pwy oedd beirniad yn y cystadlu. Eto fan hyn, mae gen ti'r robin goch ma, mae'r ddiddordeb y robin goch yn dda iawn, hyfryd iawn i cael ei osod mewn safon, scale a proportion, ond falle bod y fframi'n bach yn drwm. O'n i'n mynd i ddweud bod hwn i licio'r ffram, yna rhywbeth o reit dramatig. Ond o edrych yn bell, mae fe'n edrych yn naturiol iawn. Ond dyma'r buddigol. Ond dynodd hwn yn llygad i'n syth iawn. Lot o greadigaeth yn hwn, lot o sort of glitter, lot o darnau bach. Fel bod goeden wedi cael ei addurno'n hyfryd iawn, yn naturiol, eto, fabulous. A'r dail di sychu di hein sydd wedi creu'r goeden, ie? Ie, mae fe'n dda iawn nawr. Yn teimlo bod e'n dod o'r goeden fyw a i fi Edwards o Powys oedd hwnna sydd wedi ennill fyna llwychiadau iawn i fi. A mae yna gardyn coch arall fan hyn? Ydy, eto mae'r gardyn coch yna mynd i Geredigion, yn mynd i Beatrice Hale. Eto, gardd bach naturiol hyfryd. Be dyno'n llygadu'r hwn oedd y gwaith gyd o amgylch y pwll, a oedd y pwll wedi cael ei greu, a'r gole'r pwll yn dod trwyddo ac yn rhoi, ti'n bod, fel bod rhew ar y pwll yn ymwneud, ti'n bod? Ydy, mae hwnna'n wych yn dydi. So da iawn eto fyna, eto rhywbeth hollol wahanol wedi cael ei greu, lot o waith fan hyn efo y ffens ac ati, eto really rhoi yr awyrgylch y geiau i ti, a mae hwnna'n drydydd, a wedyn mae gennym ni'r ail yn dod fan hyn, bach mwy naturiol, a o'n i'n hoffi'r letys a'r pethau bach y sprouts a'r bach o'r tatw. Ac alw'r dŵr di'r hewi, dim bach fanna hefyd. A dŵr ydi'r hewi, a'r pwll bach yna, eto amrywiaeth hyfryd iawn. Gardd Aeaf fechan. Mae yna un categori arall o'n eisiau sbio yna fo, y collages sydd fan hyn hefyd, ynddo? Y collages o hwn, i'r ysgolion. Oedd hwn yn dosbarth anhygol i feirniadu. Nes i fwynhau hwn yn fawr iawn. Yn drydydd nes i roi ysgol Rhoselig. Deimlis i fod Rhoselig, o lot o waith wedi creadigol ei rhoi. A beth yn hyfryd beth i'r hein, ond wedi rhoi pwy sy'n dywad dros y bryn yn listaw fach, a dawel nos, santau nos, ychwanegu'r carolau bach hyfryd mae mewn, a eto collage hyfryd a lot o waith. Yn yr ail safle, rhodes i ysgol y mynach, eto goeden nadolig wedi cael ei greu'n hyfryd iawn, lot o ddurno hyfryd, naturiol, ac yn cael ei arddangos yna. Ac yn naturiol iawn, dydy hwnna. Hyfryd iawn. Ond hwn roedd ys i'n gyntaf, efo clod ofnadwy hwn. Mae dynodd hwn yn llygadu. Mae'r stori'r geni dod y fyw yn hollol, efo'r stabal, y faban Iesu, Joseph y Mair, ac yn creu yr awyrgylch naturiol nadoligedd yn ywed, ti bod, anhygoel, a llongfachiadau eto i ysgol y mynach. Da iawn chi, a da iawn criw Ceredigion hefyd. A swn i'n dweud bod ganddi ni feirniad bodlon dros ben. Anhygoel. A bod ni yn sioe ca Cardydd, mae Ceredigion yn syrenu trwy ddew i gyd. Ardderchog. Da iawn blant i gyd, bob un ohonoch chi. Llongfachiadau chi gyd. Da iawn. Lly mae'r hosglymau yn cael ei rhoi mas, a dyma ni yn fuddugol. Steppers Lady Mercury yn eiddo i Declan Davies. A Declan ei hun yn dangos hefyd. Well, ladies and gentlemen, that concludes the judging on a very strong full class here this morning. And the win goes to number 206. Yn yr ail safle wedyn ni, Gwylio'r Ffair Aeaf. Dyma ni enillydd y dosbarth cyntaf yn Arjan y ceffylau ar y Merlon Lliw. Dex, it's been quite a successful section for you over the years. Yes, this is the third time on a trot we've won this class then, and hopefully we'll do all right in the championship. Is she related to the others? She would be full sister to the one that went champion here 2 years ago, and she was full sister to the one that come second last year.
and then half-sister to the one who became champion last year. So you're obviously doing something right. Oh, I don't know about that, but thank you very much. Surely you'll have a busy fair usually. Got a few others in? No, we've got one in the next class, and that's me done this year. So. Oh, so you can take it easy then. That's it, yeah, take it easy. Well, pob luck. Diolch yn fawr. So please put your hands together for our winner, Declan Davies. Wyneb cyfarwdd iawn i'r cylch cyfyned yn ni. 2068. Wyneb cyfarwdd iawn i'r cylch ceffyle fyny Declan Davies a llongyfarched mowr iawn iddo fe a steppers Lady Mercury yn mynd ar wobr gynta. 5th place. Croeso nôl ato ni i gylch y gwartheg ar gyfer dosbarth 8.4 sef yr heffrod allan o darw limos o hyd. Mae'r pwysau'n cynyddu, mae rhain yn heffrod rhwng 631 kilo a 713. A Wyn Williams o Sir Fôn gyda fi yn gwmni o hyd. A Wyn, mae yna dipyn o wahaniaeth pwysau yn y dosbarth yma nawr yn does flwyddyn sy'n 630 lan i 713. Mae yna heffrod mawr da ni fan hyn yn dos Wyn. Yndi, mae hwn yn anlwcus i'r arddangoswyr efo gymaint o wahaniaeth yn hynny.
70 kilo, mae o'n dipyn o wahaniaeth. Odi, mae e. Sa'n ni'n meddwl fyd eisio mynd am un o'r heffrod mwyaf sydd yn pen draw y lein. Na'r heffrod yn yr gwylod ma fydd o'n bigo. Mae yna heffar dda fyma gyn Elfed Williams. Oes, ma fe. Mae yna heffar dda yn sefyll yn drif yna i Papo, Llŷr Hughes Papo. Mae hwnna'n cracker, sexy spice. Cracar, a mae gyn Tudur Edwards, cracar o heffar y fyna hefyd. Fitbit yw enw hwnna. Ia. A ti'n iawn, mae heffer Tudur, mae yna heffrod special iawn gyda ni fan hyn yn does. Oes. Ac ni'n gweld heffer Pabo fan hyn o'n blaenau ni, Wyn, ar y dde fan hyn nawr. Ia. Mae hi'n heffar dda. Nath i curo i chlas yn Expo yn cael ail chydig o wthnosa nôl a un dipyn o gamp. Oes. Ia. Mae yna heffrod Penny Gamp yma wrth i ni weld Dai Thomas o Lanwnen wrth i wneud i waith yn drylwyr wedi wneud gwaith special heddiw ar y teg. Mae Dai wedi bod wrth i'n drylwyr ond eto'n slick iawn ac yn sticio at i deip. Mae'n braf cael dod yma a cael beirniad sy'n gwybod beth mae'n neud. Yn union. Dyn ni wedi cael rhyw chydig bach o feirniadaeth reit od dros y blynyddoedd. Ond mae'n braf cael dweud bod na ddyn yn yr ring sy'n gwybod beth i anifail. Yn union. Mae'r profiad gyda fe'n does. A mae hon yn heffer neis gan fel ydys ti Llyr a Laura Hughes, Pabo. Ynddi. Dwi'n meddwl bydd hon, nes i weld hon yn cerdded mewn, a jyst y ffordd oedd hi'n symud a bob dim, mae dau bach o'r X-Factor na'n does. Mae'n sefyll allan yn y ffordd mae'n symud ac yn... Mae'n eithriadol o heffer da. Mae'n. A dyna ni'n gweld nhw yn ei llinell a Dai yn mynd i gael tipyn o chwysad yn y dosbarth yma. Felly dowch nôl ato ni yn y man i weld le mae'r garden goch na mynd i fynd yn y dosbarth yma i heffrod allan o Darw Limousin. Wyn am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. I ni'n parhau yn osbarth y ceffylau a'r merlod lliw a'r dosbarth blwydd o'd sydd fan hyn ac unwaith eto yn dosbarth cryf, rhyw 15 dwi'n credu yn y dosbarth, ie? Oes, ac i fod yn deg, pob un o'r rhain, maen nhw'n ceffylau, maen nhw'n cymryd dipyn o le ma'ch ceffylau mwy. Ydyn. Felly, yndi, mae'n eitha berig ma ar y degau, dwi'n meddwl. Unwaith eto, wyt ti'n gweld y gwahaniaeth yn y maint o pan i ti yn neud y cam o'r swclod i'r ceffylau blwydd? Mae'r eiddedrwydd yn dangos fan hyn, ydy, o ran y ceffylau sydd yn y cylch ac ystiwar cemais yn fan ni sydd wedi bod yn helpu ac yn gymorth i'r beirniad Gwyneth Edgar sydd yn y diar gwyn yn fanna. Maen nhw'n beirniadu yn unigol ar hyn o bryd. Pob un wedi cael y cyfle i gael cerdded o gwmpas y cylch ac o'n blaenau ni fi'n credu mae Maesrons Diamond Delilah. Jason Niles yn dangos. Ac wrth y march Liseka Diamond ac allan o Coral Delta. A jyst ddiddorol nodi hefyd bod y beirniad Gwyneth Edgar heb tynnu nhw fewn mewn unrhyw drefn. Mae iddi bod i jyst galw nhw fewn fel y gymaen nhw a wedyn beirniadu nhw a gosod nhw ar y diwedd. Felly, dyn ni ddim yn gweld bod rhain mewn unrhyw trefn ar hyn o bryd. Odi hwnna'n eitha anarferol? Mae rhai yn neud, ydych chi'n gweld dipyn, mae rhai yn neud, ond yn anarferol fel arfer. Odi'n ychwanegu at y cynnwrf bod ti ddim yn gwybod dim nes y diwedd? Yndi, dwi'n meddwl bod o'n gallu, a wedyn dwi'n meddwl bod yn rhoi rhyddid i'r beirniad ar y degau, cael golwg manylach arnyn nhw cyn ei gosod nhw, to. Felly, mae'n braf cael gweld rhywun yn gwneud rhywbeth gwahanol, ond weithiau dwi'n meddwl bod yn anodd i gymharu, achos os chi'n tynnu nhw fewn mewn trefn, ydych chi wedyn yn gallu cymharu'r ail a'r trydydd achos bod nhw'n nesau i gilydd. Wel, mae'n anodd wedyn, os ydych chi'n meddwl i'r gorau un ben y llinell a'r llall yr ochr arall mewn llinell mawr, mae yna lot o gerdded, ydych chi'n gallu gweld nhw a cymharu cweit yr un fath. Na. Lly, Fronllan Cwmwl sydd â ni fan hyn. O'r march Fronllan Ace of Spades a'r gaseg Saint Clair Santeur.
Y teip trymach yma'n hyn, mwy teip cobyn traddodiadol. Ac unwaith eto, mae'n ddrwg 'da fi David, ond mai y ceffylau lliw yw'r adran, y cydymffurfiad arolwg sydd yn bwysig. Yn bendant. Y cywirdeb yna, yr gallu mynd mlaen i wneud swydd. 2-1-3, Motown Betty Boo, dyma'r The Scoundrel, gallen ar gaseg y Revelation yn cael ei arddangos yma gan Richard Berg. Da ni wedi gweld Richard dipyn yn y dosbarthiadau blaenorol. Ffair brysur iawn iddo fo. Y trwsus melyn yna yn hawdd i spotio. A falle bod hwnna'n rhan o'r cynllun. Wel ie, falle eto. Lle mae'r ceffyl wedi mynd? A'r boi ar yr trwsus mwstard. O edrych ar baratoi y bolion, yr ebelysu a'r adfeirch, beth am bwysigrwydd y maith a'r deiet? Oeddi hwnna'n rhan fawr o'r paratoi? Mae'n crefft, mae'n crefft i bwydo ceffyl yn iawn. Ar chi'n gweld, dim ond rhai sydd yn neud job arbennig arni. Mae pob ceffyl yn wahanol, a mae pwysau mesur y diet maen nhw'n gael wedyn yn oll bwysig. A ydych chi'n bwydo nhw gwahanol bethau hefyd i roi pwysau mewn llefydd wahanol hefyd. So, falle mwy o ffeibr maen nhw'n gael, a mwy o bol maen nhw'n gael mewn ffordd. So, os ydych chi eisiau tynhau rhywbeth, dyn ni'n tueddol o mwy o ffeibr iddyn nhw. Os ydych chi eisiau mwy o top arnyn nhw, top line, wel, mwy o graen wedyn sydd yn mynd fewn iddyn nhw. So, am balansio pethau, mae pob un ceffyl yn wahanol ac eisiau troi allan yn wahanol, a dyna rhan o crefft i'r bobl sydd yn arddangos yma hefyd. Yr un peth os ydych chi'n paratoi a gwartheg neu defyd hefyd, y bwydo yw'r peth bwysig. Mae yna hen ddywediad yn deud bod 50% o'r pedigree yn y bwced. Ydy mae wyddonol. Yndi. Dim 8-8, Richard Butler, Wystone Luigi, wrth y march Esti Prince ac allan o Winstones a Betty Boo. Parhau grwydro maes y ffair yda ni dan awyr las ar hyn o bryd, ond mi gawn ni fwy o fanylion rwan gan Branwen Gwyn. Helo na, pnawn da iawn i chi. Wel, rhyw gymysgedd o gyfnodau braf a chawodydd da ni wedi cael fan hyn yn Llanelwedd dros yr oriau dwytha. Dwi wedi gweld mwy nag un enfys hyfryd yn yr awyr hefyd. Felly'n gyffredinol yng Nghymru heddiw mae yna rei cawodydd gwasgaredig yn lledu ar draws y wlad o gyfeiriad y gorllewin. Y tymeredd ar ucha heddiw yn rhyw 10 Celsius, gwynt yn gallu chwythu yn ddigon main yn ystod y pnawn hefyd. Heno wedyn mi fydd y cawodydd mae'n parhau gilio tua'r dwyrain gan adael awyr glir, ac o dan yr awyr glir na, wel noson ddigon rhewllyd i nifer y tymheredd yn gostwng i'r rhewbwynt mewn rhai manna mewndirol. Y gwynt yn parhau chwythu'n gymetrol neu'n ffres mewn rhai ardaloedd hefyd. Yna fory'n ddwrnod digon sefydlog ar y cyfan, digonedd o awyr las, ond yna mi fydd hi'n cymylu ychydig erbyn y pnawn, tymheredd ar ucha fory'n waith eto'n 10 Celsius, ond y gwynt ychydig yn ysgafnach. Yna di Mercher yn dechrau'n wyntog ac yn gawodlyd, ond yna erbyn y pnawn, troi ychydig yn sychach ac yn brafiach, ond y tymheredd ychydig yn is rhyw 8 Celsius ar ei ucha bryd hynny, ac yna diwedd yr wythnos wel ar hyn o bryd yn edrych yn ddigon sych ar hyn o bryd. Diolch Branwen. Wan sa, ti wedi cael cinio to? Dwi ddim wedi cael cinio hwyr, a dwi wedi sylwi ar ardal newydd gwledd. Felly ar hyn o bryd dwi rhwng tacos, pizzas a be bynnag arall sydd gyda nhw. Dwi'n plenni Chinese o bosib. O, ta bydde felly hefyd? Celsic dwi wedi cael. Sydyn, un bach sydyn. Traddodiadol. Oedd o'n dda iawn hefyd. Felly da ni wedi cael yn cinio. O na, ti'n mynd i gael dy cinio. Ewch chi gael eich cinio, diolch yn ôl ato ni hynny ar ôl y newyddion.
Nawr da chi, mae cymunedau ar draws y wlad yn clirio'r llanas gafodd ei achosi gan storm Bert ymhlith yr ardalodd sydd wedi taro weitha yn y Dem a Cwm Teleri a Phont y Pridd. Yno mae pobl agwleidyddion yn feirniadol o'r awdurdodau am fethu rhybuddion hynt medden nhw bod llifogydd ar y ffordd. Mwy gan Gareth Pennant. Y gwaith clirio yn dechrau y bore yma ym Mhont y Pridd ar ôl storm ddifrifol y penwythnos. Mae'r cyngor yn dweud bod rhwng 200 a 300 o dai wedi ei heffeithio ac mae 30 o ysgolion ar gau yng Nghaerffili a Sir Fynwy wrth i rybuddion llifogydd barhau mewn grym. Yng Nghwm Teleri ymlaen y Gwent, dyma'r olygfa, yn dilyn beth sy'n ymddangos fel tirlithiad dros nos. Mae nifer o bobl wedi gorfod gadael eu cartrefi. Mae'n ofnadwy gweld beth sydd wedi digwydd yma dros y penwythnos. Mae Hyw'r Ancademys yma fel Deputy Prif Weinidog i weld beth gall Llywodraeth Cymru gwneud i cynnig cymorth i pobl Cwm Teleri ac i Cyngor Blaen y Gwent i sicrhau bod ni'n cydweithio fel cymuned i dod dros beth sydd wedi digwydd. Yn y gogledd, bu farw dyn ar ôl mynd ar goll yn Afon Conwy. Nad ydy'r corff wedi ei adnabod yn swyddogol, mae swyddogion wedi cysylltu â theulu Brian Perry, oedd yn 75 oed. Yma ym Mhont y Pridd, mae nifer yn naturiol yn flin ac yn cyhuddo'r awdurdodau o ddiffyg paratoi ar gyfer llifogydd o'r fath. Yn ôl y swyddfa dywydd, fe fydden nhw'n cynnal adolygiad llawn o'r hyn ddigwyddodd, ond maen nhw'n mynnu bod y storm wedi rhagweld ymlaen llaw a bod nifer o rybuddion mewn lle. Yn y Ffair Aeaf Llanelwedd, mae Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi newidiadau i'w cynllun ffermio cynaliadwy. Fe ddaw hyn ar ôl protestiadau eang yn erbyn y cynlluniau gwreiddiol. Mae tro pedol yn golygu na fydd na orfodaeth nawr ar ffermydd Cymru i dyfu coed ar o leia 10% o'i tir. Ac ar yr un pryd, mae Llywodraeth Cymru wedi amlinellu cynlluniau i godi treth ar ymwelwyr. Maen nhw am roi'r hawl i gynghorau godi tal bychan ychwanegol ar bobl sy'n aros dros nos hyd at 25 ceiniog y pen. Bydd yr arian medden nhw'n cael ei fuddsoddi wedyn mewn gwasanaethau cyhoeddus mewn ardalodd sy'n denu nifer sylweddol o dwristiaid. Fe fydd y brif raglen yn dod yn fyw heno o Bont y Pridd. Tan hynny, pnawn da chi.
Croeso nôl I sioe ola'r cardis yn Sir Nawdd, a neges gan un o'r cardis mwyaf gawson ni gan Elin a Steffan Rattray wrth agor y ffair. Fel dwedodd y diweddar Dai Jones, un o arwyr mwyaf y byd amaethyddol wrth gyflwyno un o'r rhaglenni cefn gwlad nôl yn 2007. Dyna I gyd ni'n gofyn. Cadwch y ffermydd yma, ac I unrhyw lywodraeth sy'n bodoli, dyna I gyd ni eisiau yw'r hawl I fyw. Elin Rattray yn dyfynnu 2 llanilar y bore yma wrth agor y ffair yn swyddogol. Hitha I brawd Steffan yn cael y fraint. Gan Denley Jenkins, llywydd y Sir Nawdd eleni, ac wrth gwrs fe 2 yn llywydd y Sir Nawdd hefyd yn dod pan oedd Ceredigion yma wrth y lliw. Dyna ni do, da ni wedi cael cychwyn a da ni wedi cael bore ardderchog yma yn y ffair Aeaf. Deuddydd o wyl ydy hi, ac os fedrwch chi dwch draw ato ni fori, mae'n hynod o braf, ac mae yna chwyliau da yma yn Llanelwedd. Dyma ni weld rwan, ta beth sy'n mynd I ddigwydd pnawn yma. Cyn bo hir yn y ffair Aeaf. Defaid pwysau'r cigydd fydd yn mynd â bryd y beirniad a meinir. Eiron yn cael blas ar gystadlu'r ffermwyr ifanc. A phrif bencampwriaeth y merlod lliw. Ond dewch yn I gael golwg rwan ar y pola piniwn dim byd gwleidyddol, cofiwch, ond cyfle I chi rannu eich bar efo ni, ynde. Fori mi fydd na ocsiwn ym mhob cylch yma, felly da ni'n gofyn be fydd y pris gwerthu ydych chi'n credu yng nghylch y defaid, am faint fydd y pencampwr yn mynd. Mae 60% ohonoch chi yn credu bydd y pris rwla rhwng 6 a 900. Ella newid I hynny hefyd. Yng nghylch y gwartheg, da chi'n meddwl, y bydd pencampwr y gwartheg, wel mae dros 100% ohonoch chi'n credu bydd y pris rwla rhwng 7,500 a 10,000 amser a ddengys. Da ni'n gosod pôl bach arall I chi rwan, I chi gael chwarae'r gêm. Da ni'n mynd draw I Gwt y Moch rwan. Reit ta, am faint bydd pencampwr y moch yn mynd y fori yn yr ocsiwn? Rhwng 200 a 300? Rhwng 300 a 500? Rhwng 500 a 700? Rhwng 700 a 900? A falle na nhw ofyn I mi fod yn ocsiwn i'r fori, pwy awyr? Yn sicr ddigon. Dyma chi un sy'n di fod yn dilyn y moch. Do, yma. Rwy'r bore yn olew, do, mae'n brysur na. Lot o foch na lenni. Ydyn nhw'n disgwyl byd na arian mawr? Mae'n anodd dweud, yn dydy. Dwi'n mynd I dweud yn byd, achos dwi'n mynd yn brynu fe hunan, so rhwng tyn nhw'n bethau ar am brynu, ynddo. Mae'n lot o chwysu o gwmpas y lle yna. Dydy moch ddim yn chwysu ni, a. Dwi'n ti'n gwybod, ti os i'r fôn. Dydyn nhw ddim ag eto, da ni'n chwysu fel mochyn, tydan? Dyna'r dywediad, ynddo? Dyna'r dywediad, ie. Mae'n rhyfedd, yn dydy o. Anodd I esbonio. Beth bynnag am hynny, mae'n awyrgylch braf yma, mae'r tywydd I llonyddu, mae wedi bod yn ben wythnos erchyll a dweud y gwir, mewn sawl man, ond Mae na rhyw dawelwch a mae lot wedi cyrraedd, diolch beth, a mae na hwyliau da ar bawb yma. Oes, mae'n llawn dop. Mae'n teimlo'n brysyrach na arfer, de gwir. Falle bod hi'n bwrw adre a bobl yn meddwl, diw, o'n I lawr, mae bob beth am do, mae'n o lewn, dydy? Ydy. Ac yma mae rhywun yn teimlo bod dolyg yn dechrau fyd, neu di ysbryd yr wyl di cydio eto? Dwi ar sioe ciw ysbryd efnos yn gweithio a hoi, mae'n dolyg I fi, ys ganol mis o dref I gwyth, ydy? Ond dolyg hir. Byddai'n eisiau gweld dolyg erbyn dolyg. Ond mae'n lle gwych I ddod I wneud y siopa dolyg, yn dydi? Mae'n rhoi chdi'n ysbryd yr wyl, dydi? Ond sicr, mae'n gymaint I weld. Mae'n gorneli bach newydd yn dod ma bob blwyddyn does a ryw... Wel, a lle gledd ma rwan. Mae'r gledd, ydy, mae'n fanna'n lle da, mae'n ganu, a mae'n les da lawr yma, achos mae hynny'n rhywbeth, mae sawl un wedi I grybwyll, lle dos am... Pinder seddi. Ond mae eisiau nhw'n gael sit down bob un o hyn yn does? Gawni mae llewan ar ôl diwedd fan hyn. Fannu'n rhoi braf, mae'n le ardderchog rwan y gledd a llwyfan ac adloniant. Oes, mae eisiau yn does. Ti am roi can I ni? Ais da lawr gyd i fynd ar y llwyfan I ganu. Ond ti'n mynd I fod yn brysur trwy pnawn dos dim dwy waith? Do, dal I grwydro I bob twll a chornel ac yn cadw'n gynnes, mae'n gret. Na chdi, mae'n chwsgu gorfod. Dwi'n sgarff newydd I? Ydy ardderchog? Dwi'n licio orain fel y gwely di. Ydyn ni'n matcho neu'n clasio? Dwi'n siŵr. Clasio neis efo, ia. Da ni beth yn clasio. Nei, diolch ti hwyl I ti ar y gwaith. A da ni am fynd rwan draw at y gwartheg yr awn I nesaf. Wel, I ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn dosbarth 8.4 I heffrod o darw limousin. Heffrod rhwng 630 a 713 kilo, felly maen nhw'n glamp o heffrod. A mae Wyn Williams o Sir Fôn gyda fi'n gwmni o hyd a Wyn yn cystadlu, mae yna ffair eleni a wedi cael llwyddiant yn barod.
A wyn, siwt fydd yr arddangoswyr a'r perchnogion yn teimlo ar y pwynt yma, achos i ni bron yna, mae'n foment dyngedfennol ac yn foment fawr yn dwi. Yndi. Fi wedi cael honna nhw'n curo rwan, fatha dwi'n ni'n be. Ac yn gobeithio bod yr beirniad yn mynd i hel i anifal nhw ymlaen gynta. Mae rhwng y tair yma, dwi'n meddwl, mae dau wedi ffyrsio'r tair yma, yn dwi. Yndi, mae nhw'n dair heffar eithriadol eto chwarae teg. Sa ddim rhwngtha nhw. A mae yna lwlw arall gyda ni yn y dosbarth yma. Mae'ch lwlw chi wedi ennill i dosbarth, a lwlw yw'r un goch yma nawr. Ni'n gweld dau'n cael ei ddwylo ar hyn o bryd. Ia, yn berchen i Elfed Williams. Elfed Williams o Bowys. Sydd yn dangos yma bob blwyddyn ers y cychwyn. A wedyn... Teilio Swydd Henffordd sydd drws nesau i fe, Nox. Ia. Nox Livestock a Lady Lizzie. Ia. A wedyn Heffer o Sir Fôn yw'r un arall, Laura Hughes Pabon. Ia. Yn ei dangos i, mae Heffer dda efo Tudur hefyd o Betws Gwerfil Goch yn does yr un goch na ma. Wel, am ddosbarth, ond mae dau yn canolbwyntio ac yn rhannu amser mlaen, a mae wedi mynd am rhif 73 Heffer Elfed. Ia. A Heffer Llyr a Laura yn ail, Ia. Papo'n ail. Gol ew wir. Mae Heffer Elfed yn Heffer blws yn dwi. Mae'n gywir. Mae'n gywir, mae'n compact, mae'n gigog i weld. Yndi. A di cael ei dangos i perfferthwydd. Do, war y teg. Elfed i wneud gwaith da, do. Yndi. Wel, yr hogyn yma sydd yn ei ffenni, sydd yn edrych ar ei holi, dwi'n meddwl, ac yn gwneud y gwaith. Neil Lloyd. Mae o wrthi ers blynyddoedd ac yn gwybod beth mae o'n neud. Mae e jyst yn cymryd un edrychiad arall, ond dwi ddim wedi newid i feddwl unwaith bore yma. Unwaith mae wedi cael nhw'r pwynt yma, mae e wedi sticio ati i benderfyniad, ond mae e nôl yn cael ei ddwylo ar Heffer Laura. I wedi newid i feddwl ar yr eiliad ola. Tos am llawer rhwngthyn nhw. Mae'r ail heffar yn jyst chydig bach fwy modern, chydig bach fwy o benol. Ond yr heffar goch ma'n mymryn bach gwell ar ei thop, sy'n ni'n gesio. Mae'n crafu pen yn llythrenol, boes. Yndi. A di wir. A dau yn cael gwres i drad fan hyn. Mae'n mynd nôl unwaith eto. A Heffer Laura. Yw e'n mynd i newid i feddwl. A gai sioc mawr os neith e newid i feddwl, mae rhai fi weid. Ond dwi dal ddim yn siŵr yw e, dwi'n gant y cant. Na, mae o di... Ond mae o wedi wneud i benderfyniad. Oedd hi'n agos. Mi oedd hi'n agos iawn, ond na, war y teg. Heffer Elfed Williams yn mynd â hi yn y dosbarth yma. 631 kilo, mae'n bwysau perffaith yn dwi hefyd ar gyfer unrhyw gigydd. Yndi, mae o'n dechrau hel dipyn o heffrod o gwmpas yr 600 kilo na. Erbyn fory. A di wir. A fory, pan welwn ni ffrwyth llafur dau yn y bencampwriaeth, fe welwn ni siwt mae wedi mynd ati i feirniad i mor gelfydd a mor sic. Fi wedi pigo i deip yn bydd, fe welwn ni yna fory yn sicr. Bydd. Wyn, diolch o galon i ti. A gai ddymuno pob lwc i ti hefyd ar gyfer y fory. Fydd i ddwrnod mowr i chi fel teulu, ond dymuniadau gorau i chi. Croeso, diolch yn fawr chi. Diolch, Wyn. Diolch. Mae sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available, and any problems, please contact the viewers hotline. Mae'r dorf dda sydd o gwmpas y cylch ceffyle yn brawf o boblogrwydd yr ardal yma yn y Ffair Aeaf. I ni nawr yn cael y cipolwg ola ar y ddosbarth ar gyfer yr blwydd oed, a hynny yn y ceffyle ar Merlot Lliw. Yn beirniadu yr adran yma ar ddornod cynta'r Ffair Aeaf yw Miss Gwyneth Edgar o Sir Fynwy. Ac mae hwn wedi bod yn ddosbarth cryf iawn ar sawl lefel. Yndi, dipyn o ran y feroedd fel ych chi'n deud, Heledd, a mae'r ansawdd yn dda hefyd, ac
Mae dipyn o amrywiaeth pob math o ceffil lliw yma, ond dwi'n meddwl bod y rhai sydd gen i ar y brig yn edrych yn rhai hynod o dda. Yn gyntaf hyn o bryd mae Rosita Hamer gyda Marbles, wrth y march Amazing Jigsaw ac allan o Justin Twist of Fate, ac yn cael ei arddangos gen Elias Clifton sydd yn milfeddig yn Bishop's Castle just dros y ffin yn swydd ymwythig. I ni'n cael ein atgoffa'n aml iawn hefyd o pa mor heriol mae'r amgylchiadau'n gallu bod i stoc ifanc chwarae teg, ac nifer fawr ohonyn nhw, y rhan fwyaf wedi bod yn bihafio'n arbennig o dda. Hefyd, mae werth nodi, mae yna rhai yn gynhenid ac yn naturiol i golwg, rhai eraill wedyn yn plethu'r mwng. Felly mae rhai sydd ddim yn cynhenid wedyn yn teip mwy athletaidd ar gyfer marchogaeth, mae rhaid yn cael ei blethu, a mae hynny'n traddodiad sydd wedi bod, a wedyn ydych chi'n cadw rhywun mwy cynhenid, mwy naturiol, fel bod nhw â golwg, fel bod nhw allan ar y mynyddoedd, a mewn geiaf eitha brwnt falle, fel sydd gen ni ar hyn o bryd. Ond ac mae hynna'n just yn gadw nhw yn gynhesach ac yn neud yn siŵr bod nhw'n para trwy'r geiaf. Declan Davies sydd yn ail, ac wrth gwrs enillydd y dosbarth blaenorol. Felly mae wedi gosod nhw'n i trefn erbyn hyn. Dyma'r trefn mae hi wedi gosod nhw. Gyda i weld, mi geith hi gyfle i gamu'r llinell unwaith eto, a mae gen i perffaith hawl hefyd i newid i feddwl. Wyt ti'n credu fydd hi'n aros? Odi'r un ar y brig yn disiwto di hefyd? Mae Rosita Hamer o wastad yn dod â rhywbeth i'r ffair. Mae Elliot wedi bod yn arddangos iddi ar hyd y blynydde, ac maen nhw wedi bod yn eitha llwyddiannus yma yn y gorffennol. Ac mae gen Rosita wastad rhywbeth sy'n symud yn dda. Ac pwrpas hi ydy wrth gwrs i gael nhw i wneud job ar gyfer marchogaeth y dyfodol. Ac dwi'n meddwl dyma'r un fydd yn aros ar y brig. Wel, mae Rhos Glymau yn barod. Gawn ni weld pan fydd yr het yn dod i ffwrdd. Os mae Rosita Hamer fydd yn dyla'r tir. Yn yr ail safle, jyst chi'n cael gwybod, y Willow's Touch of Class. Mae yna newidiaeth os? Oes, mae yna newid. Wel, mae Willow's Touch of Class wedi mynd lawr i'r 4 safle. Yn yr ail safle, 2-1-6, Radley Sweet Fun gan berchnogaeth Debbie Ewry. Ac yn yr aie. Ond os mae... maen nhw wedi dod. Felly mae gen i canlyniad a gallen nhw anadlu. Fel fe siŵr fydd Elliot wrth i bodd gyda'r canlyniad yna. 2, sef Rosita Hamer a Marbles in first yr ail safle. 2092. Mae Radley Sweet Fun yn eiddo i Debbie Ewry. Yn ail le 2-8-7. In second place, 2087, Joshua Bassett, Willow's Touch of Class yn eiddo i Joshua Bassett yn y drydydd safle. 2088 are Butlers, Wystone, Luigi. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth i'r rhai blwyddi. Well, dwi'n siŵr bod eisiau dathlu. Elliot, he's getting a little bit excited there. He is, yeah. First time out, so he's pretty excited, yeah. It's fair to say that yourselves and Rosita, you've always done quite well here at the Winter Ffair. You're always very consistent, but it's lovely to have a win. Yes, we've never won before. Well, I tell you what, I think we're a little bit camera shy, Elliot, so we'll try and catch up with you later, okay? Good luck in the championship. 609. Mae cystadlu'n y Ffair Aeaf yn wefr, ond mae ennill yn mwy o wefr byth. A Marbles yn eiddo i Rosita Hamer yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn, a llongyfychedau mawr hefyd i Elliot Clifton yn dangos.
Yn denu'r dorf at Gylch y Defed, mae un o'r adrannau mwyaf cystadleuol sef adran pwyser cigydd. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni da iawn, Hugh Jones, Caer Weilog, cyffalliog Brythyn. Croeso ato ni, Hugh. Diolch yn fawr. Wel, am enw hyfryd iawn, Caer Weirglodd cyffalliog. Beth yw ystyr un ar e? Wel, Weirglodd, tir glyb a fan nhw'n dweud. Ond mae yna dipyn o dir go sych yn Cyfarglodd hefyd, ynddo. Ond, ia, Weirglodd, lle glyb oer yn anffodus. Ond mae yna stoc dda yn cael ei gynnyrchu fyna, fi'n gwybod bod e. Oes. Na, dyn ni reit cyn efo'r stoc yn supportio'r fachnad lleol yn eitha wythnosol i gwir. Ond, ia, mae le braf i gwir i fyw. A i ti wedi trin a thrafod mwy o ddefed na mae rai pobl wedi gweld. Sut gyflwr sydd ar y diwydiant defed ar hyn o bryd yn gyffredinol? Dwi'n meddwl efo prisiau rwy'n ma yn y flwyddyn dwytha yma, mae'n amlwg bod e'n llawer o... Mae'r cyfri rwy'n yn mynd lawr yn amlwg. Miliwn yn llai o wyn eleni? Oe. Ac yn anffodus, does e'n llawer o'r eifi gymryd fewn i'r diwydiant chwaith. So mae'n rhagoli ni da am prisiau rwy'n, dwi'n meddwl, ond dyn ni'n gwybod bod yr costau wedi cynyddu'n ofnadwy. So mae'n angen prisiau da amdan yr rwy'n yma'n does. O wan ymlaen hyd at y Gwanwyn i gwir, ynddo. Mae'n eis gweld prisiau da yn diwedd y Gwanwyn fyd. So mae o werth weithio dal nhw tan mis mai weithio, ynddo. Ac yma nawr yr adran pwyser cigydd. Dyma'r math o on mae'r cigydd yn chwilio amdano, ond y fe, ti'n bod, y rai siapus, y beltex, y texels, y brydiau cyfandirol mwy na lai sydd yn y cylch yn dyfa. Mae'r teip ma o en, mae yna farchnad iddyn nhw yn bob man i gwir, yn does. Mae lot yn mynd dros ei Ffrainc a Belgium. Ond mae o'n oen allu drwy'n gadw tan mis Mai ac cael y premium o'r 200, fyny 200 hanner rai o'r wy'n Beltex ma llynedd yn y fachnad. So, ynddi, maen nhw'n fri poblogaidd iawn yn ddyn. Ni'n gweld y beirniad yn trin a thrafod par Dyfan Evans, Pentre Fawr, Dimbych, a Dyfan fe oedd yn beirniadu sioe Ynys Môn, neu Ffair Aeaf Ynys Môn, yn gynharach yn y mis, a mae wedi cael niwed i'w fus. Drws wedi cwmpo ar ei fus, ond mae dal yma, a mae dal wrthi yn arddangos chwarae teg iddo fe. Yndi, chwarae teg, mae nhw'n byw ddim yn bell iawn ffwrn na i wedi gwir yma, a bod nhw'n iawn dangos wy'n da yn rythym, ac yn cael lot o lwyddiant hefyd yn y farchad yn rythym, ynddo. A mae'r beirniad, Mr Stuart Clatworthy o Wlad yr Haf, mae wedi dweud wrthau'n gynharach chwilio am oen, dim rhy fawr mae ei fod yn deg, achos mae cigydd ganddo fe adre, a yn aml iawn, os ysda fe coes o lôn rhy fawr, mae'n goffo gwerthu fe i'r farchnad arlwyo, a wedyn mae'r pris yn amlwg yn lleihau, felly mae gwerth y kilo yn lleihau, felly does dim angen y pecynnau mawr yma. Na, mae'r bwtsias, mae dal yn licio'r wy'n ddim rhy fawr, ond rhyfedd iawn wan, yn yr fachnad, mae'n rhyw ffasiwn i wy'n trwm, ond dyn ni'n gweld prisiau wy'n trwm fyddi 50 kilo yn neud per kilo gystal ar wy'n bach o fynd e, so... Mae'r patrwm yn newid o hyd yn dweud? Ynddi, mae'n rhyw ddadl, os angen dod ar wy'n drwmach, mae'n premium ar hyn o bryd am yr wy'n trwm, ynddi. Ar y fachnad fyw? Ar y fachnad fyw, ia, so siw braidd bod yr wy'n yn mynd dramor, eto siw braidd gan bod yna frindau'r wy'n, maen nhw digon bodol cymryd yr wy'n trwm ma hefyd, ynddo. Ond dyma be mae'r cigydd a'r bwtsiad isio, ydy'r wy'n bach efo siapau da nhw, ynddo. A ti adre ar y ffarm, nid yn unig yn ffermio defed, ond ti di arall gyfeirio tipyn hefyd 7 melyn wynt ar y ffarm? Oes. Mae wedi bod dipyn o gamble a methu cysgu am beth i'n osod i gochol, ond mae hyn wedi sefydlu srw 10-12 mlynedd wan, ac mae wedi o wertho. Ac yna fwy o alw am ynni adnewyddol nawr hefyd, mae'n dod yn fwy bwysig? Yndi, mae o'n dim o braf ar ôl nhw dal yn dan eu hunain, mae rwy'n meddwl, mae rwy'n wedi gwneud y beth iawn diwedd, ynddi. Ond a fi lot o gefnogaeth gan dad a mam hefyd i bwysio beth yn ei blaenau, ynddi. A mae mrawd yn barderiaeth yn Melin Gwynt hefyd, so mae o'n help hefyd, ynddi. Ond y dyddi hyn, mewn amaethyddiaeth, mae rhaid chwilio am incwm ychwanegol, ond oes e rhywbeth gwahanol? A mae'r Melin Gwynt, siŵr o fod yn ateb y galw yn dda? Yndi, maen nhw, yndi. Dwi'n meddwl, dos am gymaint yn mynd i fyny o gwmpas Gymru wan, ond dwi'n meddwl, mi ddown ni hole hefyd yn meddwl, yndi. A hefyd bythynod, a podiau gwahanol? Oes. Oedd o wraig yn
Wel, athrawes oedd hi, ac oes yn teimlo bod hi eisiau gwneud beth gwahanol. Ac eto wedi dismentro a prynu rôl ger Persgoed, mynd nôl 5-6 mlynedd o'n, ac na, mae hwn wedi bod yn brosiect reit diddorol i gwir, ac cyfarfod gest, bob math o bobl yn dod acw. Be sy'n rwy dda? Y pobl neu'r defed? O, wel... Swn i fel o defed i gwir. Dyn nhw ddim yn ateb nôl? Na, ddim yn ateb nôl, na. Wel, ar y nodyn yna, dyw'r defed yn amlwg ddim yn ateb nôl, felly nawn ni adael i o gylch y defed yma chydig, ac byddwn ni nôl i pwy fydd yn ennill adran pwysau'r cigydd, pwysau hyd at 73.5 kilo. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Phoenix, prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf 2023? 5,000 a champynt, 7,000 ta 8,600. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau bnaw Mawrth am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen uchafbwyntia nos Sul. Oedd yma chi le prysur, mae yna sŵn a bobl yn bob man a llu o beiriannau gwahanol. A dwi wedi cyrraedd stondin CF Moto. A draw fan hyn, mae yna wyneb cyfarwydd i TikTokers ac yn y blaen. Wyl Ellis. A ia, swy ti'n lew. Da ni'n badol di bod. Dwi'n mynd i cyfarfod ti o blaen, ond dwi wedi gweld y wyneb di ar Facebook ag ati. Wyt ti'n advert ar goesau, yn amlwg, DGT. Dwi'n siŵr yna. Esbonia, be di'r gwmni di te? So, DG Thomas Agri, da ni beis yn Llanbedr yn Gwynedd. Dwi wrthi fan hyn efo'r cwmni ers 5 mlynedd, ond mae'r cwmni yn bodoli ers dros 45 mlynedd efo Dewi oedd yn gynt. Dyma'r cwmni lle nes i'n apprenticeship 20 mlynedd yn ôl, a wedyn dwi wedi bod off yn gweithio am ambell i cwmni wahanol. Ac, 5 mlynedd yn ôl ges i'r cyflaid o'n ôl a cymryd y busnes drosodd gen Dewi, a da ni wedi cymryd CF Moto ymlaen i Gogledd Cymru, ac wedi bod yn lwcus iawn ohonyn nhw. A wedi mynd o tractors i fotobikes wedyn? Ie, yn hollol. So da ni'n gwerthu peiriannau cŵn. Mi oeddwn ni'n gwerthu tractors, ond da ni wedi stopio erbyn hyn, a da ni'n ffeindio bod o'n haws gwerthu pethau mae pobl angen yn lle be maen nhw isio, ac quad bikes ydy, fel da ni'n gwybod, un o'r machines pwysica ar y ffarm. Mae'n hanfodol i fan hyn, oes am lot o ffarmwrs heb quad bike? Nag oes. Un o hain, neu y rai falle mwy, ddim modern, maen nhw wahanol yn nhw. Yndyn. Maen nhw'n, dwi'n ffeindio bod, da ni'n ffeindio bod hein yn repleisio quad, ond maen nhw'n rhywbeth ychwanegol sy'n neud bywyd lot haws a saffach mewn lot o lefydd, ynde. Efo plant a beth enw ni? Efo plant, ie. Da ni'n ffeindio efo, wedi efo teuluoedd ifanc, maen nhw'n gallu strapio plant mewn i UTV yma. Lle ar y quad maen nhw allan yn yr elfennau mwy. Ie, nollol. Ac o ran gwerthu wedyn, o'n i wedi sôn ar y cychwyn bod ti'n defnyddio'r TikTok. Sy'n mynd ar i dechrau di te? Wel, mwy na'n byd, neud o achos bod o'n costio ddim byd, a dwi'n teud. Ond dwi'n gwybod, dwi wedi ffeindio mae TikTok a social media yn ffordd da ni'n gallu cael wyneb o flaen gwsmeriad, ac ffeindio bod gwsmeriad yn hawsach siarad efo ni, achos bod nhw'n nabod ni, a da maen nhw'n nabod y boys yn y gweithdy, achos da ni'n gwneud fideos o gwmpas y gweithdy tra da ni'n mynd. A dipyn o sport wedi gwylio ambell un. Os rwy'n eisiau gweld nhw, beth sa'ch chi'n edrych, beth sa'ch chi'n teipio fewn i gael gweld y fideos yma gen ti? Genna i, DGT Agri neu DG Thomas Agri, a dylsa bod chi'n fideo ni on. Plug fech neis y ti fyna wan, de? Ac wyt ti wedi setlo wan efo'r cwmni a bethau yn Llanbedr, ond wyt ti wedi bod a traed go boeth yn teithio'r byd? Do, dwi wedi bod yn lwcus iawn o'r cyfleoedd dwi wedi cael. Dwi wedi gweithio mewn dros 50 o wledydd rownd... 50 o wledydd? Do. Fel mecanic? Fel un a mecanic neu yn dysgu pobl sut i drwsio neu cadw peiriannau'n iawn i wahanol cwmni. Rhan fwyaf i New Holland a Case i CNH. Dwi wedi gweithio lot am o'r yn Africa, Middle East ac Asia honna do. A lle oedd lle gorau werthu? Lle gorau, yn Cymru wrth gwrs. Cymru wrth gwrs. O'ch chi wedi dyfnion o'n i fo gan y Cymru? Ochr top y dyfu. Ie, debyg iawn. Wel, mae yna bobl yn ciwio fyny mae gen prynu beics yn diwyl. Allan be o'n. Falle gawn ni sgwrs nes ymlaen. Diolch ti. Diolch yn fawr iawn. Pob lwc.
Mae ennill y garden goch fan hyn, wrth gwrs, yn meddwl cyment, ond mae ennill pencampwriaeth yn, wel, yn cyrraedd y brig. Yn dwi. A dyma beth sy'n ni'n mwynhau nawr, sef pencampwriaeth y ceffylau a'r merlod lliw. 4 wedi dod nôl, a mae yna gyfle wrth gwrs i'r rheini sydd yn dod yn ail i ddod nôl, a mae wastad yn braf i weld pawb yn dod nôl, achos dwi'n wastad yn digwydd na di. Na, dydy o ddim. Dwi'n meddwl bod weithiau bobl yn meddwl, wedi gysys y dosbarthiadau cri, maen nhw'n meddwl, falle, newn ni beidio dod nôl i gystadlu, ond wrth gwrs 4 oedd yn deilwng i ddod nôl yn fan hyn, 2 dosbarth, a mae'r 4 yma sy'n braf i weld. Ac dyma ni yr un oedd yn ail yn dosbarthu'r ebolion arferch blwydd. Ac dyma'r un oedd yn ail yn y dosbarth i'r swclod. Wedi blino chydig bach erbyn hyn, just yn chydig bach yn roddach. I fynd o amgylch, a dyma Lucy Dyer a Harry Blockley, Beau Wallace, Hocus. A beth sy'n ddifyr gyda'r oedran yma yw dechrau perthynas mae'r rheini sydd yn dangos yn hwn, dy fe? Dwi ddim yn berthynas sydd wedi cael i feithrin ers blynydde, maen nhw ar ddechrau taith. A fel swclod babi ydyn nhw, maen nhw'n rhoi ffydd yn chi mewn ffordd, maen nhw'n dibynnu arnoch chi i ddangos nhw y ffordd iawn, yr ffordd cywir i wneud pethau. So, ydych chi'n gorfod ymateb yn iawn. Mae Gwyneth Edgar wedi pwysleisio, mae'r perthynas yna sy'n bwysig iddi. Bod ni'n gweld bod y ceffylau yn ymateb ar rai sy'n trin nhw wedi hyfforddi nhw, wedi wneud gwaith cartre. Wel, Declan Davies. Mae'n debyg sydd wedi cael ei dynnu allan fel pencampwr yn adran y ceffylau ar y merlod lliw Steppers a Lady Mercury. Declan Davies yn wyneb cyfarwydd iawn yma yn y Ffair Aeaf ag yn yr haf. Gytho ffair hyn o llwyddiannus llynedd yn bencampwr yn adran y cobiau a'r ceffylau ar merlod lliw unwaith eto. A mae'n mynd yn anoddach, mae'n siŵr i'r beirniad pan mae'n dod i'r bencampwriaeth, achos mae dyti'r goreion fan hyn yn dos. Ac mae'r ffin falle yn dyneiach rhwng y 4. Ydy, ddechrau chi rili yn trio, a mae o trwch blewyn rhwng bob un ohonyn nhw. Ydych chi rili yn dechrau pigo ar pethau bach, rili. A mae'n hen ddywediad, mae beirniadu yw meddeiant, a mae pawb yn gallu maddau pethau gwahanol. Pawb na ffordd dda i roi iddi, dwi. And a representative of the sponsors of this section. Wel, dyma ni wedyn y pencampwr yn adran y ceffylau ar merlod lliw, Dex. Quite the defeat, really. How many years have you had this now? This is the 3rd year on a trot I've taken champion in the Winter Ffair then with the coloured. So that was the aim, so now I'm going to go into retirement and not get stressed. To be honest, I think there's a lot left for you to do. Oh, God. Sometimes I think, I'll be honest, yesterday I was debating whether to come with the filly and she wasn't quite leading, but today she's done me proud. So it's surprising when they get in amongst others how they'll react, isn't it? Definitely. Yeah, they always surprise us. So, no, I'm really happy with the filly and I think she's got a big future. Well, you'll be back obviously tomorrow now then for the championship. Yeah, we'll be. Are you planning on staying? No, we really live an hour and a bit away, so we've got one to come back tomorrow that I'm not sure when, but so she can come up with her. Pob lwc mori. Diolch yn fawr. Y bencampwriaeth yn mynd i dre'r sosban. Diolch i Declan Davies, perchenog Steppers Lady Mercury. Enillydd a pencampwr y ceffylau ar merlod lliw. Mae Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru heddiw wedi gwobrwyo ysgoloriaeth ffermio Nuffield. A'r wraig ifanc sy'n ei dderbyn o ydy Sione Davies yn ferch lleol, yn fargyfreitheg yn Llundain, dyna dy waith di, ond yn ferch fferm o lan elwedd yma yn de. Llongyfarchiadau mawr i ddechrau. Diolch mawr. Mae'r ysgoloriaeth yma, os dwi'n deall yn iawn, ar gyfer gwneud ymchwil mewn maes arbennig. Felly, esbonio beth oedd rhaid i ti wneud mwyn cael yr ysgoloriaeth? So roedd rhaid i fi ymgeisio ar papur a wedyn
mynd i cyfweliad. A wedyn, ces i fy ngobrwyo mis Medi fi'n credu. Ac wythnos diwethaf o'n i yn Belfast lle derbyniais i'r gwobr. Ac ie, mae'r ysgoloriaeth yn edrych ar datblygu y maes amaethyddol, i edrych tuag at y dyfodol, ac i edrych am opportunities really i gwneud y maes yn fwy cynaliadwy. A sut wyt ti am gyfrannu at hynny? Felly, mae prosiect fi yn gysylltiedig â rhywbeth dyn ni'n gweithio ar y ffarm gytre, lle dyn ni'n edrych ar y potensial o ddefnyddio insect, provide naill ai i bwydo i anifeiliaid neu i ddefnyddio i gwastraff nhw i gwneud llwyth o cynnyrch sy'n defnyddiol. Gwastraff pryfaid felly ydy'r man cychwyn? Gwastraff ieir neu gwastraff fferm yn fwy gyffredinol. Reit, a sut ydych chi'n mynd i defnyddio hynny? Fel mae llwyth o marchnatoedd sy'n gallu defnyddio'r beth mae'r pryfaid yn gallu gwneud, sef mewn i fel aquaculture, pet food, mae llwyth o ymchwil yn mynd ymlaen ar y maes yma ar hyn o bryd. A sut wyt ti wedi mynd ar y trywydd yma ta, o lle mae'r syniadau'n dod? Wel, wedi datblygu o syniad dad fi o'r ffarm, ond dwi'n edrych arno fel cyfle i'r maes amaethyddol, ac hefyd achos regulatory frameworks yw un o'r barriers fwyaf i gwneud hyn yn diversification opportunity. Felly sut bydd yr arian yma? Sut ti'n mynd i ddefnyddio'r arian? Mae'n dros 8,000 o bunnod yn cael? Ie. Sut mae hwn yn mynd i fod o gymorth i chi? Felly mae hyn yn digwydd, mae cyfleoedd dros y byd i gyd yn cael ei... Mae pobl yn defnyddio pryfaid dros y byd i gyd am holl gwahanol ffyrdd. Felly dwi'n mynd i edrych ar beth sy'n digwydd yn Japan, de Asia, Australia, Zealand Newydd, falle de Africa, os mae'r budget yn stretcho digon, ac beth sy'n digwydd yn Europe, so yn Ffrainc, yr Almaen a'r Iseldiroedd. Felly, ydyn ni yng Nghymru neu ym Mhrydain, ydyn ni ar ei hôl i felly? Odyn, ie. Ar ei hôl i gan lot. Big time. Big time, ie. Felly ti'n ceisio unioni hynny, ti'n ceisio newid hynny felly? Ie. Lle mae'r gwaith caled ma'n dechrau, sa Siôn? Felly mae trip i Zealand Newydd ym mis Mawrth, lle mae'r pobl sydd wedi derbyn ysgoloriaeth o'r Deyrnas Unedig i gyd yn mynd i Zealand Newydd, ac yn cwrdd â'r rheini sydd wedi cael ysgoloriaeth o bendra'r byd i gyd. A wedyn, dwi'n dechrau taith o fyna wedyn, felly... Arferchol. Ac mae rhaid mi holi, sut mae dy waith di fel bargyfreithiwr tan ffitio mewn i'r byd yma, ydy o? Ydy. Felly dwi'n edrych ar fel y regulatory frameworks yn benodol ac gymharu beth sy'n digwydd ar draws y byd i gyd a beth sy'n digwydd yn y Deyrnas Unedig. Felly mae'r ddau fyd yn dod at ei gilydd yn daclus? Ydyn. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti ar yr ysgoloriaeth. Diolch. A phob dymuniad da efo'r holl deithio a'r ymchwilio. Diolch. Da iawn. Mae pethau'n poethi fan hyn yn Cylch y Defer yn llythrennol. Y beirniad yn cael tipyn o ben tost Stuart Clatworthy o Wlad yr Haf nawr te Hugh Jones. Mae'r beirniad yma wedi cadw ni ar flaenau'n trad yn llythrennol yn diwedd. Yndi. Dwi'n edrych tebyg na bod o'n... Ie, bod o'n cytuno o be oedd ni fel ochr yma, ond mae o'n siŵr brai'n gwybod yn well na fi be mae'n neud, sy'n ni feddwl. Ar hyn o bryd, fel mae'n sefyll, Watkins, Cainant Melyn, sydd Aberhonddu sydd yn y safle cyntaf. Wedyn, Dylan, Davies, Maesadda, Sir Gar sy'n ail, a Dyfan Evans, Pendrafawr, Dimbych yn y trydydd safle. Flyn mae am fod? Dwi'n meddwl, ia, mae di wneud i benderfyniad yn meddwl, yndi. Mae'r par cyntaf yn edrych yn bar ni, so o fama hefyd. Waw, fel na mae am fod. Edrych ar Siamarina wedi cael ei trimio. Mae nhw'n berffeth. A mae nhw'n wyn, yn dyn nhw? Mae nhw'n lot amser wedi mynd i fewn i drimio un. Chwarae teg, dim arwarae bach mae paratoi ar gyfer y Ffair Aeaf. Mae'r un wedi cael ei paratoi'n gelfydd iawn. Cytuno? Ynddo. Mae nhw werth i gweld i gwir. Mae nhw werth i gweld. Wel, diolch yn fawr iawn i ti Hugh. Na i fynd i gael sgwrs gyda'r teulu yma nawr sydd yn amlwg yn wen o glist i glist. Well done. I'll go steady before I do scare them. Massive congratulations to you. What a difficult class that was. Yeah, very nerve-wracking, I must admit, but no, very pleased, yes. Yeah. And what's the history behind these two? Oh, well, Rachel's more than anything else. But they're out of a couple of ewes and by her own tap, quite a little flock she's got. I bought Winter Ffair lambs out from here and bringing the progeny back, like us we've been doing here. 2 years ago?
Yes, so I bought a few lots now the last 3 years, yes, and only a small flock we got, but yeah, no, very pleased. But these are your babies? Yeah, they are. Yeah, I'll take credit for these ones. But it's team effort. It is, to be fair. He puts a lot of the work in, so I can't complain. I hope you're paying him well. Well. I think the price has gone up now. I think so, yeah. Are you happy? Yeah, very happy, thank you. Well, thank you. Thank you very much. Thank you. Wel, drychwch pwy sy'n gwmni fi erbyn hyn. Alwen Roberts o St Clair. Siwr wyt ti, Alwen? Iawn, diolch. Nes i weld ti'n edrych yn gynnes fyd. Ie, mae rai cael yn dy gynnes yn y twydd ma'n. Ti'n iawn, mae'n awsyn bach beth, wel. Mae o'r. A wy'n gwybod bod ti wedi bod yn mwynhau cystadlaethau'r trinwyr ifanc nawr i anghandlers. A mae yna bencampwriaeth mlaen tu ôl i ni ar hyn o bryd yn does? Esbonia beth sy'n mlaen mae ar hyn o bryd, Alwen? Wel, mae da ni'r doi clas nawr yn mynd i'n erbyn i gilydd. Y ddoes fi ennill y clas ni. Felly y dosbarth iau wedyn yn erbyn ei hun? Ie, a wedyn mae da ni'r un hun dar heffer coch, sef Ryan Jones, a wedyn y heffer ddi wedyn fan hyn yw'r un sy'n yr un iau. A wedyn maen nhw gyd yn mynd yn erbyn i gilydd, a hon yw'r un mae pawb moyn ennill. Ie, ac wyt ti wrth gwrs, ti wedi ennill lot efo yn adrannu'r defed wrth gwrs, a wedi cystadlu efo'r gwartheg.
Am be bydd y beirniad Owain Morgan neu Ogi, wrth gwrs, mae pawb yn ei nabod e fel. Am be bydd e'n chwilio fan hyn nawr, Olwen? Wel, mae dangos efer yn hollol wahanol i dangos da. Mae mae rhaid chi fod really switch on, mae rhaid chi dal ar fuwch lan yn uchel, a mae rhaid chi dangos eich hunan off hefyd. Achos mae rhaid chi cadw'ch llyged ar y judge na, a pidwch gadael iddo ddim gweld chi yn edrych arno fe, achos dyna fe, mae rhaid i'r fuwch neu heifer neu beth bynnag chi'n dangos ar y diwrnod ni fod ar ei gystal a fod yn, wel, ar ei gorau efe. Ie, yn union, ar ei gorau. A ni'n gweld nawr y ddau grwt sydd wedi cyrraedd y bencampwriaeth. Maen nhw'n gwneud gwaith da. Mae Owain Morgan, wrth gwrs, Mogi, mae di ennill fan hyn yn y ffair, wrth gwrs, a wedi cystadlu siwt gymaint yn dros y blynyddoedd. Fydd e'n gwybod yn union beth sy'n angen neud yn byd. Ie, chi'n deall, erbyn bod chi'n neud fi'n credu, chi'n deall yn iawn beth chi'n edrych am. A wy'n deall bod ti'n cael ffair fach eitha brysur. Wy'n deall eleni wyt. Barni'n hwyrach mlaen heddi nawr? Ie, barnu stoc yr gwartheg heno, a wedyn byddai'n barnu defed forni. Yn adrannu'r ffermwyr ifanc wedi, ne? Ie. Gol ti, Olwen. Bob lwc i ti fo hynny. Fawr. Ond nôl at y bencampwriaeth. I ni'n gweld y ddau nawr yn dod ar anifeiliaid at Owain. Wy'n deall bod ti'n nabod Ryan yn dwyt ti, Pempella? Ie, nabod yn iawn wedi bod yn erbyn dipyn o weithiau. A mae fe'n gwybod ei stwff. Lle gweini. A mae rhaid i'r heifers fod yn syth a mae rhaid nhw edrych a fod yn sgwar pob cos yn pob cornel fel ford. A maen nhw'n gwneud job yn eitha dda fan hyn. Ydy wir. Maen nhw'n gwneud gwaith gwych. A Owain Morgan yn edrych nawr i weld siwt maen nhw wedi gosod y trad, ie? Ie, mae rhaid i pob trad edrych lawr ar eu coesau nhw. Mae rhaid i pob trad un cos yn pob cornel. A jyst neu siŵr bod y trinwyr yma yn gwybod ble i osod y trad a siwt i osod nhw a... Ie. Gofyn y cwestiynau dwetha fan hyn fi'n credu. Helpu'r penderfyniad. Am be maen nhw'n gofyn wedi? Ti'n gofyn hanes y bystych neu'r heffer neu beth ni? Ie, wel, dwy heffer fan hyn. Mae rhaid i'r... O'ch chi'n dangos nhw, mae rhaid chi nabod y fuwch neu nabod y heffer ar beth bynnag mae rhaid chi nabod nhw, efe. Mae gwaith... Chi soch chi troi lan a dangos anifel fel hyn. Mae rhaid nhw nabod chi a cael ymarfer cerdded a fel na. Mae'n dod i'n jobyn lot rwyddach. A mae Owain Morgan nôl unwaith eto tu ôl i'r ddau, a mae wedi mynd am yr fuwch goch. Ie, Ryan Jones. Ryan Jones, wedi mynd â hi. Rwy'n ti'n nabod yn iawn? Yn nabod yn iawn. Wel, war y teg. Tipyn o gamp. A mae dod i'r brig mewn unrhyw gystadleuaeth yn deimlad braf, ond pan ti'n ennill mewn digwyddiad mor fawr a hyn, mae wir yn rhoi hwb i rhywun yn dweud. Ond mae pawb moyn ennill a chi wedi ennill ond chi wedi wneud i. Na, war y teg. Llong warchadau mawr iawn. Braf gweld y genedlaeth nesaf yma'n cystadlu ac yn dangos bod angerdd yn y diwydiant o hyd at y dyfodol. Dyma'r dyfodol efe, a mae rhaid cael y cystadleuaeth yma i gweld dyfodol a helpu ni yr ifanc i dysgu am stoc a hynny. Olwen, diolch o fawr i ti am ymuno dyn ni. Pob lwc i fel popeth, y cystadlu nawr heddi a fori. A cofio ni at pawb adre na fyd ar y ffarm yn St Clair. Diolch yn fawr. Diolch, Olwen. Mae'r gweryru yn mynd yn uwch ac yn uwch nawr yn diwy, achos ni yn croesawu y swclod gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Mae yna dipyn ohonyn nhw, rhyw 15, un ar 15 fi'n credu yn y dosbarth, ac mae'r sain wedi mynd lan ychydig bach. Ond ydych chi'n gweld bod ni'n dechrau llenwi mwy beth, mae yna mwy a mwy o bobl yn dod yma, ac ydych chi'n gweld hynna bob blwyddyn gyda'r Brydiau Cymreig, mae yna mwy o bobl yn dilyn rheini fan hyn, wrth gwrs, achos ein bod ni yng Nghymru, ac mae'n braf, dyma'r adran lleia yn y llyfrgreuoedd, a Merlod Mynydd, ac wrth gwrs yn wastad yn adran poblogaidd iawn. Yn beirniadu yr adran mae Sandy Anderson, ac yn enw hynod y gyfarwydd, ac yn uchel iawn i barch, a cysylltiadau cryf iawn gyda sioe ceffyl y flwyddyn. Yndi, wrth gwrs, mae'n gadeirydd ar Grandstand Media sy'n berchen ar bran sioe ceffyl y flwyddyn. Mae wedi bod yn dîm busnes llwyddiannus iawn, ac yn magu llwyth o gyffylau o'r Alban yn reiddiol, ac
erbyn hyn yn gweithio yn Loughborough, yn byw yn Loughborough ar ffarm yn fan ac mae o'n magu llwyth o geffylau, mae o diddordeb mawr yn yr adran A a'r adran B, ond hefyd yn magu yr adran E hefyd. Just i chi gael gwybod, mae penial, yr ebol penial fan hyn, penial Crusader dal i fod yn gyntaf. Mae Tracy Jones yn anfforchog Fabergé wedi cael ei dynnu fan hyn ail safle, wrth y march Centennial Ramos. Wendy Lowbands ac wrth gwrs Joe Shiel, gyda Four Oaks Light McQueen yn drydydd ac yn bedwerydd. Mae Simon Charlesworth yn dangos yr un yma. Ac dwi'n meddwl ar ran Mandy Higgins, Pinewell Hegarty yw hwnna. Wel, mae'r steward ac Sandy dal i fod yn dynnu rein i fewn mewn drefn heledd ac dipyn o cyffro fan hyn yn yr adran A. Os. Beth am y teip mae Sandy Anderson fel arfer yn hoffi'n fwy na'i gilydd? Dwi'n meddwl y taip ychydig bach mwy o sgôp yn Gymreigaidd, ychydig bach o sgôp iddyn nhw, sydd yn addas i'n un ymlaen ar gyfer marchogaeth. Mae'r cyffelau Thistledown wedi wneud yn dda iawn yn y sioeau enfawr, y sioeau sirol. Golwg Dan gyfrwy. Golwg hynod o benderfynol yn llyged Sandy Anderson, yn edrych ar y llyged hyfryd fyny, sydd yn nodweddiadol o'r adran A, y llyged mawr, y cluste bach. Ond ai fel hyn fydd hi'n aros. Mae yna newidiadau wedi bod. A pawb yma yn y dorf sydd wedi cynyddu eto ers i ni fod yma ddiwetha. A'r glaw falle dwi'n meddwl yn denu rhai i fewn hefyd. Mae'n bwrw tu allan ac pawb eisiau fi gael lloches yma ym Mhafell y Cyffylau. Felly maen nhw'n trio i gorau, maen nhw'n trio pob math o bethau neille i gadw i safle, neu i obeithio y bydd Sandy Anderson yn cael ei berswadio i wneud rhyw newidiadau munud ola. Ni mor agos fi'n credu i ddod i wybod pwy fydd yn ennill y dosbarth cynta gyda'r adran a y merlod mynydd Cymreig. Sandy Anderson, wel, yn diysgu het heledd. Dyma ni penial Crusader, dyma chnogaeth Rhys Freeman yn mynd ar wobr gynta yn y dosbarth cynta i'r adran A, yr ebolion yn y merlod mynydd Cymreig. Felly mae'r het wedi diosg, and so we have results in the first class in the Welsh Mountain Ponies section A. All class. And then Jones Rhys, a great win, the first class of the Mountain Ponies, and a nice class to win. Yes, very happy. It's the first time I've ever won the Winter Ffair, to be honest, in the A's. Well, you've been here campaigning for many years. Yep. Tell us a little bit about the colt. Pardon? Tell us a bit about the colt. Well, it's his second show this year. He was Supreme Foal Champion at his first show. And his half-brother won the Royal Welsh as a foal in the main ring. So carrying on the family ways. Yeah. Well, hopefully you've got the championship coming up. Best of luck. Hopefully, thank you. Brian and Jennifer and Dewis Merlo. Yn derbyn y garden goch yn nosbarth yr ebolion gyda'r adran A, Peniwell Crusader yn eiddo i Rhys Freeman a Rhys hefyd yn dangos. Tracy Jones gyda Nant Fforchog Faberge. Ac yn y drydedd safle... Wel, dwi wedi llusgo, Will, o stondyn CF Moto, achos mae yna beiriannau yn bob man. Mae Will, ti wrth y fodd yn hyn. Dwi wrth y modd fan hyn, yn ganol y peiriannau i gyd. Ac wyt ti wedi bod yn gwerthu'r yna cwn ma? Da ni dal yn gwerthu cwn, da ni dal yn dealer i cwn yn Gogledd Cymru. Peiriant yma, straw chopper, un o'r machines da ni weld, unwaith da ni'n cael un laen i ffarm, maen nhw byth hebddyn, maen nhw'n gwneud bywyd gymaint hawsach. Ie. Ac wyt ti'n gweld un o hyn yn cyrraedd ardal, ydyn nhw'n
gwerthu hunain wedyn, a bod y drws nesaf eisiau prynu'n rhywun peth ac a bod nhw mor handi. Yndyn, yn sicr. A da ni gyd yn brysur ac yn gorfod ffarmio mi nos mwy da ni angen, ond mae'r peiriant yma yn rhywbeth sy'n gadael ni wneud mwy o ffarmio efo llai o amser. Ie, mae pobl yn mynd allan i gontractio, don ôl i borthu fi nos, mae hwnna'n hwyluso'r job. Yndi. Unwaith mae gen ti di beth hedyn. Ie, yndi. A wedyn, fan hyn, mae gennym ni beiriannau mwy ar gyfer gwaith coed. Mae yna, cadwraeth ydy'r enw, ydy'r gair mawr ar y funud, ynddo? Yndi. Mae'n bwysig iawn a da ni weld mwy a mwy o'r peiriannau yma ar house knockers a falle yn y sioe yma, mae'r diwydiant yn shiftio i'r ffordd yna eto. Ydy, mwy a mwy o ffensys dwbl a plannu coed, a mae yna ddigon o bolion fyna i ni'n da'n sicr, yn does? Oes. Ond mae'n neis weld da fynd ydi. Mae'n tacluso cym gwlad ni hefyd. Mae'n harddu'r ardal yn sicr, a mae wedi harddu acw, beth yna. Tractor go fancy, fe sôn am hardd. Mae hwnna'n tractor go hardd, yn dydi o? Ia, yn dydi. Na, mae'r ffent ma wedi bod ar flaen i gêm ers dalwm yma, wel, ers i mi bod yn y diwydiant efo'r ferio gearboxes. Maen nhw'n wych o tractors. Ie, ynddi. Bach yn fawr fysa nhw i drwyn, adolgelled, Eryg. Ynddi, no, fel maen nhw'n dweud, mae pob ddim yn ffitio'r ailwaith. So ti'n cael o fyny ar ffarm, so mae'n ffitio'r ailwaith. Yn sicr. O'n i wasgu drwad, o'n i wyl byna fwy o bethau eich o drew yma. Siws mi, gentlemen, sori. Gen o lew. Iawn. A hain wedyn, sôn am hwyluso, mae'r handlers ma'n bob man, oedd hwnna'n, beth ti'n galw Salom, yn bech o luxury yn doedd? Oedd, i'r dairies a'r ffermydd mawr yn doedd, ond da ni weld nhw'n mwy a mwy ar y ffermydd bach, ar ffermydd stoc, a maen nhw'n reit aml, sa ti'n gofyn i ffarmwr beth i'r machine bwysig ar y ffarm, y telianler neu'r quad bike ydi ond. Ie. A'r hynna wedyn, mae yna bob math o bethau ar gyfer gwahanol feintiau ffermydd wan yn does? Oes, rhywbeth i ffitio dy system di yn da. Ie. A'r hyd yn oed y mini diggers o bethau fel mae yna mini diggers draw yn cw. Mae yna gymaint o bethau roed ar blaenau'r diggers yma wan. Mae'n golygu, allu dim rhaid ti gael rhaw o bethau di mwy a fforch. Na, pob dim yn ffitio ar y ffont a neud rhywbeth lot mwy, ddim mae'n brysur man. Mae'n brysur man. Daw yn llaw i fel, dyna i di drwel. Lle dyn ni'n mynd nesaf dwed? Fan ni, mae yna ddigger am fan hyn yn does? Beth sy'n fyny? Fyny at y digger yma. Da. Reit. O, mae yna cofers fan hyn hefyd, ynddo. So di gael o dewis 3 peiriant wan i hwyluso. Ia. Y 3 peiriant hanfodol ar y ffarm, beth ydy'n dewis? I fi yn hun, mi fysa fo'n sicr quad bikes, o'n i byth yn neud heb quad bike. O, ti'n gwerthu nhw'n ti? Wel, dwi'n gwerthu nhw'n. Mae rai fi roi rhyw fath o plug yn hyn, ond oes a telianler bach. Mae'r ten telianler sgynna i adra wedi mynd. Ond un peiriant i wneud bywyd fi yn haws wan, wrach rhywbeth i wneud symud stoc a trinio stoc yn haws, rhyw fath o pen system Mae'n rhaid draw yn arw, e? Mae'n rhaid draw. Ceri chwilio, Wil, dwi'n dal ti'n ôl i hir. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn.
adran mwyaf niferus y ffair sy'n mynd i'n sylwi nawr, sef y brydau mynydd Cymreig, Hugh Jones nawr te. Dyma math o brydau, ti'n cadw adran y ffarm tipyn o'r brydau mynydd Cymreig? Ia, mae mwy talabont Cymraeg yn ni'n cadw. Mae'r bryd yn mynd yn eitha poblogaidd fyny yn Gogledd Cymru ar hyn o bryd. A mae'n ddafad caled, ond hefyd yn cynhyrchu oen o safon? Yndi, mae ddafad 55-60 kilo. Ond mae'r oen gwrw pyr talbont, mae hwnnw'n dod i bwysau da hefyd ynddo. So, mae o'n siwtio lle dyn ni'n byw yn iawn. A mae'n gallu groesi efo unrhyw haren, Haberfield, Suffolk, Texel, rhywbeth i digwydd ynddo. A dyna beth yw mawredd y ddafa fynydd yn dyfa, mae'n dda am eich croesi? Yndi, mae'n y le... lle yn Gogledd Cymru lle mae Cymraeg mach mwy hadi. Mae'n y le lawr yma lle mae mach mwy chiwiti fatha Brecnog ac lawr yn De Cymru mae'n mwy Nelson type ynddo. A dyna beth mae'r ddafa fynydd yn dda am wneud, yw troi porfa sal mewn i gig o safon? O, ia, mae'n yn wir. Mae'n haid cael ei, mae'r tirwes gen i yn Gymru yn siwtio'r ddafad Gymraeg i gychwyn wedi. So, rhaid gael honni fel ddafad i gychwyn ffwr. A wedyn, fel o'n i'n dweud gyda'n gallu gwneud Aberfield wrbaeth i groesi hefyd. Hi yw sylfaen ein deallusloedd yn amlwg iawn yn lawr glad hefyd yn dyfa mewn nifer o sefyllfaoedd. Ond ar hyn o bryd, ni yn nosbarth defed Dion Cymreig a wel, dyma chi agoriad llygad yn dyfa. Llond cylch o bobl ifanc a wyn o bob maint yma. Rhai hyd yn oed yn sgleinio gyda glitter. Ia, mae'n anhygol i gwir. Mae'n wyn binw yma, mae'n wyn gyrfod yma efo cyrniau. Ond mae'n werth i gweld. Mae'n job credu. Dwi'n meddwl mae'n rhyw 5-6 mlynedd sy'n ddod i'r sioe fan dwytha ac dwi ddim yn cofio gymaint o wyn Dion fel hyn yn y sioe. Mae'n anhygol i gwir. A mae'n braf hefyd i weld bod mae'n math o fryd sy'n dda ar gyfer ein hi yn cydydni. Maen nhw'n gallu tywys nhw'n rwydd a maen nhw'n fryd sy'n rwydd iawn i'w trin a'i trafod. Yndi, maen nhw. O gyn ni fist ar tir ac oedd o'n cadw'r ryddiadau o 20-30 o'r defed Black Mountain yma ac oedd wrth i bodd efo nhw ac oedd yn cael lot o wyn fod nhw hefyd i digwydd ynddo. Ni'n gweld mae'r beiriad wedi anfon rai allan nawr, achos 24 par dyfa yn y cylch, sa'n gwybod ble o dechrau. Mae'n siŵr fod yn ben tost bydden ni'n tybio i feirniadu rhain. O, ar gyfawr. So braidd bod o'n jyst yn handlo nhw gyd, jyst i gyfalu bod yna digon o gig ar nhw gyd i gochwyn fo. So braidd bod yr wyn binw hi'n i mach tewach hefyd. So, sy'n mynd syniad o bigo'r sy'n ni ddeud yr wyn binw allan. Cadw'r un teip? Ia, sy'n ni ddeud, ia. A ni'n gwybod taw Mr James Gittings a Stim Colwyn Powys yw'r beirniad iddi fe yw heddi. A mae fe yn trin a thrafod miloedd ar filoedd 200,000 o wyn y flwyddyn? Yndi, mae o'n dod i'r fachnad ymrythyn ar ddim Mawrth bob wythnos a mae o'n gwybod yn union be mae'n neud yn dyri. Mae fe'n allforio tipyn, mae 50% o'r wyn mae fe'n trin a thrafod yn mynd mas i Ewrop a rhyw 50% yn mynd ar draws Prydain. Ie, da ni'n lwcus iawn ohono fo i gwir ac reit tebyg iawn iddo fo hefyd. Nhw sy'n dod i'r fachnadoedd yma a maen nhw'n help mawr i'r fachnadoedd i gadw yr ocswn rythyn ac ymlaen. Heb y prynwyr, bydde ddim angen gwerthwyr? Na, digon gwir. Ar y nodyn yna, fyddwn ni nôl i weld pwy fydd Mr Gittins yn rhoi ar frig y dosbarth fan hyn gyda'r defed Dion Cymreig. Mae yna ddynion eira a mae yna geirw o bob lliw a llun yn yr adran gwaith llaw yn fan hyn. Adran y plant yma yn Davies Olmarch Llangybi wedi bod yn chwysu chwartia, allai ddychmygu, yn didoli'r rhain i gyd heddiw yn beirniadu. Chi wedi cael hwyl am i fi'n siŵr? Do, hwyl fawr. Dyma wledd i'r llygad yn dyfe. A hefyd maen nhw'n dod a gwen i'ch wyneb chi wrth edrych ar y dynion eira yma i gyd. Maen nhw'n hyfryd. Plant bach dan 7 oed yn mynegu hunain yn dyfe. Felly, dan 7 oed oedd y dynion eira? Ie. Ac unrhyw gyfrwng dwi'n cymryd? Unrhyw gyfrwng, ie. Felly, beth sy'n drawiadol i chi ynglyn â be mae'r plantos wedi wneud? Wel, chybod, ni edrych ar
shwt maen nhw'n mynegu hunain, defnyddio deunyddiau gwahanol, a hefyd, fel mae plentyn bach yn gweld rhywbeth, chymod, mae ni'n tyfu lan yn dyn ni'n gweld y byd mewn gwahanol ffyrdd i chi fod amser i chi'n 7, 6, 5 oed. A felly, maen nhw'n dysgu sgiliau newydd, a edrych, mae gwaith plentyn, ynddo fe? A plentyn bach yn hun a'i gilydd yn bellwaith. A beth am yr un sydd wedi dod i'r brig, mae'r cerdyn coch yn fanna, mae hwnna'n ddyn eira nobl iawn. Odi, mae wedi bod byta trwy'r bore wedyn ni, a mae fe'n gymeriad, yn dweud. Chi'n gallu gweld y plentyn trwy'r dyn eira, trwy beth mae fe wedi greu. Mae fe wedi teimlo yr llawnder mewn os bydden ni'n neud e. A mae hwnna'n yn rhywbeth a chi'n credu'n gryf ynddo fo, fel un sydd wedi bod yn myd addysg erioed, felly. Ie, odw. Cysylltiad y plentyn a gwaith, ie. A rhoi cyfle iddyn nhw fynegu, cyfle iddyn nhw drealu pethau, cyfle chwarae gyda lliw a ffurf a gwead ac yn y blaen. Achos mae'n rhyfedd pan da ni'n fach, da ni'n trio rhywbeth a da ni'n meddwl am sut mae'n mynd. Da ni'n poeni rhaid am beth mae pobl yn mynd i feddwl neu sut mae'n mynd i edrych. Bach yn poeni dim o gwbl. Na. A mae'r rhyddid yn amrwm. Mae fe'n rhydd yn dweud, a mae'n gyffroes. Ydy, gwirioneddol. Wedyn, da ni'n cyfyngu'n hynna'n gormod. Wedyn ni'n dechrau mynd i ofidio wedyn bod e ddim yn real. Mynd tuag at reality. Ond da chi'n gwthio'r... A mae'n bwys... Ac achos mae'r elfen yma o wneud y chelf wedi dod yn ôl dipyn bach. Hyn i gyd yn dod i'n y cyfnod. Mae'r cwricwlwm newydd yn gret ar gyfle bod yn greadigol. Rwan, y categori yma, y ceirw, mae'r rhain i oedran dipyn bach yn hun. Odi, mae'r rhain yn mynd o 8 i 12. Reit. Wel, mae hwn yn drawiadol fan hyn. Ydy, wedi casglu bloc môr fan hyn. Maen nhw gyd, chymod, ar ryw elfen gwahanol, ac ar ddiwedd y dydd mae yn dod i dast y beirniad falle. A o'n i'n trial edrych am wahanol sgiliau fan hyn, fel oedd y plant wedi datblygu sgiliau o pan maen nhw'n fach i fel maen nhw'n tyfu'n hun. Mae yna lot o un reit debyg i gilydd o mae addurno wahanol, yn does? Yndi. A wedi bod hwn, mae pawb wedi cael da iawn gyda chi. Odi, maen nhw gyd, maen nhw'n ffantastig, wy'n siŵr bydde Sean Corn yn hapus a unrhyw un o'r e. Swn i'n dweud. Ond beth am y tri sydd wedi dod i'r brig? Mae hynna'n reit wahanol yn dod nhw i'r gweddill. Fel rhywun sy'n dwlu, a oedd yn dwlu neu gwaith papedau, achos o'n i'n hoffi gweld plant yn mynegu hunain wedyn yn neud gwaith llafar gyda gwaith celf ac yn gallu neud stori ac yn y blaen. O'n i'n meddwl bod e'n gymeriad bach annwyl iawn a wrth symud oedd e'n dod yn fyw. Ysgol Pen Llwyn felly sydd wedi dod i'r brig yma. Do'n i ddim yn gwybod pwy ysgol. Na, ond fi'n gallu maen nhw wedi roed yr enw ar y cerdyn coch. Na chi, a wedyn yr ail o dod mewn a gwaith pwytho a dysgu plant i ddefnyddio peiriant gwynio. A hwnna yn hyfryd iawn. A wedyn y trydydd yn mynegu rhain i gyd ar ffyrn bach yn fwy. A wedyn mae'n nobl iawn yn dweud, mae'n sefyll, fel sydd yn gweud, drwchwch yna i. Ydy mae o, ydy mae hwnna'n drewiadol dros ben yn ydy. Gwych, da iawn pawb, a wedyn mae yna un categori arall o'n eisiau gael golwg yna, fos i draw fan hyn, os o'n i ar draws yma. A mae'n hyfryd, mae yna lot o blant yma heddiw an sy'n cael cyfle i weld y gwaith gwych yma hefyd, ydyn nhw. Esgusodwch fi, ysgawn ni ddod i mewn i fyma, diolch. Felly, beth yw'r oedran fyma? Mae hyn yn blant hun yn lan 16. Reit. Ie. A creit? Ie, 13-16 oed. Na ni. A torch dan crefft a neu cynllunio torch. A unrhyw gyfrwng eto, ie? Oedd unrhyw gyfrwng. Felly, pwy sydd wedi plesio fan hyn, ta? Wel, hon sydd wedi mlesio i'n fawr iawn gyda'r côn doli. Mae'n anodd iawn i wneud. Mae'n traddodiad, yn hen traddodiad, a cadw traddodiadau i fynd yn bwysig. A gwaith llaw unigryw iawn fyna, ac yn gelfyddydol iawn. Gewch chi ni longyfarch nhw gyd. Sophie Davies yn drydydd. Hon ar un fawr yma. Hwnna'n hyfryd hefyd defnyddio lliwiau'r nadolig a rhoi golau mewn fyna. Hyfryd iawn. Wedi cadw'r cilch yn hyfryd. A'r goleini yn dod drwy fi. A wedi mae hon yn dlws. Mae'n dlws iawn, yn syml iawn, ond mae'n edrych yn syml, ond ddim mor syml am sydd chi'n mynd i wneud a pwytho to fan hyn allan o'r y coed nadolig, a'r lliwiau hyfryd mae'n gweddi yn feddal iawn ac yn dawel. Ond Shaky Half Thomas Den ni licio mynd o hwnna adre. Byddai chi drafod efo Shaky dwi'n cedi iawn. Ond ych chi wedi cael eich plesio? O, dwi wedi bod yn mwynhau'n fawr iawn. Hyfryd iawn. Wedi gweld gwaith plant, mywyd i yw plant, a mi dal yn hoffi bod gyda nhw. Arferchog. Diolch i chi am y sgwrs. Mae'r gwaith yn fendigedig. Diolch yn fawr. Diolch.
Wel, dyma ni erbyn hyn, felly'n symud ymlaen at yr eidonau, at y bystych fan hyn yn adran y gwartheg. A dwi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarth nesaf yma, achos mae'r eidonau dion Cymreig fewn. Ac Efan Rob, oedd yma bod trefendiged, Fferm Penwenir, siwr wyt ti, Efan? Gwydio'r chi, fel chi? A war y teg, ti wedi gwisgo'r bathodyn y gwartheg dion. Oedd rhaid hynny'n doedd? Oedd rhaid oedd. So ni am yr hyn sydd â chi adre, Efan? Ie, o 50 cyclers fyna. A ie, ni'n tywal popeth unan wedyn fyd, so na, gwrdd system fach a system shape a fi'n lyco fe, so... Gwartheg dion chi wedi cadw eriod wedyn ar y ffarm, efe? Wel, ie. Pan oedd dad y ffarm nôl yn y 90au, wedyn oedd yn lwcus i dod i'n abod dau llyfar a dechrau prynu gyda dau a fel ath e wedyn. Ie, oedd dau wrth gwrs yn ddyn am y gwartheg dion yn doedd. Oedd wir. Ac fel wyt tithau hefyd yn dyfe, mae gen ti grodau mawr yn y gwartheg yma. A i ni'n gweld y dosbarth i'r bystych yr eidonau tu ôl i ni, Efan. A'r beirniad Rob Ratri wrth gwrs yn gigydd arfer rhedeg siop yn Aberystwyth ac yn ddyn hynod o brofiadol Rob wedi beirniadu yma o'r blaen, yn gwybod yn iawn beth yw ni fel tew wrth gwrs i ni yn dau yn abod Rob yn iawn wrth gwrs. Mae'n lawr i stoc yn dda. O, di wir. Beth am y 4 bystach sydd yma i flanau yn y dosbarth mat, Efan? Mae clas bach neis fan hyn nawr wrth e. Mae doi gyda Wil Coethus. Mae'n ein hyfryd. Ie, Wil... Mae siap bach neis da hon. O, sma fe. Mae Wil di bod yn gefnogol yn dweud i'r ffair dros y blynyddoedd. War y teg i fe, pob blwyddyn mae'n dod mas yma. Ac i ni'n gweld nawr Angharad, merch Wil, hi sydd yn dangos Dylan yw enw hwn. Ti'n Reinen Dylan? Neis cael weld gwartheg dion dod o ardal i o Sial Tyfreinen fyd yn nhw a mae hwnna'n ffein fyd. A hwnna'n eidon da iawn a i ni'n gweld Wil wedyn yn cosi bolau eidon sef coed llys dewi eidon wedi fagu gan Wil te bydde hwnna'n dywe. Hwnna'n sgwar neis dol o'r sgwar, cardio digon o cig wedi coes ole fyd yn nhw Bilco nhw. A dwi eitha ffyddiog, dwi eitha siŵr am hethau fan hyn pan oedd Rob yn gigydd yn Aberystwyth. Mi oedd e'n prynu'n aml yn cefnogi, te dylen i weid, pobl o ardal Aberystwyth yn dweud. Oedd e'n hoff o gefnogi'r pobl yna i gael y cig nôl i'r trigolion lleol. Ie. Mae fe'n neis i ni fferwyr yn nhw a mae fe'n gwyd. Felly bydd Rob yn gwybod yn union siwt job mae Wil yn gallu neud ar y dam. Mae'n dipyn o grefft yn dwi Efan i besgu ac i dewhau gwartheg. Siwt i chi, oedd borfa'n unig neu mae angen bach o gec ar y diwedd? Oes, mae bach o gec yn mewn i, tymod, jyst i bennu nhw off i cael y cyfr ddech chymod. Ie. Ond, newid dechrau tywhau popeth yn y last sort of 3-4 mlynedd. A, dysgu lot pob blwyddyn, tymod. Ie, mae siŵr. Mae fe'n interesting, ond fi'n lyco gweld nhw'n hongi ar lan wedyn ar ôl mwyn wedi cael ei ladd, a mae fe'n gwrdd lle ti'n lli edrych, reit. Mis fi'n gwella wedyn neu fy'n draw chymod. Yn fyna, falle ti'n dysgu mwyaf? Ie, fi'n dysgu lot yn y last. Ie, siŵr o fod. Fi wedi. A gweld falle le oedd eisiau bach mwy neu bach... Ie, exactly. Ond mae'r brydau cynhenid, wrth gwrs, i ni gyd yn gwybod erbyn hyn. Maen nhw yn pesgu ac yn tewhau yn gynt na'r brydau cyfandirol yn gyffredinol. Fi'n credu bod angen yr oedran na i cael y blas felly, yna fe? Ie. Ond, mae blas hyfryd i'r gwartheg dion yn ei fel. Fi'n credu un o'r cigydd gorau fi wedi weld. Mae Rob nôl ymlaen, tipyn yn dweud rhwng y ddau fustach mae gan Wil a'r teulu. Mae Dylan fyna yn y canol yn cael ei arwen gan Angharad Bryn Glas a Wil yn arwen Dewi. Dylan a Dewi. Battle of the Titans yna. Ie, nidion. Ond Rob nôl efo 1-2-2 unwaith eto. Radnor Hills Iogi y degfed yw enw hwn. Neis gweld nhw, mae fe'n teddu i gweud y gwir. O, di. Maen nhw'n newydd dechrau neu ni maen nhw, a maen nhw wedi prynu lot yn diweddar, a maen nhw'n mynd i'r shows a wan y teg i nhw. Wan y teg. Yn braf iawn i'w gweld yma, ti'n iawn. A dyma ni, mae yna ganlyniad i chi yn y dosbarth i'r bystych dion Cymreig a Angharad Bryn Glas merch Wil sydd wedi mynd â hi fod Tynddreinen Dylan a Efan Rob Botham o Bontrefendiged gyda fi o hyd. Pam ti'n meddwl bod Rob wedi mynd am y bystych yma te, Efan? Mae fe'n llydar reit o'r ysgwydd nôl trwy'r loen, cario lawr yn ei coes ôl yn dda fyd yn nhw. Just falle bach yn mwy na'r un yn yr ail falle, ond gwad y teg, mae fe'n bystach yn ygol, really. Ac yn bwysau bach da, mae yn 500, bron iawn yn 560 kilo, felly, ti'n bod, dwi'n rhy drwm nhw.
Mae'n gywir iawn. Seis bach neis a gywir yna. Ydy, ti'n iawn. Teip bach neis iawn a... O, mi fydd Will, wel ac angharad wrth gwrs fydda'n wrth i bodd a rhyngorchiadau mawr iawn iddyn nhw wrth i nhw aros i'n erbyn y garden goch. Ac edrychwn i mlaen at mwy o gystadlu yr eidonau fan hyn yn adran y busych ac efan am y tro. Diolch i ti fyd. Iawn, diolch. Dyma ni olygfa bendigedig o'n blaen ni fan hyn, wrth i ni barhau i fwynhau y dosbarth i'r ebolion, yr ebolesu a'r adfeirch. Ag dyma ni fan hyn, Sandy Anderson, yn dod i'r golwg yn beirniadu y dosbarth yma a'r adran yma yn ei chyfanrwydd yr adran A. Ag David, fe welon ni fyna yn fe y dosbarth yn cael, wel, i rhoi mewn i ddwy mewn ffordd, achos oedd yna gyment yma. O, i di fod yn deg gath y dosbarth i rhannu, ac dyma'r 6 gore a 12 gore o'r dosbarth yn dod nôl i gystadlu fel dosbarth ar wahân mewn ffordd os ydych chi. Ond mae Hans Anel wedi gweld bob un o'n erbyn hyn. Diolch wedi tynnu nhw fewn yn unrhyw drefn o gwbl, felly gawn ni weld. Dwi'n siŵr dyma fydd yr amser fydden ni'n gweld pwy sy'n dod i'r brig
yn y dosbarth i ebelysu adferch yn adran A. Mr. Sandy Anderson has one more look before pulling Dyma ni pob un yn cael y cyfle eto i gerdded o gwmpas y dorf hefyd. Nid yn unig y beirniad, ond mae'r dorf yr un mor bwysig gan bod nhw falle'n edrych ar y dyfodol. Yndyn, mae'n wrth gwrs, ac mae yna lot, dyn ni wedi sôn yn barod, bod yna lot ar ryw nodiadau, a ryw ysgrifennu mynd yn y llyfrau yn erbyn enwau rhai gwahanol, y rhai sy'n bridio ac yn arddangos fan hyn, a tu allan i'r gylch, wrth i boddau yn pigo, yn dewis y rhai maen nhw'n ffafrio. Ond mae'n tynnu mewn nawr. Dyma ni Julian Williams a Hayley Williams yn y dosbarth yma gyda Kilmary Elegant Edition wrth y march Hope Prince Llewellyn allan o'r gaseg Kilmary Special Edition. Drws nesaf mae'n wyneb cyfarwydd iawn, rhywun i ni'n aml yn gweld yn dangos fan hyn. Graham Roberts. Bob tro yn drwsiadus ac yn eitha trawiadol o ran i wisg. Yndi, wrth gwrs, Kate Tom's Allegro yw hwn dan berchnogaeth Cath Lily. Wrth y march Alun Gold Solstice ac allan o Kate Tom's Calendar Girl. Graham wedi bod yn arddangos ar gyfer Cath Lily ers blynyddoedd llawer. Ac yn drydydd wedyn 2157 y Liz Kilby gyda Idyllic Governess wrth y march Spring Lane Dragoon ac allan o Idyllic Gwyneffe. A ti'n gweld y berthynas yn aml iawn rhwng yr rheini sydd yn dangos yn dwyt ti? Maen nhw wedi arfer, maen nhw'n dangos yn erbyn ei gilydd trwy'r flwyddyn gyda gwahanol anifeiliaid a'r weithiau mae'r canlyniad yn wahanol o dan beirniad gwahanol pawb yn ffafrio ac yn hoffi rhywbeth gwahanol. So mae yna cymdeithas reit da gymuned agos ym myd y ceffylau. Gystadleuaeth iach wedwn ni fe? Ar y degau. Ond rai fel hyn fydd hi yn aros. Di'r het yn mynd i ffwrdd? Wel, mae o'n canolbwyntio mae wedi gweld rhywbeth ac mae yna rhywbeth yn ei boenio. Cael y cipolo gola yna. Jyst yn sicrhau bod yn hapus gyda'r penderfyniad. A ti'n gweld yn y cefndir fyny pobl yn nodi'r hi fel lawr fel nes ti sôn? Na fe? Pawb a'i lyfr, pawb a'i bapur. Mae honna di bod yn gymorth iddo fe trwy'r holl feirniadu, y ffon. Be sy'n mynd trwy'r meddwl na? Gewn ni wybod yn y man. Dwi'n siŵr bod Julian Williams sydd yn safle cyntaf hyn y bryd yn chwysu. Dwi'n eisiau unrhyw beth i newid. Ydy, mae'r het i ffwrdd. Kilmary a dyma ni felly Kilmary Elegant Edition yn mynd ar wobr gynta yn y dosbarth yma i'r ebelysu'n adferch yn adran y Merlon Mynydd Cymreig. Dyma ni enillydd yn y dosbarth i'r ebelysu'n adferch yn adran y Merlon Mynydd Cymreig. Julian, to be fair, she looks $1 million. Yeah, thank you. She's quite a firework actually, and she's actually out of a half-sister to last year's Supreme Champion. Well, this family has been a very successful one for you. Yeah, we've had a lot of luck. We've had a lot of luck, and yeah, fingers crossed. You say they've come up trumps here quite a bit in the fair as well. Yeah, no, we're on a bit of a roll at the moment, so yeah. Where is Hayley now? I'm sure she's probably somewhere. I've seen her on the sidelines. She's probably crying or something like that. She'll give you a critique when you get out anyway, right? Congratulations. Thank you very much. Thank you. Followed in second by 2161. Ie, dyma chi, y wobr gynta, y garden goch a'r hosglwm holl bwysig yn mynd i Kilmary Elegant Edition yn eiddo i Julian a Hayley Williams, a Julian wrth i fod yn ei dangos. A dyma ni, dwi'n meddwl bod e wedi gwneud i benderfyniad ymgylfym iawn fan hyn yn osbarth yr Oen Dion Cymreig. Oedd rhain yn sefyll mas? Mi oedden nhw. Ar ei swatch un o'r cychwyn do, ac oedden nhw yn sefyll allan. Dwy o'i fan nhw, edrych rwy'n go i fi'n cyn, ond mae'n galed drwy andryn.
Cennydd Thomas Llys Arfen, Sir Gar yn cyrraedd y brig a maen nhw yn sgleinio. Fe enillodd par o ddefed Dion, y Gil Wobr yn y bencampwriaeth tua 6 mlynedd yn ôl. O, rei, oedd yn rhywbeth am dan isgwyl, really, ond mae rein eto yn edrych yn dda, yn dyn nhw? Yndyn, ac yn mynd mlaen yn y gystadleuaeth, dwi'n siŵr mae allan fod eitha perig. Wel, diolch yn fawr iawn, Hew. Na i fynd i gael sgwrs gyda Cennydd a Carel. Wel, llongyfarchiadau. Da iawn ti. Diolch. Ers faint ti wedi bod yn cystadlu? Helen yw'r tro cyntaf i cystadlu yn y Winter Ffair. Fi wedi bod yn cystadlu 2 flynedd yn y Royal Welsh a cwbl o shows local. Ie? Ie. A faint o'r ein sydd gyda ti? 5 so far. A fi wedi dechrau diadau llun am fi off 2 blynedd yn ôl. Wel, arbennig. Gwared teg i ti. Ydy Carel wedi bod yn helpu ti? Odi. Ydw i? Ond ti'n boss o fe? Ie. Yw ti tawe? Ti'n siôn brawd iawn o fe, Carel? Ydw, mae brawd ti hwnt o fe. Mae'n cyn ofnadw. A mae rhain yn bar o efeilliad. Efeilliad? Ie. So, i fod yn deg iddo fe, mae wedi gwneud job yn arbennig yno. Nath y fam ddim magu efeilliad, o fe? Do. Ac yr rafyn ein ennill? Ie. O ti bod ti'n edrych ar ôl hun o re? Ie. Ie? O, ar y teg, ti tro cyntaf yn y ffair ac yn ennill y garden coch. Sym lot o bobl allu gweud na? Na. Llongyfarchiadau ti? Da iawn ti? Diolch. Wel, dyma ni felly wedi symud ymlaen i'r dosbarth nesaf adran y gwartheg, sef y dosbarth i'r bystych allan o Darw Limousin. Mae Owain Morgan o Geredigon yn wreiddiol, ond Abergynolwyd erbyn hyn, mae Owain gyda fi o hyd, ond fi'n galw ti'n Owain, mae pawb yna, fod ti fel ogi yn y cylchoedd yma, Owain? O'n i'n sy'n ddim yn galw fi Owain, Brad. Dagos, gyda fi alw ti'n ogi, dwi'n meddwl. O ie, na fe, dim problem. A'r dosbarth cyntaf, fel wedes i'r eidonau lim, o 519 kilo lan i 626. Ar un ysgafnau ni'n gweld o'n blaenau ni fan hyn nawr. Ie. Gan Tony Ponsonby o Sir Fôn. Enw'r anifel yma yw... Ifan Jones Evans. Wel, pwy enw i gofio, enw i gofio. Ie, na beth oedd sioc bach clywed bod y teulu wedi enwi hwn ar yn ôl. Yn dilyn i llwyddiad nhw llynedd oedd y rheswm, nes i gyfweld â nhw llynedd ar ôl i nhw ennill i dosbarth ac wedi penderfynu enwi hwn ar yn ôl i, ond twtch rhy fach falle ar gyfer y dosbarth yma, falle rhy ysgam chydig bach. Rhy ysgam, mae'n neud o'n smart, mae'n neud o'n hyd, lan, a popeth gyda fe, just fi'n credu, dwi'n quite digon o gig yna fe i'r ennill y clas yma. Y ffair di dod chydig bach yn rhy gynnar i hwn, ynddo fe? O'n i wedi beirniadu fe 2 wsos nôl awdys os bydde'n 50 kilo mwy, bydde'n neud o'n wahanol. Ond yn neud o'n cywir, ti hwnt yn dy fe? O, di, mae'n neud o'n smart. Sym wastad yma o gwbl. Na, agos, dim o gwbl, ond fel o ti sôn, lle twtch y rhy ysgan yma i fynd â hi heddi, ond pwy o wir, falle? Yn y byd yma, so ti yn gwybod. Na, gwynt. A fi ysdi wrth gwrs yn beirniadu ogi yn y Ffair Aeaf Sir Fôn yn do? Do. Yn y commercials. A chwarae teg, oedd y safon yn arbennig. Pob clas bron. Pob clas oedd yn cadw dod. A gyn ni'n gweld y gwartheg sydd wedi teithio lawr o'r gogledd. Mae boes yn gallu cynnyrchu stoc agorol yn yr ardaloedd. Tywod, ni'n sôn am Sir Fôn, Betws Gwerfil Goch a'r ardaloedd yna, tywod, lawr i Feirionydd ag ati. A dwi'n gweld Lenny, mae'r gwartheg o'r gogledd ar lefel arall. Maen nhw chwarae teg i nhw, maen nhw wedi troi mas, maen nhw fel tîm o'r gogledd, maen nhw'n tîm agos iawn, pobl sy'n ffrindiau mawr, a chwarae teg, maen nhw wedi troi y gwartheg allan Lenny. Gwion Hywel sy'n ni'n gweld wedyn yr ail un wrthon ni fan hyn, yr un di chwyth o'r beirniad. Ie. Eidon ardal adre, maen nhw'n dod o Castell Newydd Emlyn. Mae wedi bod yn eidon trwy'r haf, mae wedi bod yn eitha da trwy'r haf. So fe fyd? Yn y sioia adre. 580 kilo, mae'n bwysau da yn dwi. Wrth edrych bydde ti ddim yn gweud na, ond mae eisiau'n handlo'n dda. Tudur Edwards wedyn yw'r un coch cyntaf ni'n gweld yn y llinell fan hyn nawr o flan y beirniad Rob Ratri. Mae hwn yn 586, mae hwn yn eidon da yn dwi. Mae'n eidon da, fi'n credu bydd hwn teip ma bydd Rob Ratri yn hoffi. Mae fe'n un o'n smart, ti'n gwast yna, mae cig yna, mae llawn. I ni'n dod at pwysau'r cigydd nawr, yn ni'n tywod o'n y 600 kilo yma, yn ni'n tywod. Gwlad yr Haf yw'r llall wedyn, teulu stamp o Wlad yr Haf, hobnob bychan. Ie, mae'n neud o'n cigog, mae'n edrych o'n cig yna fe, fi'n gael i. Ond mae fe'n eitha smart i fi mynd, mae'n edrych fel type o pedigree type, ond dwi ddim, ond... Eiddo bach neis. Os, mae seis yn y fe, mae seis yn iawn i Rob.
Sir Rimbych, dwi'n meddwl, llall Glyn, neu fe, Glyn Howardson. Ie, Eidon Trwm, a Keegan yma, nes i beirniadu'r Eidon yma, mae'r lled yna fe. Just falle rhi drwm mlaen, ond mae'n Eidon iawn, mae'n Keegan yna fe. A'r un di wedyn, gan Glyn Williams, Lord of the Manor. Ie. Mae hwn yn un wyt ti wedi rhoi gwabr i, Do, nes i rhoi hwn y pencampwriaeth i'r Eidon yma yn Sioe Môn, 2 wythnos nôl. Eidon smart, glân, mae Keegan yna fe. A mae'n gael ei arwen, mae fe jyst yn dangos hunan am arni. A eto, mae Keegan yma, ond dim yn edrych rhy drwm. Dim yn edrych rhy fawr, de. Yn 626 kilo, mae e just yn bwysau, bang on yn diwedd. Bang on, ydi. Cha, bydde Eidon da i meiddi fe. Bydd. Chyma fi'n credu gath ail yn cael ail yn yr Agri Expo hefyd. I'r Eidon nath ennill pencampwriaeth, so mae fe'n Eidon da. Na, mae hwn yn mynd i fod yn berig, dim dwywaith amdani. Tipyn o ffordd i fynd, felly Ogi am y tro, diolch i ti ac edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch na mynd yn y man. Mae'r gwres a'r tensiwn yn cynyddu nawr bod ni wedi cyrraedd pencampwriaeth yr adran A. Ni'n gwahodd yr enillwyr a'r heini sydd dod yn ail yn ôl i'r cylch, a mae'r rhan fwyaf wedi dod yn ôl. Fi'n credu rhyw 7, allan o'r 8 sydd yn deilwng.
Sydd yn gret i feddwl bod nhw wedi dod yn ôl, achos mae wedi bod yn adran hir hefyd. Mae gymaint wedi bod yn cystadlu, felly mae wedi bod yn amser hir i'r ebol oedd yn ail yn y dosbarth dod yn ôl, ifanc ydi o. A mae'r tegwch a'r gofal mewn mor bwysig o'r stoc ifanc yn arbennig yn dweud i fod i ystyried. Yndi, a dwi'n siŵr fydd y person oedd yn ail yn y dosbarth yna yn feddwl, wedi gwylio'r classes eraill a feddwl, mae yna dipyn o safon fan hyn, a sylweddoli falle nad falle doedd o ddim i fod, ond mae hynna yn digwydd, O'n i'n gweld ti'n siarad gyda Eirian fyny, oedd hi dan dimlad yn dod, a fe'n meddwl gymaint iddi dderbyn y garden goch na. Mae'n gweithio'n galed iawn, Eirian, a fel mae pob un sydd yn wedi bod yn dangos trwy'r dydd yma. Ond, dyn ni wedi gweld pob un ohonyn nhw yn trotio'n allan, ac be fydd y drefn, mae'r beirniad Sandy Anderson wedi gofyn iddyn nhw sefyll mewn llinell. Dwi ddim yn meddwl wneitho gofyn iddyn nhw mynd allan yn unigol eto, ond dwi'n siŵr geitho cipolwg trwydden nhw rwan i pwyso mesur a penderfynu a dewis pencampwr yn yr adran. Mae wedi cael digon o gyfle'n do yn flaenorol yn y dosbarthiadau eraill i edrych arnyn nhw'n fanol. Do, a cyfle rili i jyst i cael gweld nhw efo'i gilydd rwan, achos ydych chi'n gallu cymharu nhw. Unrhyw feddyliad y ti? Dwi'n licio'r eboles, Cyrl Mary Elegant Edition. Dwi'n licio'r eboles blwydd hefyd. A dwi'n licio'r ebol blwydd. Teip chydig bach yn wahanol. Ond, maen nhw'n neis iawn. A hyd yn oed, yr eboles blwydd, un Owen oedd yn ail. Yn lyflu, Ond dwi'n siŵr be fydd Sandy Anderson a Beirniad yn mynd i wneud. Rho shot fach arni. Dwi'n meddwl falle Eirian. Eirian sydd yn mynd â hi. Wel, bydd na ddagre heno. Bydd, siŵr braidd. Bydd ac yn golygu fydd Eirian nôl hori'n cystadlu yn y brif bencampwriaeth. Ein beirniad, Mr Anderson wedi gwneud I benderfyniad. Bach o cymysgedd yma yna, ond mae'n debyg yr eboles oedd yn ail yn y dosbarthu eboles I blwydd yw'r is-bencampwr dan berchnogaeth Owen Griffiths. Felly, Eirian yn mynd ar y bencampwriaeth ac Owen Griffiths yr adran meddwl mynydd Cymreig yn y Ffair Aeaf yn 2024 I wenillydd y dosbarth ebolysu blwydd. Mae'n mynd yn cost. Eirian, sut teimlad ydy fod yn bencampwr yma yn y Ffair Aeaf? Os ydym yn gwybod dwi wedi cael beth fel hyn. Mae hyn yn amazing. A dream come true. Mae'n edrych yn ffantastig efo chi, a mae'n rhaid ddeud, o'na llwyth tu ôl I ni hefyd yn cymeradwyo'r eboles, felly heiddiannol iawn. Diolch yn fawr, David. Oeddech chi yn bwriadu aros heno? Na, mynd adra. So fi rhaid chi'n ffidio lloches rhywle, siŵr? Reit. Wel, dyna ni, gobeithio a pob lwc fori, reit? Da iawn. Rhwch gymeradwyaeth i'r bencampwr yr adran. Nid ar hare bach mae rhywun yn ennill pencampwriaeth, a dyna'n union beth mae Eirian Wyn Williams wedi wneud. Caryl Mai, Queen of Rock, pencampwr yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. Showcase by Miss Eirian Wyn Williams. Wel, croeso nôl ato ni I gylch y gwartheg ar gyfer y dosbarth i'r bystych limosani, allan o darw limosan. Rob Ratri y beirniad wedi cael gres I drad yn y dosbarth yma. Mae Owain Morgan Mogi gyda fi o hyd wrth gwrs ag Ogi. Mae yna safon dychryn yn y dosbarth cyntaf yma i'r eidonau lim yn dod e. Oes, ar eidonau sy'n cywir. Ar eidonau sy'n tudur, ar eidon sy'n bwysau o Lloegr. Mae nhw'n doi eidon cywir a gyda cig. A bydd Rob Ratri'n hoffi hwnna, neu bydden ar eidon ar y pen. Sy'n gyda Glyn yw enw fe? Ie, Glyn Williams o ti. Lord of the Manor yw enw hwn. Dyna ni'n gweld Rob wrtho fe nawr. Ie, na fe.
So, oedden ni'n mynd am rhywbeth sy'n bach fwy o seis. Mae'r un coch drws nesa neud o. Mae'r lled yn yr un, mae cig yna fe. Teulu Howardson, Glyn Howardson sydd ddim bych mewn hwnna'n. Maen nhw'n newid yn ôl. So wedi bod yn dangos ys cwpl mlynedd, maen nhw wedi dyn ôl nawr i dangos eto. A maen nhw wedi troi allan neud o'n da, chwarae teg. Do, chwarae teg. Ond mae Eidon Tudur yn neis. Ydy, ma fe. Flash. I ni'n gweld Rob fod Tudur fyna nawr o Betws Gwerfil Goch. Mae hwn yn pwyso 586. A pwysau da. I ni'n gweld, mae'n... Real Eidon smart. Ydy, ma fe. Dim wastad yna, dim. Ond le ma... A dwi'n dewis i ail ei drydydd a'i bedwerydd ar y fyny, fi'n gyrru beth o'n wneud. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Dwi'n meddwl mae wedi dewis i gynta ac ail e. Dwi'n meddwl welwn ni Bystych, Tony Ponsonby. Dwi'n meddwl welwn ni Ivan Jones Evans ar y brig heddi. O, ti byth yn gwybod, ti byth yn gwybod. Ond nôl mae'n dod at y ddau glyn ar y pen pethau yna. Mae'n lwco hwnna, dwi'n meddwl, ond... Mae'n nôl at i'n Tudur eto, ti'n gweld o? Betws Gwerfil Goch. Fel bwtsiwr, mae'n handlo tipyn yn nhw. Mae moyn y cig yna, di. Ydy. A fel bwtsiwr, pam lai yw e, mae'n beth mae fe moyn. A dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid, mae'r crwt ifanc i ni'n gweld yn arwen y Bystych yma, 161. Fe gath yr ail wobr dati yn young handler, y trwy'r ifanc yn gynharach o gyti oedd yn beirniadu fyna, ynddo fe? Chwarae teg i fe, mae fyny arwen yn dda. Mae'n gallu dangos yr anifel yn dda fyd. Sy'n dangos faint o job oedd i ti yn gynharach. Mae profiad efo'r pobl ifanc, ond oes e? A tiwod, maen nhw'n mynd mwy ifanc bob dydd. A maen nhw mor chystel, a pobl sy'n fod yn dangos ers blynydde, chymod? A teulu stamp i nhw o Wlad yr Haf, a dwi'n cymryd bod e falle'n fab i'r teulu yna, dwi ddim yn siŵr iawn. Ond mae wedi gwneud gwaith arbennig gwared teg iddo fe. Gwared teg i fe. A tiwod, os bydde e'n cael ei tynnu mas yn cyntaf, bydde gwybod sydd i delio gyda fe. Bydd, yn union. Tiwod, a os ydy'n cael ei tynnu allan yn cyntaf, mae'n rhaid ti dal, mae'n rhaid ti dal tra cadw'r lle nas, tiwod, gallen nhw sopio chi dal. Dwi byth yn saff nes bod y garden goch yn y lawdi. Ti'n iawn. Faint o weithiau dwi wedi cael ei sopio, mae'n golli gownt. A mae'n darglonus, ti'n gwybod? Mae'n nôl at Tudur. Andi. A fe mae'n rhywbeth mwy correct, really correct, ti'n credu. Ie, adrycha. 161 o Wlad yr Haf. Siwtio yn iawn. Fel bwtsiwr lan, neis. Teulu stamp. Ie. A Tudur yn yr ail safle. Ie. Wel, arbennig iawn. A fel wedys ti, maen nhw'n jyst yn gywir. Maen nhw'n jyst yn gywir, ie. Fel carcas, byddai'n wastad yn nhw, fydde. Ac ni'n gweld llun da hwnnw fe o le ni'n sefyll fan hyn nawr. Ni'n gweld o'r tu ôl, mae e rhyw 10 trodfedd o'n blaenau ni fan hyn ogi. A mae e jyst yn cracker yn dweud. A mae fe'n type ti, a cig yn jyst limp, tip, lim. Yndi. Yndi, ni'n gweld i'r unweddau fe'n berffaith fan hyn nawr yn ni. Mae o bol bach, chwarae teg. Pwysau handi am bwtsiwr. Y cwarteri ôl na drych at y wod. Odi. A ti'n mynd o second thigh dy fe fyd os yma. Dwi'n meddwl Ivan Jones Evans. Bod na newid yn mynd i fod. Yn 5 yn gyda. O, wel. Ti'n cael ei tynnu fewn gyd. Ond fel ti'n gweud, mae'n neud o'n dda, just ddim yn barod. Pan mae dati'r pwer sydd gyda ni yn y pen pella yma, yn y pen agosa yma, mae'n anodd cystadlu wedyn yn dweud. Odi, mae e. Fel wedi si, sef e'n cael rhyw 50-60 kilo ac yr amser yna i dyfu, bydde fe'n, tywod? Mi fydd e'n gystadleo eto fydd. Fydd. A Rob Ratri yn dod rownd unwaith eto. A 3 fe'n 161. O, a na fe, a wedi wneud. A dyna ni, ie. Y garden goch wedi mynd i'r teulu stamp o Wlad yr Haf.
A llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Eiliad gofiadwy iawn i'r grwt ifanc sydd yn arwain. O, dim ond i gael dwrnod da. Ni'n dda yn young handlers, y trynwyr ifanc a cael cyntaf fan hyn i fe, mae fe'n tipyn o boost i fe. Wrth gwrs bod e, ti'n iawn. I cadw yn neud y job. Llongyfarchiadau iddo fe, a diolch i ti hefyd, Ogi. Na, mae ti'n problem. Nôl yma ynghylch y defed yn adran pwysau'r cigydd. Pwysau 91 kilo i 97.5 kilo. Wel, hew, dwi'n meddwl bod wedi gwneud i benderfyniad i gair Lywelydd. Ie, yndi, yr unig paro yn trimd wins yma, ac eto, mae'n werth i gweld. Wrach yna'r rheswm bod nhw ddim yn trimd, bod ddim angen trimio gwbl o'n nhw, bod nhw mor dda. Anarferol i weld nhw'n dod y rai heb i trimio mewn dosbarth o rai sydd wedi trimio, yn dyfe? Teulu'r hol o gair Lywelydd. Ie, mae gwneud dipyn o feddwl o'r par mae'n rhaid. Chwarae teg, mae John Hall yma yn gynulleidfa yn gwylio'r cyfan oll, a wedyn mae Joanna hefyd i ferch yn gwylio, a wedyn dyma y trydydd cenedlaeth yn arddangos fan hyn. A mae'r pedwerydd cenedlaeth wedi cyrraedd y byd. Newydd gyrraedd y byd. Maen nhw wedi cael babi bachau o'r enw Bonnie. O, diw da iawn. So maen nhw'n neis i weld yn dweud. Yndi, neis iawn, da iawn. Teulu yn cynyddu'n gyflym iawn dyn nhw. Ie, chwarae teg ydyn nhw. Diolch yn fawr iawn, Hew. Na fi'n draw i weld teulu'r hol o gair Lywelydd sydd wedi cyrraedd y brig. A dyma chi ddau o'n anhygoel. Wow, what a pair. A good pair of arms, these. They are. They look solid. They are. Rock solid. Why did you trim these? What was the reason? There must be something behind it. Just hadn't time. You are busy, aren't you? Yeah, we are. And there's another wee baby in the family? Yeah, there is. Little Bonnie? Yep, Bonnie. How old is she now? She's born on the 5th of August. So you're an auntie? Yes, I am now. Proud auntie, I'm sure. Yep, very, very proud. So what is the history behind these? I don't know, but Well, they've a bell taxes out of bell tax crochets. This is their first outing, so They're fresh out of the field. fresh. Well, I wouldn't say out of the field. They're the first time out anyway. And how many red cards have you had so far? 2 so far. Fantastic. Llongyfarchiadau. Congratulations. Thank you. Okay. Oes, mae yna ddathlu mawr wedi bod yn yr holl gylchoedd cystadlu heddiw yma. Cofiwch gymryd rhan yn pôl piniwn ni, achos radeg yma fori ifan, mi fydd yma yn ocsiwn. O, mi fydd yna gyffro mawr yma ni a bydd, tywod, a'r cwestiwn ar wefusau pawb fori, am faint werthydd yr eidon neu'r heffer buddigol. Ond y cwestiwn sydd gen i ti, Ifan Jones Evans, di bod yn y cylch heddiw, do? Be oedd o, 5? 5 oedd e. Oedd eisiau mwy o fwyd ar yr hen Ifan Jones Evans oedd yn y cylch heddi. Dim eisiau mwy arna i, ond 5, ond ddim cweit i ddiwrnod e heddi, ond geith e gyfle to gobeithio. Be sy'n rhyfeddu fi ddoe a heddiw yma ydy'r gofal mae'r creaduriad mae'n gael. Dwi'n reis genrif genus ohonyn nhw, dweud y gwir, maen nhw'n cael eu siampwyo, a'i mwitho, a'i cosi bol. A cosi bol. Ydy, pawb a'i ffon i wyt, mae wedi bod yn ddiwrnod gwych. Lot o uchafbwyntiau, a'r gogleddwyr wedi cael ffair i'w chofio'n barod, felly edrych ma'n at fori nawr. A lle dwi wedi bod efo'r bloda a'r creffta, y pobl Ceredigion ar y cyfan sydd wedi codi'r brig. Wedi codi'r brig yn y fan honno. O'n i'n meddwl sy'n ni'n trio blendio rhyw lim cross short horn. South Devon, neu falle? Ie, na ti, ie. Dycha ti. Dwi'n dysgu lot gyda ti dros y ffordd. Rwan ta, mae'n gymaint wedi digwydd yma heddiw, mi fydd yna gyfle heno yn bydd i ni gael gweld yr uchafbwyntiau i gyd efo chdi a Mari. 9 o'r gloch, mi fyddai a Mari nôl gyda chi am 9 o'r gloch. A fyddwn ni nôl bore fori? Bore fori am 10. Tan hynny, diolch i chi am eich cwmni drwy'r dydd heddiw yma, ac o ddiwrthon ni'n dau. Hwyl fawr i chi. Ara.